O le a o le talatalaina whaupenga lawe pa ia mamamalo Samoa wa wata oto atu vete. E whainga tāo tau pa ia a inga, a wa o pa ia lava o mahea o na tu ulaupua, ma tu umatamanga. O le ala fo ilea e whainga tāe se tasi o na wau, whaaivi ulasi. A wa e wina loloto le moana, a e wailonga toa manu. Sao o fo ile vau maoa, a e waingoa atua sivio o whapenale ni yaso. Ma ona langona i le tātou por kalame e ulufilia ulu sa oa. Le asa sa lona. Le asa sa muli muli nei o le masino au kuso, lua se fulu male. Valu lua fe lua, talofa lava. Le mauti sa movi ingo le atua mana unanga masani, tu sa watu pit wili sini au setalia. Vaadua male kofa mo iwa fa tesi male o, tesi male tolu, valu tesi male o. Le o nanga o lo tautua ina se tatou tofio Samoa, fitua se le vaiaso lua se fulu fai tu la, le atupu tautupu mai Samoa, au vi ingo le atua soifua e pe ona langina le telo au fai pese, mai Samoa New Zealand au se Italia. Fatalo fatuai au na tofio le atua iso se fata tapuai, la wafionga patele Marcus Hesselman, patele pa ia le tu ai nga sa umalava. Fatalo fatu fo ile afionga le tamaita isa, sista akene se fale ono, ai mesele mawalunga le ekalesia katoliko. Fatalo fo ile faafionga ingo le mot Samovi ingo le atua, sunga ya Reverend Esau, le ana ma le fale tua ia upulasi. La wafionga le seo le ekalesia metatisi, lau sunga le tau simatanga luenga Liverpool, Reverend Fanguto malatai ma le presteno le uso fealfani ia kasalau tele. Sunga i tau simatanga luenga mafaletua, mai se le mawalunga le ekalesia metatisi. Sunga i le toia ina o le taitaio le ekalesia metatisi Samoa so faatasi, Reverend Sione tau leota ma le mawalunga le ekalesia metatisi Samoa so faatasi. Reverend Fa'au Momo Poleka ma le faletua ia natia. Fatalo fo ito ino le ekalesia e fakasa mo latou faletua. Sunga i faafia ngai ngam faletua, e mesel mawalunga le ekalesia e fakasa. Sunga i faafia ngai atele, sunga i toe ina, fatalo fatu le anganga faaloalo. Sunga Reverend Tele ma le faletua, ia matau aina tau sanga. Ma lorso i fua manuia i au auna, mafaletua le ekalesia. So i fua manuia i au na le atua mana o latou faletua o le ekalesia AOG le itu palangi ma le itu Samoa mai se le mawalunga o le ekalesia AOG. Fatalo fatu fo i lausunga pasta visita flava i Amosa ma le faletua i avae. Fatalo fo i le toe ino le ekalesia Samaria ngalelei, pasta matai amika mataia ma le faletua i a Victoria. Fatalo fale ekalesia sofitu le tu palangi Samoa, pasta solinga solofa ma le faletua i a faavae. Ekalesia o le aupa ia o aso ngatai, moli maua Iova Emmanuel ekalesia so faatasi kanana fo, o a uma ekalesia o ala tuai le tapua inga Samoa ile atua, nganga faalualo i faafeiloa ai mo oto uma. Fatalo fale saufa inga tamama tina malolo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Reverend Savailoto ma le faletua ia Paris de Loto. Pastor Pali ina mulau ulu sama oso. Tina malo man malo ia pe vitao tua. Ma waise aso faumui longo tae au mulipola faleo man Savainaya. Malo le soifua manuia. Le faangaloina le faatalo fai leo sinasino le atunu. Oe olo o taputapua ia faiva Samoa. Malo le no fotalo. Malo fo ile tapuai. Fatalo fa ia o lo mafatia pea inga se ngasoltino. Tau mia pea li falaefu ma le apurpursi o tofanga. Ia musika o nei por kalame o sfafia loto ia te oto. Ave ese ai nisiti nga o le tino o lo fea nga ia pea. Fatalo fa iso tatu watunu upele o Samoa. Lo ia inga wo mai masani. La wafionga le au mamalu so tatu malo fa pelepele. La wafionga tui male alifano va le to so ala uvili lua. Malo masiofo e wila vafoi ina. Ave esel masiofo, ma te Samoa vi ingo le atua, e te masiofo lava o ia se ia na mai a lo lima tausanga.
Whatalu whai pa i o ainga matama o tama ma ainga. Leo so ngā pule mtu mua i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le va o fonti. Tapua inga so tātou motu mai sa e a sua ma le vai whanua. Fōma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau ni una sa e lua. Le afio whaatu i to o whale ula la au na amtasi. Ma upu ia te o le motu sa. Oi mal tū la fono i la wafio ngari sao. Leo ta sua te le tū fele whapea fo i le sunga ia sua Vivian tū fele. Via fo i whai ngā malo longa i California i Amerika. Whawaise si whaatupu ngā malo si ia mo o lua mātua. Whatalo whai lea ngā whaaloalo i lea fionga i tai sili. Tai o le vaenga whaupwhai e puipuia i a taua tangata Samoa. Lau sunga tuila epa Dr. Sailele malia lenga oi ma le whalitua. Ma le mamalua tupu mai o le atunuu o lo o tautua ina lea vaenga whaupwhai. Whaftai fo i le HRPP supporters. Ia ona o le langolango ina mahalosi o le pokalame o Mount Samoa vi inga o le atua. Vaenga whaupwhai e le tautua Samoa. Lau afionga Professor Dr. Afualo Luanga Lau Salele. Ia ai mai se fo i o tupu mai o le atunuu o lo o langolango ina lea vaenga whaupwhai. Lau mai moa mai runga upenga te whailangi. Fia tele whaafeiroa ia te o tau. Tai fo i lea fia e vea nei pokalame mau a ta whaasolo. Manuia fo i lea au mau nei atunuu. Ona o sa ili ngā manuia mo a inga. Fionga i leo soali i malana tāpua inga. Lau sunga tuila e pawhai ai ma le whalitua i a maunga mū. Ia me se fo i futialo rutena ma le whalitua i a ana rosa wha amuso whaliono. Tina matua i atu i ma seve a pulu wa ai sola tala i tole foa. Tama matua i a mana i a ena whalifa whaliono. Fui maono a leti wha mausili ma le whalitua. Ka votoa ma le whalitua i a Lucia. A whamasanga lau whiri tawhinga sa wau ma le whalitua i a o laitai. Semi Masera Nantun. Mai tovi Filemoni ma le ainga. Ang whaaloalo whaafelo ai fo i lau sunga Felice Seni o tautolo. Pea fo i lea fionga i a lau whiri a rona whaingafa. Tama matua i a lofi po. Pa o le patuu ma le whalitua i a Viena. Te talainga i a se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Jacinta. Pe la sio ili whaaso o tau ma le whalitua i a matau. Saipele kome saipele ma le whalitua i a ano whali saipele. A le sio muripola alo isi kori leota ma le whalitua. Whaaseu kawa whaaseu ma le whalitua. Telesia se kolatika. Ma aloso i fua manuia i a te oti na matua te sia. Olo manu usini ma le whalitua. Miti Edwards, Ailini Tipa, Ropeti. Whapea fo ineta lau fili Williamu Siliva ma le whalitua i a suenga. Ao lele matapula, pae lele i a le maali e toa. Tolu e Sarah ma le whalitua i a Trish. Whapea fo i whaletanoa i Farani Swan ma le whalitua i a Whiao Taito Swan. Mati Malanga o ma. Pea fo i tamamatua i a whaanaea upo le wawawa i. Ma le whalitua i a whaamalua i. Whalitua i a sovale whaalava au ma le nofo halo. Maria Akiau. Ia whamalunu ngali ngalo la volta whaasisilanga talo sia i o manatua nei. Whai upo tui le epa, whapea fo i whaatili matulino si a moa. Whatia lofa povi, ma le whalitua i a sei uli whatia lofa whale ula. Whalitua i a sei uli whale ula whatia lofa. Poloma Branch, Pulele Alofi, Whangule Alamisa, Paula Pen, Solomona. Pea fo i le sunga i a vui Niko la wofo ma le whalitua i a Molly, alo Molly. Pea fo i sa ilivao ma le whalitua i a Perestene. Malama lea tinganga mate ai pua lau whaavela. Pea fo i tui whaasina la unu na ile vao tea wepi. Pitone, Manuali ia sofa, vai faiva Stefano, Tauvo Rivo, Tauvo Esekia, Tati Timo Kisiota, fai ngafale ana, Futi Yohane, Mikaele, pea fo itinanya pa lepa moripola, le fawaitu misa nanai, ma fo e mafuta mai Samoa, pea fo isilia la ma le whaletua ia le Lovi Burgess, papali i tele tango, pea fo i tinama tua ia siliua vaasila, Katarina male ainga, au apa au eti, pea fo e tupuola la faele masia ni selo ti ese, papaoli i Paulo Yohane male whaletua ia akenese, talo fa akenese, faatili matulino si a moa, pea fo i le uso ia moa fiti ufi finau, Rebecca Selave, Taitu Unga Mamaria S, Julia Molly, Manusina Bert Joseph, RJS,
Fono i moana pele se uma, pina tau ili tiso ma le ainga, asiata ngai ia ma le tausi, lori ma le ainga, sunga ia na mula ulu e sera ma le tausi, ma alona, ma se lesa i e fata, pea fo i lo reta tuinga mala ma le ainga alii. Momoe malo tani e lutito ma le falitua ia lua timotito, tuala Maria Plakelock, pea fo i faatiri ta mausu pātolo ma le falitua ia Matalena, te vita Isaia Pond, pea fo i tolo ngata a mata fafai Samuelu a vito ma le falitua, ma futa mai New Zealand. Tau ia Ileati, Henry Autanga Avaia, to alima pope ma le fionga ia fai ai noa pope, fai ngafa misikei Eneliko, Isaia Paul, papea fo ile sunga ia peni ma le falitua ia neta motunuu, ie Rome Mose Kirisome ma le falitua ia whiangai, lofi posi a moape ilua ma le tausi ia Rosita, tua upepe Iosefa Setema, ia whapea fo le falitua ia ko le ti Setema, pepe si itia epa, se umalo fereti funga, pea fo afa ma le falitua ia Lau Brown, fionga ia to sulusulu, ngau ngā tau mati elive, ma le falitua ia whaumu elive. Tina matua ia maluloto matangi, Gritel matangi, Ross tui le tufunga, whapea fo itoa Niko ma Floriana, siau maniko. Mata utia sa ngale a pelu se aso, whapea fo i falitua ia Celestina se aso, Makati lesa, pea fo i ala Katumba, a whano chega, tio sa whaatonu ni umata, si tangata ulungia, tamase ungongo sepi, whapea fo i masoe misa, lo lane ma whaolioli masoe, to a mātai o male ainga, fo i le sunga i atafinga, fo i maono, ma Diane, fionga ia lilo fotua manu, ma baby Britain, ma futa mai Hawaii, ia whaftai mo la ia le watoi ofu lesi la tai lava le whaaloalo, whaftai le anga lelei, i le pokalame mo Samoa vi ingo le atua, me se fo ile a fionga ia nanai mon, ia nanai, ia whamuinale ana le tupu fia, whapea fo ili whatua la lei, ia mo nanu, pasia ma le whaletua ia le malu whia ngainga poe mai, ia malo lava whaaftai. Mes fo tapua inga le ekalesia e Katoliko Samoa e Roti Hill, lau whitalainga le whale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, liu ngata le tau whale taulangi Ropeti Stewart, to le afoa ma le tausi ia Lominga, talainga ia ono fia ma na ia nauma, ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofoa alo, le aula vikali ma le tausi ia lua wha, lau susunga whale ali i anau ai ono, pea fo ia suelu ma le whale tua ia Silia, ma alo so i fua manuia, ma alo fo i tapuai, i lau a fionga le sao, tau manu pepe sopo, ta fea ma ali i tonga tuki, ma le whale tua ia peka paka tonga tuki. Ia mes fo ile mamalo Samoa e olo mai, mua mai neitu la, wale maa ua fo i suafa, pea fo i ale, sunga le whaafea ngainga ia tau, ma le whaletua ia Eilini Loli, ma lo lava le soifua manuia. Mes fo i lātou oe o lo whain nei po kalame mo lātou fili, i le nganga whaaloalo ma tau te whaatalofa ia te o tau, ma wapea le toa fili e mua mai le atua, tātou te tala noa ma mafutai lunga o peau mga lunga lori ea, ai mai se lunga o le ala atal mo te Samoa, vi inga o le atua pe a whai e te fia mafuta mai, ai wale a vea ma me te itai fua ia mātou, ma le ia ilos, ia le lua mafutanga ma le atua, ono o lo ti ngā fua i le isi o uso a tangata, pese lea mo o tau, whaatalofa whaaloa rotoa ili mo te Samoa vi inga o le atua, le asa sa muli o le nei masina o Aukuso.
2 minute ua te ai nei le itu la e whae sini au se tālia le vi ingo le atua soifua na langina le au whai pese o le ola toifua ta ina mai sa moa pe ono tō sila sila ma mai moa mai ai. Ea taluai lea ua mafuta mai le fionga i taitai sili lunga o le tātou por kalame le itu la o le fiafi. Ina ua awhatonu nei le itu la e whae sini Australia e whawhelua i atua i le ngang whaaloalo ma lor soifua manuia ia ma lo fo i le folau le nei aso matango fio le atua i le fionga taitai sili tule epa. Malo telefoa. Malo fue nei tu la fiat. El malo si europea ya la no fo e tal no ai fo ele fa sam no. Wa fa mai upunga tal no fa sam no. Moi. Ana ale taua vole le taua tala noanga alwa kwa waka alwa foi wati alwa nganga ya sambo orka ina wa fakula nga foi le pauka ya nga foi le nga fa cerca fa ser ti ya la una malo de fatinho fa pelola il ti fa pelo la autotala fa autotala di la ya e voi la una singa wa la una ale e calecia fo e potonga e fa casa e sa polizia e la no te mai kai ta penailo la to soifua le ma faletua o fai ciao o sola la sa o no fa o ngai salu ma sanion o ka solo o lo ka fa vali ya a ulifongela ko ngai ma fale mole si ai saulu solo a kinge poka e maua le ko a luce lau e sa wadu kai muru e fa ngotai o me bako o me le ba le nga o sa vai o o ngau ya wa makwa fo furu ba e muru ya ma sa vai ma ngau la te rolo fonga ole ko mo ma se me kasi ole ai ma se fonga ko mo el kai ne ole tulanga na ela le aso sa o lo tala le kakala le el falinga fato angai i fasalanga alela i fanga ngasa kalaya o par ya e kala ka sukas ya ana papelola el fechau ya ale au sumal pese ya au sumal pese nga ala mai ma fa sanga al fakir al pese fa pea ala mai ba fa sanga i fe au ya paso solo ala e kala le la vo ele che vuole le vingi fa la so ai bo ai fa ngwa o lo kama che mo vuoi lo o solo il pese nga ba lo kira na o so al pese nga e usual au ka ku mo a lo ko la o ma kwa kele le pala vale e lo kama e lo fa wa mo so me pese wa para le lave lo mo ya
a me ngale lo ku ko mo le la ma tu mga ku la le le la u ka su ka sile ele ka ya ai va ka fa lo ya la lo ve ja e ta to mo su mai le ala mai ma fa sanga ole tumbu ole avo il ka ole mo o makeki vo ile ole falinga lo fiso fatwa ko ki ale se fa ko nga uso se pes e fa ya le lo ko ala pito ka e ko lo mal fe ya o ke ngi lo la la ale o ke la fe ya fa mai ko le pa fai se a voz se kula fo fa sai ko fa kau ya yang olo fa to anga fa to anga ya sa ya ba le nefo o come la fa ko anga ele aya ma se kenge atakasi si ngofo ya ko ya oli kala nga vez ya ngofo lo la lo vez ya o ma ya kula ya kai mira le ya kula va que ya va sei lo sunga il fatto ngai tato lo tu ta nei ya le vela o mata watu o tota mai il kaulea mi solo lo fa ko anga e usu ale pale la le o le usu ese o le pasala usu fa ko ave ni mo ala wa ka su ko so ole la wa ai ko mo ale ko ingale al fa o la vo e kale si fa ka sa nga ya fa sa le nga ko ko usu mai lo pese ole nge o ku sa ole la ole sim ka upu o ke si fa sa ole ke le yo la o fa ko anga o yo le ke le yo nga ke nga fas o isi nga ngango o isi e pengalo nga le bank e o ki a ka o la ku se vai fo ye muri o mu e nga ko la ya me se fa mo le a tu le pa po la so sa ko ke a ala fa di tau o ma ora la ma ke a boluko ai sa ngoku mai aka o longa ka mai ke le longa pa povi ke le longa fa ko anga o la wa ko ko sanga kalunga mango o ke siwa ka wa ma ke so fi mai me nga fa se e ya ala wa longa ala ma se pa povi a longa ba ale nada le son ale el coinga agora ko pensa o kala va penga lo vai fata wala ya ma se la ko ya lo eso me ko lo ka to ko was o mal o afakasi ya penga lo vai pa ku pemba no oficial malo wala lo vai tu ale mele ama kaila ka kalama le voyasso ese le te milene o alu la ko le il molino di coquello kaka mo kaule maua mo kau o fo mo meo o ali ao ma funga mo coquello kaka o le ko maua se ngau o que le tingo ka wala ko boa matou la tolipata ma fa solo qua il pa lo fa fa solo sa mo le se le neki io volevo ko ni neki talo no tu ni neki wala ko se marmala merabia wa bela sa bawaye ya matocha sa ye fo ya le singota na
kusa e fuku kele. E ngol sa wai, e mumu. O sure. O sa wai le ngā. E tasi al sa wai na mawelo tina. Ule kiki. Mawa kui longa whaiwa sa whai I kuia mu. Ia. Korua so fa solo ai. Ele maa ngai a voi le makorkor. E se li ako ngā whaingofie ai ngai role o le funga. Mare mama. Ia. Ale tulangalana al telo tato fingota. Ua tele Voile a kama whakaka. I le ko kele lo e no whainga tāna to e whasau ina o al me voile lo le loli. Ma le maisu. Ia mantua le maisu ele aia. A le mele kupu. A e alu nei a tunu ui tape o Thailand. Ma sainga. A le makua kele mo le maisu e whakau voile le whamang. Makua poko le usainga ele. Le whaia I o kuka e mea maisu. Munde o lori. O le mela le vai nei. El makuka I mi. O le kawhi o whinga o le o ka lau maisu runga e kui containers e whakau wha. A ka usainga. A le kawhi o whia le melanga. Ko pea ka ko maisu ma ka ko funga. Fai matua I ai le whangata ma whangata tangata. A le kawhi o whia mea e kasi an kausanga e ave whapa mea le koe vai e se fingoka e kasi ai Samoa. Te roa tunu o Pasifika ule se mea. O ave vo le containers ma langa e le kongula o senga. So se mea ku kaloa kamanga e sau te makua mkaukia. Ai kere roa nga kale ke aia. Kere roa I sumuia ke aia. Ja. Le t-shirt nga oyo le on trainer ka wele so. Ai ka kele yo ko main meal. Ma no me tau pi neas. E fe o lolo la. E fu la vole on tray po le ade ba no si sa wai. Malo. Ia, malo ni sa no ai lo fiona tete sidi o tu langa le mo. Tata no atune. Na maua whawhatala e se lo fie ai. Pahane a longa whaina lo fina ngalo pia o tata noa toi. E o de peo ana whapela wa e nofo se teini popota whape nei wa popota o mawhai whau toi ina i e nei le tu pot whalo lawe temi nei o le maana malama I tu langa peo la fonga tu nang whapena. Ia se manatu lava ia. Ia o te manatu. Ia au fia foi whanongo longo foi le mamaru le tunu. Fia whanongo longo. E iso pito I o le nuu lea pesa ta la I ena I o tua ai o I Papua. Por sao lea I lau whiong tete siri. O Papua? Papua. Papua sa iei matua. Le tena la to ese ainga leo sa yo no ma mulea museli I fasto. Ma fuanga nga leo ke yo ngoi. Lo matua o la inga tamale sa tu le pa. Le tinao sa nge yoki falevao. Ai mo mea le foi lao ki nge yoki o ko le pa. El tulanga na. Ai sa iei foi to ino matua inga sa loro si. Sa faise au I le no lifu. Po le kolua so kaluengo vai le tala la lango sau le news o lifu.
sa pelanga o le la I fa o u. O se motu o le vaina le New Caledonia e le ku makua Vanuatu. O le toina la le ingo ia Iosia. O le matua ingo sa loro fie. Sa aluatu e le va. Tustusi ala toina e langa Tari. Ona malolole I tuvalu. Toi fa wa waile o lo ilifu. Le umena taunu watia ina. Maliu lolon to lua le malosi o le mele o le fiva vo le malaria. Ona no fo ilole o le to ina la fine o le li o le nu. Alengo lomtua na manana. O lole ina te liumai le to ina murmuria nei wo upua litaya. Yo solana te li kaya lo e koelo ko ai nga wai le sale ni fangua o ia. Pero kai mi ngai ya. Ke lo fai se au e li kaya lo mai la ko fas fangua. Wa bawa I talwai le mato fai uma voia fai ele ia to este tosi o le avai kai kwata eka fata watu le sivana le sivana le la wa bawa le tele fas fanua ne pia tatu tangata mai savai ma kwa ma le la tu mai nge mai tele I tapaingata fale launiu e papena fo ma o le tongo mo ngale to fai ngona na fai fa matu ai si fanua I al malo ai fa tau ho le tai kwata e ka to sulu lua se di misela tai ni na ila a fe misela vatas le la o mo pa fangua le kokele Fai fea. O tangata I nel taulanga le sa paloka I le fast. Ngalo umarabe. Ngalo le rofa. Kufanga kupero I na fola la o bengei. La fa kali le million. Ya ole tulanga la. Ole fai unga ia sa mato fai a ele na tei. Ele la nei nei o siola fas fangua lea o tino fai nei. O lo fai inga mai ngai. E New Zealand teimina tele ngā luenga sa o luange o isi teimi o te whainga luenga mo meo kemi ho I o kuanga. O whainga luenga I lea ma sefe. O toi fo I mai e loi nei o sauloa. O pataul whanua na le ma tuen no whaimsia whanau. O sui ngā tupe sa whai o waonga. O whainga luenga I teimi ho I o malolo ai aonga. Alo fai. E o ai si whaongala ko kupe a se fea sau seling. Ona no mana o sau se matou fale mai na o matou mai tua. E ma ke ngofo ngai o foi na luenga ala o tola e mala fanau. Ya I momeo o fainga Whawai na mato whaia. Ele na taini. O te mantua sa mata lau saunaga foi. I le tūle o tanga ungofa skenge pe pauka ia. Ea le tūlangala. Ea le taltununga whakerusiano. O lo watofi mai le tua. Moi le le.
mai le tualo tos ia si lo matuala le avo o fai matina ngai ka ia ala fin de stoi na vole le sa o mo me fusu anga sa mo fai a Oscar Berdy ia ta la vela ngo walu o join ai inga fusuanga. Ala la va pesco inga ayo. O fusuanga yo que avo yo que lo cuele la que fa kilo lo. Mal me o que ai. Ala un bagere fula o ma. Ya pela la weka ua nga be. Ya la le ka nga ku be ga so wo. Bueno, ale tu la la que tu lo sidile ma so bo. Ya male tu la foi la le lo il dato what no ne la taimi fa o tato u fai malo mo ile ma no anche le lopo wa cari lo fili ole e mi allo lua shift ese la o ma vo fa ya e cure si va no fili wa lo ya ka Dewa wasili atu marsala pasene talinga wasili wa le nganga sa manatu taita ona olea wa afaina le ile tele o temi e tranoa I wa afaina I le tatou le tupa fo le fenga venga ile kadesia le e fakasa a le ona loa o talaanga pe o le o na le sa fo mai elo so fu fa cristiano mai lalo na yo tua e mena tulanga la wa va tel so fa ya ku poer matula ai lukai ki ma alela wa elbe wotu ya wo loku popea ya lotu ekalesia foi asenga tai mamona yelesi vanga tu fafine ya jo tu fafine wa lotu foi ekalesia fit ya pa wa filtringa foi etra makaila leo ke makai ai el matolo ya me no maio ke makai ai fasco o le pa o fanga para lao ya o matai fai tonu no ya o lola ele tulanga ke fai kongo o e kalesia o ma o e kalesia wa mo baile le mo wat el mato vuela no el pa ya mato mai umbia le sua fai de ingoai ya o mato ma ko kere lo kupope ele tu ai o mato tute fa ma popo o le kalesia wa kalesia le kalesia ele pare fa casa me fai foi el fai au e longo mai amato no mato foi le fai le tonu e me fai le kalesia kalesia la le kalesia e tonu el pana le fa casa va pena vo il mato nulle o fare mau e le volevo che sua fai io ya o sua fanga nga e si tanga fita mato fai tonu no o mato voi la tonu el kalesia moi mantua foi le mano no foi kalesia atonu nga foi lo la nga sini le mantua na ua tonu mai le tala inga Samoa wole inko finga ko e wo ma wole nga coffee Samoa coffee ya mai nga boa
Mo i le. Ana whailola ta i foi o le tunu na teimi le tulanga e whaofi mai ai ia mene o whawhianga inga o meo kauri lea. E whaofi mai tonu o whainganu. E langa ko e lola ko mkupalpala mwhalupelola to o whawhianga inga. Ma nia la. Whawhianga inga nu. Whawhianga inga lana e sao whai ai kongo sao whainga nu. E ma ka ia i lola ko sua e te o ni matai o nu. Ma nia la. Maingu sao whainga le ama. Ana whalupenga leo wa whalupe ai. Wa ko ai mkupalpala o whawhianga inga. Ale tulanga tawala le na el matou foi falenu le tausinga al feseau ole al fasenga kapau le pa e a va foi kama punge funga oi mal fale atuam salfa ole ale me kupule kalesia ole kalesia a kapau le pa porque lo fa ba lua mari le ngoi mal fale kum salfa ole ale me kupule kalesia e fai uma kakau ma nia la ele mo kwa kapu ai le pape mai se le ila au e se la o kalisi la o kalisi le na ko lua e mo ka fa le ai o kalisi umale ka pa au mu nia la ia ma kupumpongo o ma felupo e se la le matoto singa ai inga lokele Wa mo mai ia ne mo le tulanga la na e mafuele upule e ki ele e kalesia i lunga pulenga maruari fa tu ma dia la ole a to na luenga ale tua i tono no e fa kingo au lango ele au maio ka au o kai o o kai o mo na luenga ba senga e fai e tu sa uma ia tangata le no ila na vai ngole tu fare nga ma dia la longa wenga fu e umule le no to singa al fesiao boina e tu blanga o me ai faltino le nga luenga al fesiao to singa le no me ai falanga boina ne ya ngai maka upulo loko nga le o le ka le ka kalanga ngai ya fiat kai le taua foi la le mene e ai si kaimi ngalo ai foi wa fasenga man tu foi fa no foi isi matai o isi no boy le ai ka ua ai fasenga nei ona mal lamba fa mkai ia mal lamba le fa mkai la ia ngu wa ku fasenga be mikalo el fa punga foi o le ao fa lupenga wa boy le se lo mal me ku wa o fia pule le ngu e o lo voi la ia ko ia mo makai e kumbur ka fa se e ku o lunga le la e na nga sasia o le me ku wa apa ke la ku me fa ngu ku ro ko e fa ke am fa xa al vela la ta hotele il mo do fa xa o le mana tu e te di uma o makai o o la toa nga luenga o le o le tu fai la ko ke o mau o fai o le no o le fese au mala nga luenga ia wange ila aku o
e me fale no ai kukua i le tu fale nganga. E man to voi la al fese au foi o le si foi tangata soifua. E le manatu se voi le ia tatou fese au kwa angelua. Le tua angelu fese au loa. Le se mea ia ngalo ia tatou. O nai fai se au foi latou. E foi latou vai o meu human. Bo i te. Ai alani me vai latou. Ia wal tua le fau tua foi a koi ingolgu te awala tu fasengai ai o se me ke le alu le se au kalango o le alu o le si makai kalango le se au e ka mo le se au se me mana oi e ki nganga i lo se ai faia mo i te e faia o la o fufula le fale ko e ke ia se au ko marko ko o magako Yoi. E a pe malolo kwa voi na malolo nga voi le malolo ai. Ma ki ko fa lo mai wo le se e ko fa lo mai wo ma. O malon kai. Ya la tu pu me fa pena il tono pule ngolu. Ai mai sal kai mi ngai e ke maua le laenga le e pipi a se au kanyoma. Wa la sue me ai foi. Boy de. Ah, vero se o le fechao, ma ki se ko ya bel fechao. E o voi la i tu langa voi o fa la. O ko le o si fa se au e mo me fa ver polo. E o ko la fa se i si fa se au. Ma mana to la to fa ya ton. Ala ngo mo ka yo la e vola de se tu la mai na. Ana la wo tu ye le nga vo le lo yo am kwa mal le le. E bu le le wow ai la pe lo rua. Ale la ko lo ku la nga ngo fo mai e to ina balla ko alo lo ku fa le la le. Ya kupu mai fo le singa mea. Le mea e alu ngā luenga. Ia la ia to ino le ainga, la ngā whamal tau singa le ainga, siri pe ia i le mea ki tau an whai. Mo ere te. Ki tupu ala mea whapena, me se el kaimira ngei le, ki le vade o le soifuanga le ka ko ke iai. Wa FC mai. E a te au ia bala u wa inga lau tele mene o ekalesia i Samoa. O lesi malosi lea. Mawai le mo meo whainga malo le ni. Wai a te au ia se tūlanga fia ia ka au le lo whanong atu whono mai le ekalesia nei Samoa e whakansa o le kokisi o le asufiku. Ia le ua mai uma e tangata foi au ele e le ekalesia. E le Samoa samanole o mai ai foi asesi aina. Ia, ma ai foi tatou faltani malo. Ia malto tele ao ekalesia i Samonei ma malo si la to proclame. O ina foi bowai tangata tula mai foi le malo tratele. Boy de. Ai le foi ana le sel bela. Boy de. So se mea e iai le e foi malele. Ba kupulua sai ko markikangi. E te maua fo isi tangata te manatu tangata lolotu. Ia isi nga ka piko siringa lea. Boy de. Yo. Ia o
o me voi e sa o ele o voi le o le tele o aso tanga te langi le o le kele po nga longa ino mo ide de ai o le me ka kia e tupu se no tupu se malo tupu se kalesia tanga ta voi le e yeisi na tama i loa nga sa wai loa fa nga se small knowledge is dangerous knowledge. Mo ide de sa nuang. Ai mai sa ta fa lo ku sa ho le. Yo. Do la wow. Yo lang fa lo ku le puru fanga le agu la wa. Ke ya o mali li ko i fu i ala la fie ko la mi la nga male. Mal fai me se. Malo. Ya. Malo de sa no. O ia wa o le mea na langa tō, le whisiri o nai eise tasi o whaiwhauto i nā mātou nei. Ia nā alu kari mali o isi aina. Ioe. Ia, a rau te mawhau mani, whilo sau noanga. Ia, e anga venga rātou. Ia, arto i. Ia, e kai de fast. O lea nā ne mawhau. O lea nā no mawhau. O ngā mea vatea. Ngā mea vatea. Maria e tupu ia mo meo a foi o fa o le vesi e te mi wa tua isi fai tofi mau tofi e mga o koko mo ine le e langa mga o koko o le mga o le lafo kupe ma le i konga ke le la sau ai le se vai nga voi le po kala fia ngai la bela sai ole bale ole makape pe le fa po ngai o bele ra u balla langi ne mo ide le sa o tal no e masani ona o fai tau le tele o tusi la maua fa maua kai mi ngai o tustusinga fa maunga i teimi mantua foi na le paua ia vaenga ia e au mai e Mateo male ko luka me yoane si teimi pu al taturi mai teimi na whana uai i teimi na maliwai e mantua foi na o le tatala no le tosu sanga al taturi awala me al taturi awala me al fa al taturi mo ine de ele vale o le kasine o le tasil sanga il tosu kau il tosu sanga o le tele yo ya la e mawaya ya la mawaya tu singa el teimile nei e o voila el teimile sa to soi fu mail tatoli na e lol tele ona onga el build up of institutions ele si mafutanga na sauna tatoli ala tala no il fatulangana la e kalesia la auto vai e le pule boy fa solonga mai dunga el tanga te fa ulu ai e mene o malo e fa pena foila e la o kalesia tauna ai se tanga e tulanga te kai fa longo mai ai o ela petelu le o tofia o i le kalesia Israel o la autofio ia o Jacopo o le atali o le uso lo tama al fayo le uso Josefa e tauolo le veo o matekai o le kalesia i Jerusalema o le sili aisa e lua mai vainga o tangata ai mai sa Israel e fa longo tele ele tangata
e tau tupu toto. A e kula ia kula, o oe, o ia kopo. E te tau i le ai ngā tupu kawika, o le suri o kawika, kasi ngā me whalongo mai tangata ia te oe. Moi nei. Ai tō tele tangata na la tu whasa tauloina. O le ato e diu mai. Ma o te mana, o le alana o te mana, e te nofo nei Yerusalema. E le oe ma tai o la o kalesia i nei Yerusalema. Ai kasi alau kou tai tō te whalongo i ai. O Petelu. Petelu, o le alu loma. O loma o le lo mua o satani lo langi nei. Nai ai uma mele a uma. A whai e whato i lalo e oe Petelu ia loma. Alona winga ua whato i lalo inga le i lalo langi whapau. E o mai i lau tala inga o tala le nei. Moi nei. O kusi voi la ia mana tue tusi whato pitopi. Matthew, Mark, Luke and John. Le sa ili pasok. Le sa ili le umale le iko le awango mau yukai. Sa ili pasoki la tone. O le voi la na tusi ai tusi e pa. Kanga ia kusi e pa. E o nga tusa. E vaenga ka ua ia au mai. Le kele o T-Tails. Le ala ele o mai e tonu. O ta ua le mea. Ala e mau e wha mau maunga. Moi. Ale ka le siau ao. Ia le tele o menei. Se longa e te whaika wai o na mamlama lea. Ia e ta ua tele. Ai maisa le tulaga foi le fa'asoasoga o le taturi. E le upuna satani no fai a Iesu. Vai oe. Il kaimilea. O la ele mautinoa atoa e satani. O Iesu le alomoni le o le li. O le tua. Le le mafua le pau. Le la e fai le totufonga il tono fasu waso vo le sa el taturi il va tu fo yo le si la upo a sakan bueno eso so kama ia o vo al sanar sili malo kama le kaisala ta watua au kamanga ko lua mea o te tuua pe iai o le mataai le pawa mataai me tau tupe ma le mataai me tau sex ma ta watia te e su ta wana fai mena o le tulanga la le te no te vai atu ia inte te munga la e te no mo e le ia te si fa longo ba ia te o me ko fonga mo ile e ke e le makau kia o le o to fonga ia le la e mai tu si ne fa la mai la to tonga te suma ia maua i si fa maunga wa o milo kalanga ku ia mea no we ngofo foi la mai o fai tio e foi ta o tata ale me bo moele o special o special ona mafua angai o sau noa mai no la vai do pe sau noa la fenga te sili ona mafua angan mafua ai na o tama fai o te fisili langa leo te fisili nia pe ale ele tulanga lea na fuafuaina le tō whamamau lo fenga te sili i le aiata tau o matai ma
faipule nuu. Ma ai ata tau o faifeau. Ma ai ata tau o tangata taito tasi. Lea wa e tu lea e mafu ina ofisili e tu pea e le tunanga lea. I le e ringa le karesia. A lewa sau tonu lava le pule lea na tu e le tua. Le na tu e Yesu. Le na fai le pule lea Yesu. O lea le ewa e le mele wa tonu ela sa nuanga. Ona o mawhawhawa lea i le tūlanga lea na mafu ai o na whaina le pule le au le malo. Le au le malo. O i le mafu ai no mana o e si o pesili e tu lava. I le au le malo. Lea na to expire lana o to e ese lana to e wha ese lana male lenga sa whai. A lewa wha ngā e le pule le whamsinanga. Lea se to e sila o te lea to e fia fo i tua. Ananga o le lang na ngā mai pe ia to le fo i te me whai e lau tamu whainga lea. E lea mau a se tari le le. O lea se tūlanga i mea e lua le ngata lo tu ua i te tono ai ia te tau o li imwhai pule. Ia, ai mese foi ai te tau o to sesi lava, a ma vanga to tele. A lea e sau i le mele na tupu. Whapea, wa lewa lata me lea sa su lima e whamanatu, o le tūlanga o le aswhalei le pongsa. O lea lea kangia i, o lea le sasi lea, wa wha ngā e le pule lea. Awa koe ave ese lea o le māloro na male lenga. Lea si enko e mawhaiena e wha lama mai pia e ofi a taita nei wa ta fasili a tutu lau lava i le tūlanga lau whionga te teisiri. Ole sa ele fontanga le sa fai. Ele so tofi. Ja. Ale vanga fa fai. Sa ele psi va pena e tai va pena. O mea ia na tupu. Lea wailo nei e ke lea le psiningia. Ola le wala to e fasawai. Nia da. Ale ola utali pupu le pau ale wala to e fasawai mene. Ola koe foi mai o le chapipi stop. Nia da. O sesia tulanga whainga tā tele. Nia da. Whatu la whono. Te longa e toi foi mai le chapipi i tonu male au whai o sui e mwhai ai ona toi tango fia ma ta upune. Mantua voi la. O lewa maui i whai unga. E le mwhainto solo i asesi. O lona winga o elegance na. E tilo pe iai na lo lumana. O proofs of amaninga na waile mwhai o na le shea sesi. Ia le tūlanga o le toi ilo uma whai unga nei e langa ia tu ilumana. Langa makaukia mea nga kup ta le i tupu moa. Mai o le tūlanga tonu ale na le whaafonga mai le ke mo. Me fo i e mātou te whina wai. I le mo meoles o le afo i o le whaima maka o ni whaiunga. Le ka te kia mai le whaavai matu la whono. O lo tau mai, e le tala whenga i whainga ia matu la whono. O le whateita inga, ta ua, o le whatauto ina, o le matauto survati. Vale, era. E la so surfama, la so surlimo se tema. E makua le ai mastu la whono. Awalai le melen fail fongtelai mal fast. Kafia i mako. Le ai mastu la whono. O le ala volale na, o le ala le whaitau ese o matou ma le whamsinonga. Aina matou o lea i le whamsinonga le matau. Au mai pēr le lato ruling, le lato whaiunga. Le ala mai le whaiunga le whamsinonga.
E whakau mako, e sori. Moile. Ula fono le mele na fai. O le mela o kio fai. Le wei lo al fonga skalai, wa overrule fa masinonga la fa yunga se. Ai koe fai fo. A koe fai fo i le fa tau toina lava. O le tamaita i o li malmano. Ia malmato suile a fangase. Koe fai fo i fai makila kila. Le wata oto le fa yunga al fa masinonga. Moile nei. Ia. Koe sau foi le unga alfa masino. Whakauko? Ua e mai lala na lea na lea na la fola upul vai aso le la. Whawhautua il fong talai. E le tau anto e vai alo na tino. E le telo mea whai al malo ka ia isua. Moile nei. E langa e ata ngia e le lona le tuto tas. Moile nei. E to ta mai ma la fomai ni la fonga matuia ua o lo koleanga ua ule ma po fau o la o tua lalo e faitaria ia petaria tele ai o leo te vatua le sosoani e ko kama ia o le fapupunga o la utala le faiatu ele ia masisia wala fain fain mena Boi. ai la le meta ua e ko falo ia lo ia akama mai lo ia lava il poco masangi le experience ko e mawa e la tu fai longa falo ia lava il poco masangi la tona lena ngā lulu e pili e totu. Lena pasi e la susulu lima o te sema. Lela na tula mai le e ia na ita mai te unga ua misi e ngā luenga taun fai le ela foi ngā luenga al fono. O le fofola o le mta upu lea. O le toi tu ua manoa o le palimene i se lafo. Ela foi ngā luenga e whauau le whasausaonga. O whasausaonga foi. E kusape le whaianga whasausaonga. E leo a si ai le le avo le faku le au ole o te unga nei tolu o le fava kusala pe le faia ele sa faina ale tulanga tawan faia langa a fielenga na Britania ele a fielenga na Samoa na ole ngana Britania e tawan te pea ele anga o so se tu la fono ia awan ia isa vanoa o mai nisi fai mai le e se la fa winga ina ia kasi al fa winga ina o se foi upu la lana e tawai on tu pea ala voi la sa si la fia il cabinet le met town fai si la fia el loisili si la fia mat oi elefants de la imale au fainga luenga mato ilofo e ki nga laku mato tu alalo ai mana o al malo male fongs de la e fai se komisi so le la fai el komisi so a la nga kongo komisi so el nge wal vale ku pel malo ole awala mai I o se wala e solo ia ia kula fonga e kop le alo ia le me kongo le nga au mai le alo ia la ia tau ali ma fai pule fala potonga e peo e kalesia nei lo le tulanga masani laulangi atoa ia latou fa vai nga ia ka ko kasi le mana ia to tele
A le la wa le Samoa. Ma tu nu e te ia le rolangi. Le rolangi a koa. E tu ia la tu fa vai ia mana ia to tele la tu ma la tu wanga fanua. Wa le ni ku fa te nga pala. Na o mai ko ke la Afrika ka ko ma tu nu ele ni pala ni e ta o tele ai la sa ola e fa community. Ola e fa tribe. E ola e te o tātou, e no nofo i tono nu. Ai le whapenga leo langa o pala. E ola voi le leo tangata te jo tas. O le ala tonu lana, le ala e tā wai le ia te uteunga nei, le pe ua mana o le malo. Ia koe solo ia. O ngā lai ai lo ia, e mga ku whapala. Lai lango langoa la kou. E mumusu kele ele e alo ia tu manga i whanua sa mo tono tu lapa. Ia, o le nganga le nga whapea koe solo iai le ia tu lafono. Le langa na o nei i la songfua nei, o i la solua nei. Fongo loi palmen. E whatua e loi fie mele lafo. La atu le savanoa i la whengalua. E koe whasa o ia me seia. E ngā koe se ngela o malo. Se awala whaingo fi. Le sa whautu e natu. A le ua finally. Le u whai. Man, ie la. O le mela mtautia. O le to whao tatou lo ia. Sa ngā lulue ai. E tu la fono mawa e nei. Ua whamawai umaman malo. Mo ese. O leisi. La ua kapa mai ai le malo nau. E lua tu whamal mole e tusinga la tu la fono. Te o kako kula fono. Ia a manga iai. Ia tu manga nuu. Ai fo ia anau. Sa whaila e ngai vai aso lea te atu nei. Le fongo alo ia o le Pasifika atoa. Sa whai i whiti. Wala o mai ai lea o tatou komisina o tu la fono te teu le fionga te matai o Dr. Mugalo. Le la nalu le iai o ia la pe o le tangata le autu e sauno ai. Sa tumtumu mai lo ia mai New Zealand, Australia, mai Pasifika atoa. E aloa kuloa murikalo, kalangolo i tato tula fono ia. Ma le tūlanga ua te taui e malo uma o Pasifika. Ona sila lea ua uma ona tusia tula fono. A sa mo e atangiai la tō tū ma la tō wanga i whanua. O le whaalme lale o nuu ia New Zealand, Australia, manu uma whiki konga a. O lai muri tai pēr tula fono whakolone. Moine nei. O le ala foi lale la. O lea o mai et palangi whai unga. E le malama. E tātou tū ma tātou anu. Le foi lai whaase sei nai maletele o tātou loia. Lea mangaku whakolone. Ea. Awa umanga whaila unga. A loia New Zealand, ma loia Australia. Ia tau si sia tu la fono ia whakolone. Ia kua elo lava ma loia umanga iai. Whamalo mai ia Dr. Montalo. Ia mai ole mea moni. Ua te tau nei on toe whatulanga tu la fono. Ia suia uma ku la fono a ku te o ku la fono sa mo. O su kwa mangi e kete. Ia amana ia ai at tau atunu. Mal me mo ia. O famasino ia New Zealand, Australia.
e makwale bal malamba the element there o tato culture e tau na fai fu ia fai o fai ya ale tulanga la la e mo ia o bul tatori ya na le perfetta ele babalu ilona ia lava nu ia le va mai uma ia nai lo ia o le sila ua tapa mai ia nau ia au isi le ua angai whataua le tulanga o le oina o tulafono tau tulafono ia mwhamamla matua i le anō anō ia e a fo i le malmalama ia ma le tulanga la le na e sili mai ai o le whawhitauri na le ala foi la na le ngalue ai le HRPP le ua malamalama le tātua tunu ma le whamoe ia te langolango le HRPP se i longa e o atu le HRPP tonu o te whaasau ma le mei o whale tonu Moi. Malo. Whaatai lewa lewa manino leile le vai panoa lea. Ai o le se vaenga lea na mana ope se e tana mai alau tō whawa. O le mau lea ua whewea ina ia mātou nei. Ua pei ua whaasisi foina o tusala per tūlanga lea ua e sau noelo whianga te te sili i tūlanga yo aia whaakoloni. Aia ia whaatangatai tō tasi. Lea la ua langa le te tāwhiofi. Au te manatu. O lena lewa na usaid idi ai. A lewa maua nere tali e moli atu ale. Whaafitai tele lava. Iwi na ile sau noa mai ai. E lai te tala noa mai li situ. I le tā ua o lou whaata ua ina o matai. Lena maua mai sau noanga mua nera wa amata tapo kalame. Ina ua taunu mai le ka le siene. Ia o tau le lea. Lea na whai e ilo lea wala leo o singa whenga inga. O le wha whenga inga. Ia lea na watangia tonu ma le teimine ina ua e tu ua i to tonu o pili e tolu i le tāhua o matai. Ia e lea na leo mamlama matai le tāhua o le mea na mafua ai na e tu ua la tau tonu. Pio le mai panoa na leo te loa ia o fia au ia leo mo toa mana malama le lei. Ma alu la tala ina. Ia ai ta ilo iai au. E ilo o tue whapopo tua e me lea. O le fionga ia patu Tia vasue. Sapporo. Ia. Pei ona maua mai le temina de vesi ai. Sa na felo e tem patu. O patu fo i na matua lo lotoa lona sao tonu o te unga tu la fono nei. Masalo ana vape a tu mau pe patu i tonu. I le teimi sa fatino ai ia tu la fono nei il palmene. E lei se ne desetato topu. Ona waleva ona nga lue patu e mamla mfo. Ia o tele fatio fo i le fionga ele function sini ia sa tu pe fo mai no na ia sa ia esa telelo no soi fu en New Zealand e pe ele i lava son tiny e sila lo loto o tu la fono nei e bavelano fa pe tu tele tio telefoni la au tele faccio in fo telefoni la e le fiona il fam sinsinio ia nei ona ua paulava ua fetou tonu lona tosinga ma le sapuku mai o le ano o le mau fale tonu le o pasia swinga tele ne o tulafono ele nga tele na le ano fo io o morianga matou i lunga o whainga paloto o saputu atu ai le lava ia le taimi
na te tau ave tofi. O le tūlanga la le na tele ana i whawhita aurin tūle mai le taimi le ia ai lava ona ua pau hoi o mea tupu. Tātou tele whai tonu ma mea o le atu tupu. Te ia o te tupu. Ia, a le tau la le na, o le vese tātou. O le tangata ia lava le whātua le atua. I le songa ke i vale ai. Ia le taimi. O mea uma. Te ia vo i o fionga le tātou. There is a time for everything. A time to pray. Yeah. A time to sleep. A time to work and a time to for ile maloloi. Upo for ile tunu. Le aso mal feeling, le aso mal mate ina tila. Ole fuata malona lo. Galera wa tupu mai me vapene. Ka ko fai ke umaya. Le me fai on tato i loa po aneia e tuat. Na o le tua lo sila mai. A tatala loa i le makauki o mele ukupuna man. Le tūlanga fo tūlai mai o whenga malo i taimine nei. Ma le ango mau whawhika aui lea whawhenga i malatou. Le ala foi lale na o le matou te au ngofi ai au ala tu talanoanga whapendei o au talanoa atu ia le fionga ia la wafo talanoa atu ia le fionga foi i whaipule le flaina ia le ala ia ma watuai manatu o nisi taimi pe watu hoi le whawhaitio ia o taunga me oma le tualalo i tātou malo. E lango atu i whakitau te lo whenga i malatou. O le moe mātou te fia whaongar, mātou teimi e lango ngā renga lea angai. E whawhenga i male malo, e matutu atu na i mata upuiana o le natural na o le tangata te e musu e whakongwako. E pe musu whautua mana tua matu whātono atu. E makine whakongua matu te whautua. Mo ine nei. O le tūlanga la le na e le anoano le o tūlai mai ne whawhitau. E iei le mea mkaukia le o mai aku iai. E lo ki tilo atu i mea tutupu i Australia. Wa uma le mawai vai o le ele ma le mumuo. O afi ma le pepea le kele o povi. Ele le aio se mokia ma vai le. Kele kaka e feo ki i mo meo o afi fo ilea afi sa sao. Mo ngai ngā so mai le kimu kele fo kaka ufale kongwai. Ai mai se o le lo loko a wo kaka ngofo lunga kumu. O fale. Ya le lo mai te le fiafi. Neia. Ele me tau tia o mele tupu i Tiam, Bangladesh. Ia, a Europa ia, vai sa mawai le vainu. Wa makuku. E mapunga e maisi mea, wa lema kakangu i lalo. Kakangu i lalo. O leo waderia e lo. I le tele o vai, ma mea vai turoto. Sa whalangolango ai o fo ia Peritania, whalangolango ia ele to tele. Ele vai enu, o le fiseli la. A whai e whawau mel ngai morisi ni makausanga. Polisi rua kausanga. O la la me la tupu ia tato. Te ale se vai. Ai mai so me foi tupu no Israel. Le ki munge. Pe te iua inei Samoa. Pe te iua wa le koi kimu. O le tupu foi le me fa pena inei Samoa. Se la mo mai le vai. E te inu ai.
makau kia le mele o kupu lalang. Moi le mai va matua ele malo mu mai va matua ele malo. Alva makua nga le po inga mai fafo ila la au le oksene ka ki olai. E ka milo le langi a ko kongo lusu fai kula. Ba wai le oksene le ka ko ke ka ki olai. Lo nge wole sala au. Wole sa oksene. Moi le Bueno la. Ole me o ia ole fai lo le oksene ba ku fangu. Ora te lo ia le ma mo lo fangu ke. E ka lo e ke tanga mai. Ele tulanga matau tia le na mai e lau vai wale ai se me ese malbelen kupu e kupito ma mala ke le ia kupu e kupito Hata feta kupu melga ya samo ai lo ma fo il ko kele ma fai ale ngai be fai ngai o le fale nga tu le fale nga ne le o me kongwanga o le sau ilalo o fionga le tua ele mele le nga sala piko si le nga ingo si le tua ia nga sala uma o lo ngofo fa kupu le vesi lauso upu tau fale le nga sala piko makuyanga moi ne ia ai le ai ma se mangaku ele tupu ya samo ara feta kupu almena ta watele meye e fai le kalesira katoliko o makulea masinga o fai kalsanga ko so o mai si masinga o fai kalsanga fai kalsanga ia maosi al misaya so uma ma fai fa mantunga po le comunio on le tulanga le ka ko ke va ia ki el la ka ki el mele pu ai longa manas natulo loto ia fa te feta ku pu sa bonge ile si fiku ka usanga le ko va yo se kimo moi ne le la tenga le kimu le ko yesa la ko pu ho le mele ku o il fongo kamu o eli mo me vai café ma o vai café foi la ko o le vai le lua ku le ngi e kau o isale mo o café fa la ko kai mai o le no fai oso mai se vai café o sau fa la ko ka e le vai o sau ai lungo o fango o mo pe vai café lo que le kwa lo ku e kau o isale mo ale tulanga na ka ko ke e tonta to no fom ta to mal na tu peia malo ale sa no le to fa mau le o tala mai e fa fea le me le na se mai to no se mana to fina le o le wa e ia na ia ai de se me ia sa mana tu ono o pili ai e tonu o ia te tau o ta amatai alia e te vai pele sunga ia laudi e do malama ia matai i le tā ua o le tuunga o lātou i tu tonu o le whaavai. Ai de e mele te whaalongo ia lauri whaapea. O le pau ona mea, o le whaatopetope. Ai e le o malama nai matai. O nai, o ia lea e musu e tuu le ia tatau o matai tu tonu o le whaavai o le tunu. Ia pia mena e whaano noa le lotu. Ai le si mea iai, la fai pele mātou na vente. O tele fai tio na tele foi laudi. Ia. Ana le tulanga le e leo malama lau. Io se ka ngalo loko songa o inga. Moi de le. La vole na e lua o kaukalanga o kawika iskai. E o toi pana tua stama ele e vai. Le ya o e vai. La vole na tatu fa mangalo ia. Ia. Istama. Ia o le.
Ia na loa. Tu fo e le fai ka mamai ia mea ke fai. Ia, le. Ona o le mele na tupu mai le fontanga. O le ana sa no le fionga le fonga fetalai. Ia wa ia whamangalo foi. O te loa le refer to la fionga le teisi. Pa mai wo whamangalo foi ia te lato. Ia, o le ana tu lai to lofo. Ia, sa no mai. E pe o kongu le fai mai e le upu. O le mena e lena batu fisiri. Yo, o le mena na la fisiri. O le ana na... E ele ne taua. E mantua o au le sa ale le whautuanga. Ia. E ai o lo nau ho le whamanino. A tono lo sel nau o whamanino te. Nala foi no whamanino. Ina ni te ua misi a ele winga. Alo whamanino iai. Me o sauninga foi fal malo ya eta tel melena lo tutuila el melena mo me o sauninga foi e tape o wala mo me o fal falenga alela no sai mai ele ya tia ya ma fe mai lo tolea ma tua la tua la o le so sani ya te tonu la sa tau na pa ni monimo la fa mtlanga e wole fa mani no tele la ona le no fa mani no tele ina ia mala mai so lo se nganga a pela wa le fa mani no le o tele mai ai mana isia na la fonga wa tilena se e pela le nei o ia na sau tonu o le vai ngal fast o le upu na sa le tau na faia sa le manatu ana lo loto lan to fa enga ke mai le upu nga on o nala no wala mai tonu el fast lo no winga na uta mai na le mafu anga lai ona le tukotas se si la fofta lai e mafu famo moi upu fato tala no mai ia e la faina o sasi foi le sima vai stam o tulanga la sa le tau ona e tau mai awai masala wangalo ele fonftalai le sia mato se la foinga na tua tuai le sia mato mana o se taimi fa umiola na laua ai po e qua e foi e mo meu cameras telephone e le te mo la o il fon fa la ile kilo ku ba be awa agora fa con o fon fa va pela pui e lo pui le fon fa la che le fa il merga le merga wa na fa la uni ya la wo ina ua tula ia tula ua fofoi sa unoa o tatua o tua la lo lago ele ve tala no tu fontra fa ula ve mai la ugi o fai kuso fa konwe ala ta ko ba ko la la o ya la ma kila lo fa konwe fonska la no la io che le kio foi le vai tele le minsta ale tule sa o manatu ai et tauile ele fontalai ona mai san fa stai ya tau na o de tau tu atu ele a fola fa ato to ngola ngal kwen no la ya ma se sul fa so tau ai uso awangi fail mele ke makarai ai mai so la ngo mai o ku e pa mala vai wa leva ngai ko ngol maloma
ma valu ia ke oe ia fonf kalai fa tenga i makula e pa fa popo ia ma su fonf kalai so was fuongo fonf kalai na fa tenga i makula ele ke oe me tong fa ini ele fonf kalai mo ina nei ale taulan fa longo mai a tia mala utu ala lo le avatu mo le nga i lumo lon tof e makuia ga bea fa e makua sori kua fongo mele ai ala nga fa make nga fa ka ko bako mo ina nei o su ma la su fa le su le o fa longo ile malo lo winga wa lo fa ile malo ele kulanga ku ko kas o le nga ka nga o uma mai fa ko ngunga ale famasino nga si se lo belga fa ang fa ko lo le mako ka mga o e ko lo po fa ko mako ko saule ele sia sol fa ko ngunga fa ko ya ko le pa mala ko va ale fa ko o moria lo ko le ele uska el que en al fa un alfa masino la haka ko fa malo se ma ko la so su fiku o se tema el ko san kalwai o ngela be el ni sin kuak o fa ai longa le ku ko kas ale fa ko bako awole ele vacation falua ale vacation falua o mako malo ale fai la dio le ole silanga yo ina mako ole moria lo a veces mal palme ele ese si moria na mako fai ya la fatel taimil nei awol fa so yo o mato malwenga foi fa parmene e sale mondo le sale ka sale ka yo ole ya tu la gala ele kula in mayo o morgo ballo le mato luai fonga fitalai a inga le leo to filau ale a inga le leo fime makau kia le ngā fo i fonga fitalai ele tu langa le tau mo fai wha ma malulon tofi ngā ole mui ole mako vaenga ele kaimile ngā ele fai ako mea fai ale ale tapipi ele sau ia ele awale fonf kalai e o ai upu ho wa kau fai sin fonf kalai ka sau ele tapipi ale ka ko ele o yo ana tambe na fonf kalai o mena tona fai o ni to vai alon tino e baftanga ale tapipi ele ale me tono ole fonf telai ia so ese mamei ia tu matila lona tuto tasi e fatti non alon tofi ta wea le tu le mai o normalo mai fatto to mai ia ta yala na mo ina la so ane il fonf telai lo ia nei io lo tu la lotti ia te ia awone to vai alon tino ia mea moni le ai mai se le tulanga o mako mango gua ia nga fai ia nga fai unga ia nga fai e ka unga fai ako fai unga fa valvalea ala ule fai ako ai mo ina le marole sa no o te whanuaina saunoanga lea le whionga ia nonu malo so fala. Leanga na ieina malanga le vanga whai lea le SNTP. Ia na tali nei mota, me le te iai, sau talian malanga na. Esa suma iai ma le whionga ia
nonu malo so fala. O le mea e whaelo whamtalanga. O te leiva ai nonu malo so fala. O sau I le mea lea, a sa sau malanga. Ai le sau, e o whai di teimi na whai e fwoi, a sao nga na whai e fwoi. E le sau le whionga ia nonu malo. Ai sa maila na le pena mai ena ia o nano whai le siva. Lano au le na whata tau mai ei le malanga lea. Lea lano uloa loi, moni mal whamao ni lo soanga te siri. E tuto tasi ia le, e le inoa le tino, ia na toi fwoi ia lea le whionga nonu malo te leiva ai ai. O leo te moli mawatu. Wa nei mota sa tarin malanga le fionga le tu ya tu tu puta msese malato SNTP le ia le fionga ya balas ya ole I a ole la wa e to e fa manatu mai le tulanga na ya ole la fa fonga le maru le tunu ole me tonu ana no ngo vinga la te tau na fa fetai to e fa to esele le fon fetalai la o fionga te siti ona upule el pato ese. I. Al me como alenga ku I lunga e laudi. Ole saunanga le al fonftela e fa la valo e la wo fom fa per il fono le so fuole na. Teatro. Oi le so dua. Sauno le la wo. Ala fa chama ile le no fotu ia tu le. Balanga. Vai o passa meia passa low tu le pe calonga ia ma to le fo ma kaolanga mai kuila pa ka fai so fai o mai e que sao mai ya tu e lo le o lau te wa sai ho le sa mga ko kawang fa ko sa kuya ya la no la fa ko sa fu al sirenga lo la no la fa ko sa fu o man to ele o le pese lo to le che kale o le manga yo le pese ko yo la ai la fa yo pue il pese e o mai la yo le tuae ta manga lo mai lo wa mio tonu they are falling up mai na fa upu se si le pese ai fa ngoka se palangire balmala ai oia ai fa ul palangi le ngoka ole la ole ole al me foi ole facu ya ale la o vo ma la winga man ko foi il macuvainga le fai musica le o ka wa il macuvainga le fai musica wa si kua pesi ke le a faku I mei o a fo io o pesi a fo ia ngu ui mombe o fa fianga ke le fua e vera il mato no fa sto e men mato I tutuila e ana o fatua le upu a vakule seri nga mato ai ngo o ai povi ona fai il fatto ale bella me va pe ia a copa o pa o senga wi ingo leo ole ala o pasalo o sao pu le tua parang mangalo mai lo le a mio to ai la wa ngofol palangi le nga fai il fatto ma eso le la na ele se kau no pao e o sa lo le opu le tua fa mangalo mai lo wa mi tono era lo ya ko se me va penale na rai bai ai e lau e matu se mato fa balurunga
Ila mio tonu ma sa o ma ko. E o kele kau de lo langi nge o is ka ka e fai sanga fa ko sanga e so sa. Ya. Leo wa ko ya mo me fa le lenga ko i tono nu. E vai lo fa le lenga i tono nu. E ai ke ia kwa leo fai ale upu ka fai o me lo ele pala i ku elu ele bale ya ala foi so je sei ya fa fa ka te ngule ai nga fa ko se le ka ka o se fa ko se ko marka ka o sa plaza nga sa bo fo ele me ko pu le se ka le se ma bonga wa fo le singu ma fa ke le epikopo ma ka ofi le loko ka ofi ko fa le loko ya ya moria lo le epikopo ala mai don mule ya ka ole sa o ke el moria le epikopo lo kulo male sabangia ele famsinonga o fanoma swafa la fai famsinonga la solea ya sul fai melo ya ka o ka ngolo van el famai la koko vai el famai le son yele le siko ingale ko al famai le ole lo ya kapoin por kapoin ya sakan alo ia Congo le ola o sama ya ale mela apela ko ye ya le ma que mai pe la soxosa o la cha o fa ale la o la soxosa el comprau o va so kai alo ya kai le kale sia la mamona o kalkala vale yai a fa tu vai a fai le melea e ko ki malo a se lau male afe ia wala e se fai ko i ngalula e o ia e fa va e le me fai anko e fai ko Boy de le. ale wala e fai ale wala o e sa makai eu queria que eu coloque le me fai ya ka lo le o aka se na ke lo me fai e ava mala ko inga i pesanga yo le a ko e le ngo masinga au la kulo e fai la venga fai ngula alo ke se loko ora sa vai mala pe ko po ko ora yo e kongo al fale le malauri e fai ko oh saulo a miele sko ina fa sale no vai a quale sa fa bene ti copola wa fa fale ala ko fale no fai era sa se ti copo ma ku picelea ma povi ma pusat pero acá ne bueno sa bueno me pagi ka ko ya alga ko ang ngue mo wel mera sa ka amio con fai sala ka luego ko kai pa ko ele solo ko po ya e makalie mai se nga bawalo le da ko ina ya mo magalo ya la wa mo mai e fa pegale mo do la fa ya dai mi avo e che ya wa ko fa ya se me fa tenga a ko con wa ya le mo ele mi di fa u por mo ele che ya vo wa ku avo e fa ko e se lo wa me ko
O le si vaenga pe o le wa ta wa tu langa lea. Mana ia le manua se wa wa se wa ke de sa no nga la u di fa pe ia sto ino lo bufo. Seu si de sil. Seu le mangu e tanga ngat. Alau te loe e le mea na mau mai funa langa upu. Seu le manu e tanga ngat. Ia, o le ana mato tatanua fo i mato, ina mano matua le mauto sa mo vinga le tua. To le fo lea ele vinga o le sanuanga lea. Na o whapea o siri tei siri, paul me leo tei loa. A whai e seu le manu e te tau rana tile tule mo mor COVID le wo tu sa mo. Wai e lunga e palaya i de teimini na whina o mana wofu. Seu sila, seu le COVID. Seu le COVID le wa watu le COVID i sa mo. Wa le o la ton whatanga. Longa winga, o le whai ala wofu, seu le manu e tanga ina ngat, a le whai meito ina malo mātua, lauri, seu le manu e tanga ina ngat, o kaun kāso i whanga. Ia, le ase sila ia lo whionga le tūranga. Anga e sao. Ele si nanga maku iai. Ka whalonga ku le launga a Josu. Launga ho ele le whalonga ku nga whaonganga le whaopunga le a koi ukaia. To ina i a koi ukaia. Wala o mai loa a yo lo ele audio le aso lea. Mau i folo i from la audio fong talai. Paise upu i tamatiao ngai. O va pelo la o fai le upu le se falong mal fong talai. E se lo pa mai malo. Ela ka ka wa to falong ele upu ngoa amen to ino ole toe uluteia la le sale upu ole toe uluteia por to uluteia me como ole toe uluteia ala ole kulo ka fala au ole va ta fa ele le vang fa nga ina le upu le kongo le baka no dala le topo. E palongo la se si le upu sau fai ele gole le wika. E te foi o le sia sono sa wai i oi na fai ai le mato maftanga fa le vai no fa fai. Ele tau sa nga ya te msila wal vat. Nga lua kulole o lesi ko inga ale maliu la toa inga sa mai el sosani. Kua kuloko ko ile no boli atu le paloala. E a kulo el minskale el mato cabinet. Matate mai se ua fai va ese foi lo pepe nge kaya ngalua ngali ngalua. E matua moi la ta o ne vinga lua. Ale winga le upulo na o le auri. Ke le o a vo i te mire ngei kongo le mauka. E tua e whaile la unga e le kāsuru lua whalo aku. O le tātou tai au na liunga lua. E le le kāsuru lua, le ua liunga lua tai au. E ke le la ia tangata e whaongau. O le ngana e le mamlama. Boy le. Kaluai nga whaalongo. E le si tangata o whaia le upua. E le la ua whai la unga le o i le si minsta matua le. Ngō foi folo i lalo vekulo. Ano ka palongo le upu le whai vai pelo pepe. O la le winga. Kilo mai lo le minskaya. O makua. Mai se tu le pese o ki whawa le au. Kowe, ele mai a ke, o ke ligo le unga.
Mali te ola tai au. Mali mangaku la o kama. E ngalo. Pono la mato la sona so mato kapeta o liu kula. Wa mo mai le tamtalanga no mnau ya. Mal kala kama. Se te ya e kukusala le ya me foi le. A kuria ko ya ki afia no mas da ko ke mal mal mai le. O ke mal mal mai un punga. Awal melengo si le ko la le winga lu punga fa nga fa ke le lo. Ka mai ke le lo. Ya makalia le. Ai olo ele siaso. O woso mai lo ke alu kwa fa falenga ole. E pai le fanga. Ai ke e mai la e ai oso mai lo fai pule tolu as. Pamtala. Merkamala le o tua wale. Ya. Nako mai ale a. E kalangoa la le uri hole e kua ngofo kua la ke ngofo. Ka nga pasa kwa e toa mua e fa mai loa e kwa. Yo fa nga ngofo kamale o lo pete. Fa no lola e al kongwa le ngopsini ai. E fa kulo asi. La vamos a la cámara lo pete. La cámara algo se seu. E se uomo. Me trovo la aile de bafua. Kabai a vo ile ai ya. E la pisi ya ku ai. Ala vo pisi mangula ko ai kabai ai. Kabai ala nga le fa ngo al bafua. E o ila le ko foi kofu foi ya mangu yo ngongo. Ai la le fai vole. Ale so mangya ko so malva wa ku ngongo. Lo nga wina te ka i lo le ofe. Ya ma pepe ngongo ma. Ai ala le masang ya kamale olo pepe. E sawa mangongo wa ku ngongo. Ale so la. Wo sa wole ngongo. Wa ku mo me malau. Allora wenga ole ai kele ole prepa ole la e un peal pa e kala ole la te ka solo e mo me ngo al kilo mai malaudi pa le ila wa ku oso mai ala kompa u ko ngol ba olo pete era la wa mai vai olo pete a kulolo le ko mangela ko ngo e ko mo le ngo wa tu mo me balau le la e la le pu wa fa va ese lo pepe wa le alu e mai ngo ale wa sa u mo me o malau ko ka le va le la mo mai e ku a le e fa le seri nga fa longo ai anche nei loro cala ole kele ala nga fai la ole kele mo me ola nga upu ye fange e fa manga ye la e fa sivi ai ola le wingo la nga upu kwa le lo algo kele kwa le lo ye manga ye fo ile fa uminga la nga la nga lua ko nga la nga ke fa longo ya ke fa longo ko le si kai mi fa mele si ka la piscina la uga já o le mo meu ole la unga fa ku boa ole la unga la fa ku boa ele ya la ku sawa ka ulola ole la unga fa ku boa po le la unga ku sawa la unga lola le ku la pale e a pe el manga yo le me ho le saule ala upu sau falu pega saule pa
foi o papel le ka se la ngale la ngwe o la bala u basang au ke putu ke le so u mila u la ngwe o le ngo o la boy de le au boy la ngo pa tu ya le pa ai makuala ainga malako kama boy ai fala ko foi kama mola ko ai ole mekas ai on ko faile upulea ole mga ko faila unga e manga ye la unga ba umi ye la o voila ele mo fangale ole upule ole usonga ele usonga ko boa ba puleo o sala fai mo fa pupua lea ele usonga ko boa ba puleo o sala fai wa kava uma ale e se ka ule upu usonga ko falo ko mo pule ko au mala ka wa ngal kai mal va fonki wa ma ko ba ele usonga ele la se ko e fa umia e o voila ele fa ele ya ko kuila e ele o kai mira o que fa pupu a ko kuila ele kula vo ele senga malo ko kuila ele kapko ala o kavai ele ko vanga bla senga malo kavai le judiciary le fa masino kavai ia boka elua kasi ale upu ele tulanga whenga malo kuila mangua wala ka whakolu al whenga malo ia o ule kalakala pipia loa ia kumano kasi ale upu whapea fo il whalenga fuku whakui makoko umalo e te lela inga o whaapupu ua le kele o avo o falupenga inga i o anga kongo danenga o anga ile maka upu alele ele maka upu ka ua leo ke sia maka mori haka ile ngana tu sa wa ile sia ale ole avo ele maka upu ka ua le so se faila ia mala tangata ia e te tautala ia ele mea kongu lea ke mga o ke lawai. E leo lo ngofu pa kontiu so karaka. E le ka ua kua roa ka maikele ia la upu. E ke le sabo. A e sini lo i ka kai ale launga koe o ka maka ukia le mga ia. E malama kwa ule malama sa lau. Malo deo. E bawa mai. Bawa ele mo wai so kai mi sanga lu le fai mai kalais ole ale tata la pesi la ngwa le tao e lo la ya la kusa ko sai de ko fa ka won kingi pu ke mingi on mata fasili muri do fiona tete sidi fa tai la mole fa so mo no malo si tata no mai I tupu mai ole atunu ne tu la le fiafi o le matafasili mulimuli sei lewa sau falifasimea lea faapea o le o lewa sau noa mai faamai famalimole tole fo se fesili atu lava ia papastui tasi leo tinā matua le matou mafutaga o le moto sa moviga le tua po le mea le ua faalagi faapea o le a o le malo aua le toe faalagia o le ao mamalu o le malo ia ae saumanatua lava sa e faamalamalamaina fo le tulaga na ia matausosoo mai ma le tamaʻisiʻusiʻu fuina le pesi tau faaleaga faapea ua lē toe falagia le masiofo le masiofo a o le faletua a lenā o manatuana e faamalamaga se tasi o te miʻumi ia leʻi fea faiga palota me faina e toe saunoa le tulaga lea lau fioga le taitesili o le faaupuga gai ai gai ai e le faavae ia e le onotua ia ao malo ao le malo o upula ia mamatu o faapopo ia ele ai ala te si e a vo I fai ki o kufua pe ele winga vo le tatou ia
Ka popo popo. Fa pungana na ye le amtanga. Ele suyala la tu mawa puna. Ya. Ale al fa punga le sa te wel tu la fondo. O le ao malo. Le kayai. Ona ele papel tania. Papel tania. Saya le upule Johannes. Ya. Le upule na lo fiong el tupu. Ya. Ya pasa mosa o Johannes. Ya. Wa tele la de wa tupu. Talwai le upule na Johannes. Na tu tono tu la fono o le finse la ufituono. Ole ona wa faonga ele ciao le malo. Te a mai tu si tangata mai fafo. Ele fianga le atpua ti altupua. Ele o ia ele upule Johannes. Awele your excellency. Ona tala no mai leo le au mamak. Watu ia te alona winga ulenga o fomba ma fasala lau ile lalolangi. Awane to address maya le Johannes. I'll never tell you go. I'll tell you lo. Ona la tu saai ai me se la tanga tu falani ma tanga siamani. Tele la le me ele tupu tai me mali to le se tulanga le no mai lo ya tupu ai lo le o fai mo me o to vai fonga ba ele que ya me ta ba ole a pol fa penga le fa peltania Johannes no te wa te no mai el to ina ya chao po ese me o chelo te la ya te ya e no wa tu si mai tanga te ya mai fa fo o le fa lu pe mai lo na Johannes o fa lu penga le la malo e la lo tu la fono o la fe solo fi tuono poi la vote e sa o si di poi e ta mai la o siaman ya va tu le ya e me manto fo la tu sia o e de lo langi che le va più o mai ya ta o tu che le lo fo poi nga ka ka kusi ya le o te ya wa tu ya fu ya le bella le maria mai la walu ya walu pa le pa sa lo nga yo ai komis Wellington lo vange malo lo lang. Ako kusi mai se kaka I ska mai ki pos ko inga I ka ko al malo tu ye puna Johannes lang al fa lu penga le al malo la lo le. Ole tu la fon. To aile na yele si a foi. Sauve na pa fitale o tele stemi ko sa o ka kia kusi lunga. O le voka kusi lang fai la kusi o falang. O le mea moi o tu sia tu te si le se se le te singa mai ngoia. Ya pero na lo lo ngai lo le al malo. Mtalo e paule mea e fo el ta pulea. La le se lo fa peltania. La cosa pensania le o tupu ai le telautoai ma le afai no lo finalo. La tato muri fafafo. La fafafo, o il fafafo. Mo sina fate inga. O siamani e ta wala to tupu al kaisa. E le fate l'Italia. Ya ele fa Belecia le Abdullah e o siki il fa alapi ya fa nga la ko kunga
o Iran o le ngoa o le tangata pito mawalunga o le Shah lona winga le to whaonga e tātou le whaalupenga leo leo le malo o le Yohaine le whaonga te tātou i te tono le tula whono le tātou whaalupenga ave i maurunga lau fiawa a fio mai lau fiawa a fio mai ia lau fiawa ia ale tulanga ia foi le tulanga la le la ke weno kula ale bela ole ala o al papalangi mal fasa mo kasia lau fiawa ele conhece o punga Johannes subai le kalfianga ele ni kupu sama kalfianga ele nga upu Johannes la tu sa lo le tulanga o lo ye sama al valu pena piko baurunga nga al mesevo le nga mangingo po mariko ola walu lo ele para na papa ele conhece Isamo, allora lei ci occupa di questo, ma ci Isamo, allora dopo vai tassi il tuo sino le langi balla wai mo mai lale ale melale tupu nei ala o mai tani ola lu si se arbe ale fianga la ya tupu na malo na Johannes si le tani na letto o il malo la fa tenga ile o fa tenga fa picco il malo o le confusion le la o fa saonge o le ko ina bia a paua ta tenga le sini sa mo a fio mai la o fianga il fa peltania male fa sa mo pel fo il fa o le fa Shaban Yaso Kaisa. Yaso o Tupu o Lucio Za. Sapere DZAR. Ya male Tupu Fatum Tumonga o Iran o le Shah SHAH. Wai mau mai la le lau fa sa aku le melga ke le tau fa kala uma me ai te min tu wai tu la fono ya sei le toto mau lunga na tu mai le fiona vo ya tu pua il fa tau o le fiona ya tu pua ya pa lu te sa ila lo tu la fono la fi se lo tu pua ya, ele se nga vo lele vo fa ise me fa le malu ole tu la mai foi ya le vesi na ye me ele oni me tawa Caro fai ya le la wa bo le le mo le awal pai pa wa le tu langan na wa le la o tatu tangata ia na taungal na be fale nga baye ya wa ele ya le nga nida ta sial be ya tatu man tua nga kasial ku pole langi balalo langi ya be ya ele tatu patau ku puale tamari e no ya le talia to awa ke o tau tele lo mai na le mta pu nei Faftai dia o tato uma ia tu si mai atia ia do fa leo atu le fiona tete siri leo tali mai wa mala lama le le finale ona leo fai mau penga le tia apolo e fa le ngai fo ile taua ia ana fa pe la vai le sa unoia le fiona le tu ia tua tu puota me se na te mi fa pe nei o haines le toin ane temi ia ile tu taua Lenge
pe se masani foi le atato pa ke ngai ma se mea se fai ona se ai ona fai nai kui ona fai nai sele le tulanga lava la tau ia au ka ko ki se pa sa o me no tulai mai ai le malama le voi la tau le fa pe mai tau ia tu le pa ma le la tu vai fa fai un so ia ni to fai ni tala le malo e fai la tau Ya, malo on sai, malo le tunu ina ua afatonu nei, le intu lai ono, te tonu fo i wa vela le fala, ia o mana ia lava le fala longo fo ia o sau no fo le fionga le tai sili, tu sa fo i mea tupu le a tupu, ma ua tupu si o tātou malo fa pilipele. Le matou nofo nofo. Ona lele o le matou nofo nofo. Malaysia leo ole atawau ina ona sao ai yani messe ona le leo se matou moi le e fa o meia la voila na fa malulu foi ya fieme ma fontalai ma le lato salato voi vai a pai matou te ole se mata upu il famasino e kasi ale nganga ia pui ile tulanga fa se le malosi fa vai na fa fai foi soli ai se tu la pono portato fa vai voi le la le bato tele manof no foi le anga e fa inga uma ya ka ko ia me pe foi le tilo mai atu no fafo e te atangi ai ki nganga semea kua fa ile nganga foi le foi ia uane ia vea le ai ne matutupe ma no foi no fa pe o lento pe el vai fa fai la foi la na le ma te su se le ni ai sa il se le ni ai ina ia uane i fa vai na matou ele tulanga le ai al fenga fa vai al tato malo el matutemi a matameltemi o tofilau a fai ai ni me wa fiai o fai so morianga ono il fatti no matutite tawano il malo ya e mantuala o famasinonga ia na fai moria iau ma ele mato capeneta o fai un mato ia fatas ma fie me ma e tono ole capeneta le la ua moria iau le la o talo sanga il capeneta fatino unga il fai ale te el capeneta allora la sa loto lato e fa ngatu per malo e mo me fa mesno alme ale sa il se ni mato voi le le fa mesno maya le vela sa le la tu si wole e tali maya fie me to mal temil nei sa o fa tu fo il fio il parmia e tato di to fa iau di to vola to fa iau to mota el teime to foi atuai le malo to oye to foi le chapipi no e foi ni mata o puere eu no langa mai fa tau fa unga eu man fai le le fa tau ya mato ya le aso fa pito le o ta auto mo le aso sulima e fai el por la me fa la ulo
na e whamanatu I tau sa au ma e leo le whamanatu o se whaleanga malo. Al whamanatu a le HRPP. Ina le te whaua tu le mai le HRPP, whenga malo le HRPP e lumana. In si foi te inga o mai manatu la tau ka ko whaia le mele anga whaia le fast. Mato ke le manatu tau no whaia main whaia fast. Langa ele kalwhenga I kula whongo. O ngai o inga la lea mātou te whaia, o ni lapata inga mō le mātou, mō le vāinga lava le nei. Aua ne I a whai o lea e leanga I le mātou teimi. E leanga ai ino fo inga o maulu mana. E le kawai la o na pupu le vai le HRPP nei. Malo whawhtai tere lava ia lea ua manatu fo ia le nganga whiwhim na nganga whawhtai si rivi inga lea tua. Ia lewa I manuia le tanoanga o whawhonga le mamalu lea tunu. Ia o le nganga maurunga le whamanuia lea tua. Ai whamisinunga malava matulanga lo whapenana e talatala mai o whawhonga le mamalu lea tunu. Ia o le sailinga lava o le lei mo le ula mo lea tunu. Malo na la fuina lo whapenana mato whiwhia whanongalongo atu. Ia ona o le tausi vaatele o whionga teteisi ia le ngata le soifuanga o tangota ia leo ave sea lava lau nganga alofa mai whautuanga le lei whamonianga na mo lau whionga whafualoa pea lau soifua whamamia fo I wharitua mai no fo ahalu ia tala atu na tato moto sa movi ingo le tua mamia fo I tamu whainga le aso a sau nei to ni eva noa pato whama I le mamalo le tunu lau whionga teteisi Ia, mo le tuai whamalo whamarulua tfoia I latou manatu le nei po e se si tūlanga o leo o te sao tua FC e ni ringo whamaramat e ruatu ia tau o le tai foi o le vaenga whai sa whai e tonu e le whatala noa nei tūla whono o le se nganga ia whai en tūla whono fo I leanga I se o atu la fono sa fua e whenga malole nei o le anganga maurunga ia manuel tatu o tinu lau tele a ele vate fo isaia e matou le iloa o le memonia e taua le ia upo foi le salamu aua ne ia I tatou ai le tua pere di inga. O amanatu sa o matou maua. E le tau fi o manatu uma e sau mai le tua. Ka ke le ngofola ma vi inga ruenga kako fai. E le mako faunga me uma. Tasia le mea sa wai mai le tua o le tua la ave iai le vi inga man whaftai. A le whai unga tatala nonga. Na se matou atu alalo. E sale I whapenei le whituia I o Samoa. Ia tawa na toi foi te tātou ia whaileo tātou ainga. Ia tātia mai pēmo meo porokiki a mātou. O ngā whamaia mea. Uane I se lau mea e masae. E le tūlanga le vale nei ma le whāwhitausia I o mene o ainga. Ia whau mai I le avoi, wala voi ia upu voi le o siusoa ia sovale. O teimine nei, ia whato wha ma whasoifuina le malu Samoa. Whawhau mai. Ia, soifuina whionga teteisi. Tai dawa. Toi luas whunu mane tasi minute ona tāle o le itu lai fitu. I sini au se tālia. Ua ave umal toi ina. Ua whanga umal maa lor toi. Ia mai se vi inga o le atua. Wa fo whafonga mai le maro le atunu.
se I fesili atu pela te iloa. Ae tali mai o le langi se wala, pele I o e la Samoa. Ua tuana I atu awa, na tuwa sao whaingata. Ele toi fia mana tua, awa Samoa I le polonga. Na fua I ele atua papau le puna vai o lamo Samoa. Pehe ta pipi na tali o pua puanga. Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o wa whaafetai. No so I fua tau tua mo Samoa ua no alo a tau sanga. O oe o le toi utai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua vae manua I le no foa inga. Ae mama upea o lango o le va awa o le atuana te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solo uloua. E tawi mai le langi lo uso I fua tautua. Le hei ta pipi, alo ia yo whaiva. Ia whata mali I, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua I o le taua. O moli atu le whaafetai, I minisita uma o le maota. E le tau whaailoa ina, awa e ngangana o ngā luenga. Te lea tina e ese ese, ua manui ai Samoa. Ua tumapu e ai taua, I motu uma o le Pasifika. Sui whai pule uma o le heita pipi, malo tautua. Ele ngalolo tou sao tau, mo se lumana I manuia. Ele papufu a sena tau, olo tou afu I le palapala. E sila sila mai le atua I loto tautinga. Samoa tula I mai, se I tātou tali sa pai. Manuia o I o lima awa le melea, a e vi ia I le matai. Tau finanga lo whaatau sala ia mali e se I toe se usila sila. Le he tā pipi e tau tairo tātou sa. Le hei tā pipi, alo ia yo whaiva. Ia whata mali I, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua I o le taua. Le hei tā pipi, alo ia yo whaiva. Ia whata mali I, ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto, ma wha mua mua pea le atua. O le a upengana, e te taua I o le taua.
Malo le sa le malo ni. O le tatou au tusi ya Venise. Fa pia foi fa ilo ti sasa. Ia fa pia foi ia chosa le au. Ia mai Samoa. Ia mai se vai uma. Ia fa pia foi Trish. O le au fia si fa lua. Ia moana no. Ma Melania White ya malo la bersasa boleh tsfo fa malo mal fa aftai i HRPP i so selala New Zealand Australia i nei sini fa pe fo i Melbourne ma Brisbane ya mes fo tapwa i mai America ya ma Samoa malo lava le finau malo fo i le onosai ia le fo watato fa ngolongo atu ana nei te leo le avanoa tu ina te fo ia papa stui ia wa fo i le fa tal noi meo tupu i Samoa ia na to fa fonga ia te le fa masinonga yo no mea yo no fia fa sao ai fa sao uma i lungo fa masinonga ia o le ala su tupe le o HRPP e mana o mia le tato si tato soifua i se malo e sao ona tu la fono mole to ila fa aftai tele ya te oto uma o e olo nga lulu e fa ta wino tato lulu ma lol ona sa i ole fo mo mai le fa salaunga mai au kilani sunga fa ila utusi ya nunu fasina ke pawa ia e fa il to maftanga ile asto na itolu ile itula e lima ia ile no fuanga masani ai Menkuri Bridge ia ina le fa ai ia te fontanga ia ma fa mau popo ai tau pepa ma tau tupe fa mau popo tau pepa ma tau tupe e foi des fasi silanga fa pe o le e ese ia le suafa na maua mai na mai ai tu ia ese suafa ia tonga tuai ia na ia le fontanga na fa sa o mai awalava ni ia se me fa le tonu a o le yo o le taimo lulu o le ala fo ile o le fa ngata o tato lulu nei sini le Mount Samoa vi ingo le atua mai iana pa anga uma i New Zealand America Australia yo na tafa itele ia o le asofa tu sala o le Australia la saunei le aso nai fa ngata ai ia tato valele ia malolo ai lola ia leo ave valele ia fa pe foi le h ia matato fatalitali pe ia ni tato pe pai laki ai malo lava le on sai tato no ia le la fai foi se swinga mon nei tani ai manatua ia le to sono o to ia e fa fonga mai New Zealand ia to fono e fai le astona i tolu fa mau popoina to lulu to pe palulu ia ele la tu na pe va tu mal tupe na fa ngata ia manisi fo ia fa so tai ia ke pawa ia wa fo ia nisi o fa mtalanga ia po to tai fono fo ia manwo pia manwo sa on mato nu o flufi ia wa fo na sa we swa manu a o le telefoni na le pina le fasina le li o ainga o le o lua tasi lua o valu iva fa lua o te bidi sa o la vai de telenga le li o ainga telenga falfitu ia fasina ia ona o lo va pena ona langa le piscina na fongo fa de kare sir kamaro yo e tu la vai de ia moni le pe for sanwanga foi de te silia nei le fata wain o le angadu ia o te lo la yo fasina ia ai foi mafa fongo de kare sir ia alela wa ta mai la so la na mia ese le ngona la tole pepa ese le ngo lei o la fia fa mautu uma mai le sunga i fai lautusi ia po pe sa o le la ese pepa le ngola le suafa la pila na api ese suafa le ia watuai ia le tupe le deposit atuai le tupe ia ele tupu ia tatou nei pa anga Mount Samoa vi ingo le atua po fia lava le tu le tafa laulangi e fa mai ele tupe ia mau leilan o lo voi fa mai ia ko el fara pa wale o mi le ngole au tu sen merene a fa le tonu o pa uai ia malo lava fa aftai le malo le HRPP supporters i tu e fio o le nei langi
whaaftai tō wanga lei le fionga tai sili, ia e mai se foi o whaipule uma le sui tai foi, ia la wofo, pia la wofo, Meredith, ia e mai se foi o sui whaipule uma o le heita a pipi, ia o lo fina wina, le tau o le amio tonu, ia o tātou, ia le tātou te tapua, ia le sueina o le seleni, e avatu mai nei sori ngā tū la fono umai tonu o le whamasinonga. Po fefa iai, ia pe. Fa pe me le anu. Ne menen sa no to ina nei le tu ai fa manga lo mai lo wa mi to. Le ami to no. O le la fe vai. Le la fe vai da vol tangata na ma no fa le tu ai fa manga lo mai lo wa mi to. Le se o nei be ia skenge sawa ia fai ale le fa maro makongu ia ai o taimini o tato asoifua ma so fai no ina ona ole pisi tele singa o kupea lulu me ia ole ko e duha ia so ole la ole o mai wai le lisi o le tato oe o lo soifua le sor nei fa ma o toi le malo le tunu ia ma o le fo isa o malanga ia ai fa malure malore tunu ona wale selisi ai pa wale sa soifua le o te manatua ina na ole soifua tina le kinga miti ia kinga ole tau po le pokala ia le soifua la na lo matua wo kele me ole le o ile vala aulia lo matua fa malulu to fo o tina le maua se avanoa le maut Samoa vi ingo le atua a wai fo i le whairunga ina o lo valu sfuru tausanga taluna e so i fua mai nei lau langi ia tina ia Airini Tipa a Ropeti ia whaaftai le atua nā tausanga i tele wa fua i mo oi tina tonu wa lewa na whai ilangi fo launga le tamaa le ainga ia wa e tamaa ma e toi tina lo tiu te fight tonu lo ainga ia wa fo i tau singo le whanau ia wa manuia le whanau ia na le siva la valtinau Airini Tipa me le wa ia nei ia matu atu lo na nganga i le atua manuia le e valus furu tau sanga Airini Tipa sa whailonga i le astonai fa malulua tuai po kalame le mawhai ona tātou awai whailonga ino lo waso soifua ia le tali ia se nio to le foa whanongolongo atu foi i o le sotona ia le usu mai foi le pese o le aso soifua o le tali ia se nio ma futa mau mai o farani ia ona o talonga foi i o lo ia foi le atali ia famanuia tele le atua maua nista usanga stele mo oe ia mafafia ina foi tu samaritaleni na au mai ele atua ia te o ka la kapi ta alo malosi ia maua fo ilu na manuia mo oi ma so ainga ai me se tupu mai o le atunu o e na soifua mai i le masina le nei au kuso mai lo na so mo sa ia o atu lo na sa faiu fa manuia tele le atua ia te o to uma ma popo nisi tau sanga stele tau te soifua ai maua le malosi maua le fia mai le atua ia te o tau uma o ena soifua mai i le nei masino au kuso. Mes fo i la tau whailonga ina, tu whaatasia i le sakala meta o le whaipoiponga, whamanuia tele le atua ia te o tau uma, ma se fo i whaiungo nei vai asa o tua nai, ia fua tele le niu, ma ia maua pea le fia, ma tele fo i whaipoiponga, nan whaipoipoa ngeki vosi kai hao. Ia al whautuanga al maut Samoa vi ingo le atua, aua, whatu mau pea i le whaipoiponga. Ia po le sauninga o le sakalameta, e pei o na saunia, ma tauto ai luma o le atua, ma i pe malolo, mativa pe mauoa, tausi mal whapele, ai aua le tau. Ainu, i matau dia foia vaito sa, se nio, o se nio na, le ngata na nas whanau, ia le foi whanau li siana, le foi ua lua neina, ia alo se nio. Tamai o Olivia se nio? Lua tamai o Olivia Kamaro, ia le tutitia whanau le timitonu, le as whanau le, ia le atari, ia se nio. Ia whapea fo i la timu au waa le whapea mai o le aso tolu se fulu, nuinga o le aso lua,
ia o lona soifua e no inga ia le toe fo i laro timu 15 Fia. Man maro bes. ia manuia tele lo wa soifua uso dua timu momoi malo Tanielu Tito ia maua pea le fia maua pea le manuia ia mau fo le malosi soifua maloloina ia walfia ngai mga luenga o le uso misi at fo i o to ia o le pese le ala usu mate fia e usu pese o to waso soifua ile nei tu la o le fiafi ai me se lava kat ai me se lava ia Aileen Tipa na bars funu ia tau sanga foi le te oso la e o se pea la Aileen Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia waso fana. Manuia waso fana. Manuia waso fana. Manuia tele a soifua ia o le mamalo le tunu me se fo yo aso fa ilongaina ia o le pese lea o saunia ele kal pese pesa mai o hip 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 le la fa manuia le fa chalas fana la fa das ku mi dia mas sta to pese ia pese lea o le mai tato insinia fa manuia tu ai foi ia aso fia o le mamano le atunu tu fatasia le sakalameta o le faipoiponga mai le nei masina o aukuso. It's
Lua minute ua te ai nei le itu lai fitu sini au se talia. Ia whawhiwhianga nā mai le ekalesia katoliko mai wharise la uta pe ona o tau sila sila. Mai mua mai ai whawhiwhia foi a waso whailonga ina. Ia maaso whanau o le mamalu o le atunu. Fua wo manatua i lava aso soifua mas whailonga ina. Ia o lo ufisiri atu foi lai. I taimi fo ia o ngā lue fo i ngā lue ngai i Samoa. O le aso whānau o seutama. Pai mai re kālia altina e ana pepe. E tia, ngā whāngau le pō ki mua. Ole mea la mea. E le tau li ai en wha na soifua mai pō timu. Nā lan whānau mai loa, o crucify. E le tau li ai la tau whanau mai pō timua, nā pō langi lele. Ia e mā lo lawan on sa i le malele atinu. Toi whaamanui atu ia soifua, mas whainonga ino le malele atinu. Le masino au kuso. Ia ai whaafonga mea ia i tātou restala. Mori whaataitele i tātou restala. Wa te lea fo ila lisi ole. Tātou o restala o le vai aso la lea. I le aso wha. Ia o le a whaamutai fo i mā tātou restala. Ia o na momoli aloa ia tu loa le i Samoa. Whaatasi ma tātou pepa lulu muli muli. O restala la nei o tuila epa whetu whai ai e limas furu tāla. Tai. Maunga mu whai ai e limas furu tāla. Lusi pautalo se walunga e limas furu tāla. Maliu mai pautalo se walunga e limas furu tāla. Namula ulu e sera e limas furu tāla. Whale ali ia tu muavili e limas furu tāla. Moa nanu whaumuina e limas furu tāla. Misa la au e limas furu tāla. Situila misa e limas furu tāla. Eloisa sa moa haitang e limas furu tāla. Sione haitang e limas furu tāla. Taua amituana i fesili e limas furu tāla. Pea foi ia Lucy amituana e fesili e limas furu tāla. Tau e tia ta afua su e limas furu tāla. Roni su e limas furu tāla. Tapua i le whawe limas furu tāla. Tau whaiula me kingi e limas furu tāla. Rosalia usu ngā whono mu popomila e limas furu tāla. Victoria matai e limas furu tāla. Pasia poe mai e limas furu tāla. Pea foi le manu fea ngainga poe mai e limas furu tāla. Ono sai tu whaanatu e limas furu tāla. Moto sangele e limas furu tāla. Anastasia toe tu e limas furu tāla. Maria ulai e limas furu tāla. Mose ulai e limas furu tāla. Matai a afa le atua bao e se lau tāla. Sa ngale tuila epa e se lau tāla. Whapea foi a ngafo pula. Sa lua tele moz e limas e furu tāla. Susana moz e limas furu tāla. Le sina tuila epa le avai e limas furu tāla. Silia o kene perte se limas furu tāla. Silia la e o kene perte se limas furu tāla. Le lovi perte se limas furu tāla. Lupe solo ai. Lupe soli ai. Whalupenga awelua limas furu tāla. Le afa feto ai awelua limas furu tāla. Po le afa feto ai awelua e limas furu tāla. Le afa. Ia o le afa feto ai awelua e limas furu tāla. Fa malulua tu foi pe ale sao foi fa le wenga to suafa inisitemi. Talia oa pule loto watu ua i limas furu tāla. Tole fowo mana tua i fo ilane toi ina mai fo i ela tala tat fo i fo ya atu lolo toi ina tole fo e so elan pepa era tala toi ina fa ya special mea ina isa ufanga wenga tole toi ya tu si fo alo suafa nai mare kusi mai lole o suafa toi ina ya wo atu nela fa solo ngal suafa toi ina o kiro kunga e lua ia faole o sua fato ina o la tu fa pe awia ayo to ina e sua palangi e kusa me makai
ai olonga fa olonga mo ko le ala nga wa lua fa a ya ole me la wa mi kai ko inga bana o ka o kule ngo ko inga se su mai la mi kai ko inga fa pe ko inga ai o ia le la wala la va venga ma wala nga pepa kura me ko se fa mo le ata ma ole ala sa onga ole o sua ya nga le ikaro o ko inga e kele ni afa ya la nga le ka o mai le sua fa ko ya la nga le lua fa o fa ka la ko e kele no la va o ma o ko no nga ba ko sa ka ko inga e ba o ma o do sa e ke musa ka o le ngor ko inga ke wai kar ko inga e a me so yo ai ngor to ya ai fa tele fa ma lu to le ma lo la tunu pe ale o sa o fa le o ina o to suafa ufanga lilo tale ni pa ese limas furutala fia iloa ta te o limas furutala ngase ata pe te lo ta te o limas furutala au sia por te o filo e limas furutala a puru se aso sa o va o limas furutala si TV yu pati e limas furutala pe foi la suafa lo Stevie io le ala ma te aru la bani mesa tu si la lo Stevie ia fa pe foi la ia vai ole alofa le ifi e limas furtala fa pe foi Margarita Smith e limas furtala ia ola ua ia e mai o te tuila tatonu foi ia o pati uma tatou o te tatonu foi ole a avea vai ole ola le ifi pe foi Margarita Smith mai te tuila ia ola tauria ole a taitaia ia na tanga HRPP tuila le lato a finale ai le talo le lato a fontan ona e mana o ia finale nei tina e tai matai pata wina matai ia la no tele matai si mundo va tu telefone e ele tem e fala ia le vola fo mai lato manaya ia manaya o le ala ta wale o suafo vai o le ola le ifi fa pe foi Margarita le ifi ia e fa so ta ia o tau ia tutuila ia ona ia ni si etu si tusi mai i ala o tatou apio folinga ia e mana ia lava le wa ia vai o le ola ia Margarita fa tai foi mo restala vai to afa a minale falitangoa ai limas fulutala lona fa etete falitangoa ia limas fulutala eki lepa tuu e limas fulutala la vona loto mua le patu e limas furutala si upolu le patu e limas furutala ropati le patu e limas furutala pe foi le vao Fremont Brown e limas furutala le vao Fred Moon Brown e limas furutala ai ulu matangi Brown e limas furutala ole au faina ole tato restala le wa mawale nei tula ole fiafi luafe ono selau luafe ono selau ya ole au fai ila to restala mai limas fulu malelua limas fulu malelua fa popo tato lisi la wa lena mua atu fa popo tato lisi nana mua atu ia le au faina tato restala lewa fa ma popo mai fo imo nei taimi mo le to fa taitele lava ma lo le tunu e tu sa mal fa ma poina tato restala ia le o restala lava ia restala apa angal mo sa mo vi ingo le atua ia la fo ia nisi o la HRPP sini Melbourne Brisbane ia o lo la to fa ma popoina fo i restala mo Australia lava ia o le tatou lulu i le aso sa lua sefulu ma le valu on masina ni o kuso luafe lua ia o le tatou ave vaalele po le tatou pailate mo le nei fo ia sa ia o le talaiga le falefitu ia liuliuga tale to fa le taulangi ropeti Stuart to le afoa ia o ia lea o le a ia pailateina ia le vaakalosia uage Ole suila lea e le o full license por melo full license. Ai, lai pi mea mata. Ale mea ko fa ngoa. E Yesu ngai fa fe ngai ngai lea ia o le va ale Karusia ia tau no manuia va. Matoria foi o le pinang muanga. E o pinang muanga, e o pinang. Mea mata. Dai kat te mo.
O le pinang moanga, o le pinga le chapipi, o le pinang me mata, o le pinang tautua. E ke roa la o. Ai me whaftai, e o le pinang mumu. E ke roa la o le pinang moanga. O i hara, o le langunga o le povia. Le whaila tala, o le whaftai fo le tō whale taulangi. Lim tā tō whale taulangi. E ui lava na me matala na... Lona leise? Langa me wale palau e, matau le whai apare. Ava lele e luri le palau e. A lele na me matale, o te whatu toina la. Ana whape lanu muu le teke le, e whale tonu. Mena iai whaftai. Ke roa, e nganga kūwai ai o, e nganga kūwai ai o pe ke sakuri roa ka haka. Whasi a mai roa man pai lake. Al mea siri mal tāua. Whaftai wa mawas pai lake. Whaftai tele lau tō whāle tau langi. Liu ngatā tō whāle tau langi. Le ki o fo i a. A suafa liu ngatā. Whalongo mai liu. O le hale a o anga avele i le waafi le a. O le suafa liu. Suafa le liu tātou whāle tau langi. Ina wala tula le ni we whaile whalesā matonu. Ia no mono le te mifina le o le a whai whalonga. Tapu mai loa le o le renu. Ia e a tole fua. Lo kwen whala. Se matai se matai fa matai ele niwe le kufunga ele na fa me le toina o le bala me lo ia o le swafa o le liu tato fa talang ia le wa ka pena foi vingo de tangato liu ta ele skat fa ngo fia nu karo sia ia sa ma le ia malo fa tele la ftala ngal falfitu afeta la ia le ma awal falfitu ya liu ngatata o whātau langi ro peti stua tole a foa, ia o numera ia o au tusi nei, o li maono, ia o le mea e alu uma ia, o matai tusi uma ia mai i, e lau uma a tau foa. Ia ke ia wape i o le whai a vavo, i lana makongu ua, nga whaelongo a kua, wa o le se lau, whai ka unga kia purere, i ka ua lei vaiva mai, le nga se, le rake ia wa o le se lau, i ka ua lei vaiva. Wo ki la whai a mai reo ka mai ki ula valan makongu, he wha amule mburi, o renga whai kau kai lua. Ia e wha fonga mai ia. Ia o au tusi nei, o le o lima ono lua valu. O numera tasi lua lima whaatasi, si o tasi lua lima ono o. O le sinu tusi o wha valu tolu lima, numera o iwa ono valu tasi o iwa ono fiti se lau. Le siuru tusi o lima tolu lua ono, numera tasi o ono lima o tasi, anga ili tasi o ono lima lua o. Ulu tusi o fa iwa lua, numera o iwa valu fa lua tasi, anga ile o iwa valu fa o. Ulutusi o fa iwa tolu, numera o iwa valu fa tasi, anga ile o iwa valu ono o. Ulutusi o fa fitu ono, numera o iwa lima o tasi, anga ile o iwa lima lua o. Ulutusi o lima tasi ono, numera tasi o tolu o tasi, anga il tasi o tolu lua o. Ulutusi o fa valu fa lima, numera o iwa ono valu tasi, o iwa ono iwa se lau. Ulutusi o lima tolu lua iwa, numera tasi o ono lima on tasi o ono lima valu o. Male ulutusi muli, e se fulu ai au tusi, o lima ono lua lima, ia numera tasi lua, fa valu tasi anga tasi lua lima se lau. Le au ngāle mea le wha la watu a whai e sa le tonu to e wha so tai mai a o le ilele atu mal tātou pepa le sa moa ia wafa mau ngoro suafa mau tusi. Iwa se lau tā la ia o le sifo i a liu ngata a le sifo i a taulangi a to le foa le whalifitu ia to le tufunga lio voli tufunga a na male tausi ia nā tia. Iwa se lau tā la ia o le ulutusi o fa valu ono, numera o iwa fitu o tasi anga le o iwa fitu lua o. Le si numera o fa valu lima tolu, numera o iwa fitu o fa tasi anga le o iwa fitu ono o. Le si ulutusi o fa iwa lua fa, numera
o iwa valu fa ono tasi, o iwa valu fa valu o le si utusi, o fa iwa tolu valu, numera o iwa valu fitu fa tasi, o iwa valu fitu ono o le si utusi o lima lima iwa valu, numera tasi tasi tasi, iwa fa tasi anga le tasi tasi tasi, iwa ono o le si utusi o lima, fitu lua iwa, numera tasi tasi fa, lima ono tasi anga le tasi tasi fa, lima valu o utusi o fa, iwa lima lima, numera o iwa, valu valu tasi anga le o iwa selau. Le si utusi o fa, valu ono iwa, numera o iwa fitu tolu ono tasi anga le o iwa fitu tolu valu o, ma le utusi muli muli, o fa, valu fitu lua, numera o iwa fitu, fa lua tasi, o iwa fitu fa o. Ia o le fitu se lau tāla o le afionga di sao, ia tau manu pepe sopo ta fia maali tonga tuki, ia malifaritua, ia peka, paka tonga tuki, fitu ala tusi, ia o numera nei, o le o lima fitu lua tolu, ia le tasi tasi fa tasi, nga ili tasi tasi fa ono o. O le si ulutusi o lima fitu lua fa, numera tasi tasi fa ono tasi tasi fa valu o. O le si ulutusi o le o lima fitu tolu tolu, numera tasi tasi fa, ono fa tasi anga ili tasi fa, ono o. O le si ulutusi o le o lima fitu tolu fa, numera tasi fa, ono tasi fa, ono valu o. O le si urutusi o le o lima fitu tolu lima, ia numera tasi fa, ono valu tasi, anga ili tasi fa, fitu se lau. O le si urutusi o le o lima fitu tolu tasi, numera tasi fa, ono o tasi, anga ili tasi fa, ono lua o le urutusi muli muli, o lima fitu tolu lua, numera tasi fa, ono lua tasi, anga ili tasi fa, ono fa o le ono se lau tāla, ia mai I tutuwila, ia vaio le ola le ifi, fa pia foi ma Kerita Smith, ia o lua urutusi nei, wanai le itaunu watu lua tusi, te le ilo ia to le fopo wala foatu, a ese peni, ia tusi lalo lua urutusi nei, o lima, lua lima tasi, numera, tasi o lima, o tasi, anga ili tasi o lima, o lua o. Ulutusi lona lua o lima tolu fitu iwa, numera tasi o fitu, lima ono tasi, anga ili tasi o fitu, lima valu o. O lima fa iwa fa, numera tasi o iwa, valu ono tasi o iwa, valu o. O lesi ulutusi o lima fa valu, numera tasi o valu, iwa fa tasi, anga ili tasi o valu, iwa ono o. O lima fa valu tolu, numera tasi o iwa, ono fa tasi, anga ili tasi o iwa, ono o. Male ulutusi muli muli, ono, valu ono lua, numera tasi tolu fitu, lua tasi, anga ili tasi tolu fitu, lua fa o, ia lua ulutusi na, man fa aluanu tele, ia awole popole, a fa yeise laki, efe so otai mai lava le maot Samovi, ingo le atua, so otai atua i leo o tou, mai se lava ia o tou o tau mamao. O le lima se lau tāla o Nelson Swan, ia o pepa nei, ia o pepa fitalenga ia whalitanoa i mali tausi ia fitu, si ngaro fo ingoa se o kousi se leva fo ngari koe mafuka. Ia mali tausi, ia o le fasoanga la nei o la tusi. O Nelson Swan, o numera la nei, o lima, fitu lua ono, numera tasi fa, lima o tasi fa, lima lua o, H.W. Swan, o lima ono iwa ono, numera tasi tolu, iwa o tasi tolu, iwa lua o. Nella Swan, o fa, iwa ono valu, numera o iwa, tolu fa tasi, angaile o iwa, tolu ono o. Fetu Nansen, o fa valu, fitu valu, o iwa fitu, lima fa tasi, angaile o iwa fitu,
lima ono o. Henry Swan, o fa fitu lima fa, numera o iwa lima, o no tasi, anga ili o iwa lima, o valu o. O olomanu usini malifalitua, o numera nei, o fa iwa fa tasi le urutusi, o iwa valu valu o tasi, anga ili o iwa valu valu lua o urutusi lona lua, o lima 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 iwa, a numera tasi tasi tasi, tasi ono tasi, anga ili tasi tasi tasi, tasi valu o, lesi urutusi o, lima tolu o iwa, numera tasi o ono, tasi ono tasi, anga ili tasi o ono, tasi valu o. Utusi lona fa o fa fitu iwa ono, numera o iwa lima, iwa o tasi, anga ili o iwa lima, iwa lua o, numera mulimuli, utusi mulimuli, o lima ono o fitu, numera tasi tasi lua tasi, anga ili tasi tasi lua, tasi fa o. Se iuli ali i lango lango, lima se lau foi, o tusi o fa, malu lua ono numera, o iwa ono lima o tasi, o iwa ono lima lua o tusi lona lua, o ono, valu valu lua, numera tasi tolu fitu, ono lua o anga ili tasi tolu fitu, ono fa o lima tolu valu lima, numera tasi o fitu, ono o fa anga ili tasi o fitu, ono o. Urutusi lona fa o lima, lua valu lima, numera tasi o lima, ono fa o, anga tasi o lima, ono o. Numera mulimuli, urutusi mulimuli, o lima fa fitu fitu, numera tasi o iwa, lima lua o, anga tasi o iwa, lima fa o. Sunga nifafia ngainga ya tawa manu niko lao loli, malfatua, ya urutusi ole o lima fa tolu. Numera tasi o valu, malu fa tasi, anga tasi o valu, valu ono o, urutusi lona lua, o lima fa fitu o, numera tasi o iwa, tolu valu tasi, anga tasi o iwa, fa se lau. Urutusi tolu, o lima fa lua, numera tasi tasi o, valu lua tasi tasi o, valu fa o. Ono valu iwa tasi, numera tasi tolu fitu, valu o tasi tolu fitu, valu lua o, male urutusi mulimuli, o lima fa ono tolu, numera tasi o iwa, lua fa tasi, anga ili tasi o iwa, lua ono o. Fatili sia mo, o malifritua, matausi, ia o numera nei, urutusi o fa, valu fa o, numera o iwa ono, fitu valu tasi, anga ili o iwa ono, valu se lau. Urutusi lona lua, o fa, valu fitu iwa, numera o iwa fitu, lima ono tasi, anga ili o iwa fitu, lima valu o. O lima lua, iwa tasi, numera tasi o lima, valu o tasi, tasi o lima, valu lua o. O lima tolu, iwa, numera tasi o fitu, iwa ono tasi, tasi o fitu, iwa valu o. Mali urutusi mulimuli, o lima o fa, numera tasi o, ono tasi, ngai tasi o valu o. Mau salafa, tolu se lau tala, ia ole, te fa ne yo mau salafa, malfai unga fo ilia wana pepa sifunu na ave, faftai tele uso, o la utusi, o lima iwa ono, numera tasi, iwa o tasi, anga tasi, iwa lua o lima ono iwa tolu, numera tasi tolu, valu fa tasi tolu, valu ono o, urutusi mulimuli, o lima fitu lua valu, numera tasi fa, lima fa tasi fa, lima ono o. To ama tayo, yo urutusi nei, o fa iwa fitu iwa, numera o iwa lima ono tasi, anga ili o iwa lima valu o lima ono tasi, numera tasi tolu, lua o tasi tolu, lua o fa iwa valu o, numera o iwa lima valu tasi, anga ili o iwa ono se lau. Le fionga ya ngafo se fulu pauli, ia o le te whaafai fo ileo ngafo, ma o le whai unga fo ileo ana tusi se fulu na ave. Urutusi o lima ono o, numera tasi valu tasi, anga ili tasi lua se lau. O lima ono iwa lua, numera tasi tolu, valu lua tasi, anga ili tasi tolu, valu fa o, numera mulimuli, o lima ono valu,
tasi tolu fitu fatasi anga le tasi tolu fitu ono o. Fale ali itu mua vili. Ia o tusi o lima fitu lua tasi. Numera tasi fa o tasi anga tasi fa lua o. O lima fitu lua o. Numera tasi fa tolu walu tasi fa selau. O lima fitu lua tasi fa lua tasi anga tasi fa o numera. Tolu selau tala. O le lua selau tala. Tina mea fua. Lau tusi. O fa baru ni mavalu. Numera. O iwa fitu tasi fa tasi. Anga ile o iwa fitu tasi ono o. O lima iwa fitu. Numera tasi. Iwa lua tasi anga ile tasi. Iwa fa o. Paula Band. O lima lua fitu iwa. Numera tasi o lima ono tasi. Tasi o lima valu o. O lima fa fitu ono. O numera tasi o iwa lima o tasi. Tasi o iwa lima lua o. Yo pepa na Paula Band. O le titi e wha adua i leo Paula. Whaatai tele lava ia te oile uso. Ia ta ua so te fo ia po lau fionga fo ia nga wha palpo klame. Mafuta mamao mai lava i New Zealand. I Christchurch. Ia ma lango maalosi tatou leiti o nei. Lesi fo i leo tatou lango maalosi. Vui Nikola Wofo malfaltua ia moli. Ia o la te wha fo i lea. Ia e fia lava la ua te anga itua wa uman la te no fo pito iluma ni malanga mua ia le won fo fasavili ole o karusia ia sao le alo pailaki o no valu no iva numera tasi tolu fitu tolu ono tasi tolu fitu tolu valu o numera muli o lima tolu valu o tasi o fitu lima valu tasi o fitu ono se lau fa taitele faith la salo ma ya le sa ya pepa o le tongi atu nei ya amalo ya luanga ya le sa e le pe ko malo ya le fanua na ya le sa wa urutusi o ono vadu lima ono numera tasi tolu fitu tasi o tasi anga il tasi tolu fitu tasi lua o o lima lua ono tolu le si urutusi numera tasi o lima lua fa tasi anga il tasi o lima lua ono o le Musa Mayava ia o fonga poa ka do fai o Hawaii o fonga poa ia o numero o urutusi la nei le Musa Mayava o le o lima fa todo e so pengi kusi leilalo tasi o valu fa tasi anga ile tasi o valu ono o le sia urutusi o lima fa todo viva numero tasi o valu fitu on tasi anga ile tasi o valu fitu valu o alofi po William ki ia o tusi nei o ono valu ono valu numera tasi tolu fitu tolu fa tasi anga ile tasi tolu fitu tolu ono o lesia ulu tusi o lima fa ono tasi numera tasi o iva dua o tasi o iva lua o John Noah ia o le makua ke le o le ngadue ngai pe pa John Noah anyway ia o le urutusi mua le o lima valu fitu ia o le ticket mua tasi fitu lua e alu ya Loretta Misa vailele numera telefoni fitu tolu iva ono lua iva lima o lesi ticket tasi fitu lua tolu e alu ya Ioane Niu tua vailele telefoni fitu tolu iva ono lua iva lima o le ticket lona tolu lea e tasi fitu lua fa o Malia Noa vailele telefoni tasi fitu tasi lua ono fitu ono o le si ticket tasi fitu lua lima o Francis tulou po sala mai vailele fo ia fitu tasi lua ono fitu lua o le mau mai laro i le lope laki foto pepa o le si ticket tasi fitu lua ono ia o Lorraine Maisa vailele o le numera fitu tolu iva ono lua iva
lima ia tasi fitu lua fitu e toe alu fo ia Loretta misa vailele telefoni na uman failo atu tasi fitu lua valu e alu ia Yoane ni utua vailele telefoni lava na tasi ia ole lesi tike tasi fitu lua iva e alu ia Malia Noa vailele ole telefoni lava na tasi tasi fitu tolu o lesi ticket e alu ia Francis tulou po sala vailele fitu lima tolu o faiva tasi fitu tolu tasi o Francis tulou po sala vailele o le telefoni la lea fitu tasi lua fitu ono o ia o lesi pepa e tasi fitu tolu lua e alu ia Malia Noa vailele fitu tolu iva ono lua iva lima Francis tulou o lesi tasi fitu tolu o vailele lava ia o numero telefoni fitu tasi lua ono fitu o e felafulafoa ia ticket nei o le tasi fitu tolu fa e alu ia Lorraine Maisa vailele numero na o mana watu o le tasi fitu tolu lima o Loretta Maisa vailele numero na o iai tasi fitu ono o Yoane niutua vailele ne telefoni na tasi fitu tolu fitu e alu ia Anthony Adam lua tuanu o le numera fitu lua o iva tasi fao e sele le yo ngika ngaka tongia tulaba pepa na tangata nei le tele tasi fitu tolu valu ia o le na lava male o le ngoa lava na tasi ia man numera fo na tasi tolu iva fitu tolu iva o Lorraine Misa ia o numera na le wa uma fa pena male fitu fao na umaile o le si ulutusi na o le ulutusi lo na lua o le o lima valu ia o le faasoaina foi nei o nei ulu ticket o nei tusi tasi fitu fa tasi o Maria Noa le pea telefoni fitu lua iva lua o ma le tasi fitu fa lua tasi fitu fa tolu tasi fitu fa tasi fitu fa lima tasi fitu fa ono tasi fitu fa fitu tasi fitu fa valu fitu fa iva fitu lima o fitu lima tasi fitu lima lua fitu lima tolu fitu lima fa fitu lima e alu fo ia Maria Noa lipea ia o le telefoni lava na tasi fitu lua iva lua selau o le tasi fitu lima ono e alu la ia Francis tulou po sala numera fitu tasi lua ono fitu ono o ma le fitu lima fitu tasi fitu lima valu tasi fitu lima iva tasi fitu ono spulu ia o Francis tulou po sala ia o le pea ona umaile o na tu se lua se lau tala tuala mali ia o ulu tu sine o le o lima ono lua tasi o fitu lua tasi anga le tasi o fitu lua fa o le sia ulu tu si tuala mali o le o lima fa iva tolu o au numera tasi o iva malu fa tasi anga le tasi o iva malu ono o fa taitele o le se lau tala ia o tui vaiti la fonga tau finuu ma le fetua ia o la urutusi o le o lima ono tolu o numera tasi lua lima valutasi anga le tasi lua ono o ia o faumuina po wesi tangi lima ia se o nephew lea le sau fa mautu iai i Brisbane ia o la urutusi nephew faumuina o le o lima lua fitu valu o numera tasi o lima te loa nawa la fo atu lo fa momoli le asfarele matuai malautusi lea ia o lau numera tasi o lima fa tasi anga ile tasi o lima ono o fa tai pe foi le uso ia mua ia manona ali ia kenese finau
ia po le afioga foʻi iā samalaulu ia o lou tusi lea o 5 fitu o ia o lau o au numera tasi o fitu tolu valu tasi anga i le tasi o fitu faselau ia talusia ia manuia tou pepa Stevie Upati ia o le ulutusi o le o 5 fitu fitu ia anga o numera tasi o 5 tasi anga i le tasi o 5 fa o Whaadua whenaalu ia Stevie. Whaadua te Stevie ia whaaftaitele lava Stevie whaapea fo'i ia misileti a le timo o la ulutusi le nei o ono iwa 5 o numera tasi tolu iwa tasi whaatasi anga i le tasi tolu iwa tasi ono o silia la ma le wharitua ia le Lovie Burgess o le lua ulutusi nea whaaftai lava o no valu fitu valu numera tasi tolu fitu 5 whaatasi tasi tolu fitu 5 ono o Whaivaenga se Stefano, whaaftai a te o tama, ia o lau lutusi nei, kei meupo, ko le fuapo o la fuatu lau tusi. O le o no iwa lua wha, o au numera, tasi tolu valu, wha ono tasi, a ngā i le tasi tolu valu, wha valu o. Au sia, Paul Teofilo, ia, o le o ono iwa tasi 5, o lau o numera, tasi tolu valu, Au sia. Lua valu tasi, anga i le tasi tolu valu, tolu se lau. O mga kua i lale, le ngua por. E lo por lale, au lesi por. Hoi la, he pa whaku mun pepa voi le. He lale mea he, pe e se wano fo ingua kako, e kasi se ingua. E ma pepa lau ngu kua palangi, ka ule ingua samo. Kusi ai lole ia le o Paul fo ile le bala awa fo ile le fai ngo fie pala ia o ke para nga ko o le PA ale o polo popo ia malo pa kaya o sia Paul Teofilo a pulu se aso ia o lo ulu tusi nei o le o ono iwa se lau numera tasi tolu fitu iwa valu tasi anga i tasi tolu valu ya o alofi popa o le patu ia o numera ia o le tamafa aftaitele lango malosi o le whaatolu nena te o le toe ina lea ia o le ana walu fofa sa vidi ko inga ia o la ulutusi o le o ono iwa valu 5 ia male o au numera tasi tolu iwa ono valu tasi anga i tasi tolu iwa fitu se lau o le vao Fred Moon Brown ia o lo numera nei o le o ono valu 5 numera tasi tolu fitu o lua tasi tolu fitu o fa o Fasavalu and Felila ia o numera ia o le o fa iwa lua tolu ia o lua numera nei o le o iwa valu fa ono tasi o iwa valu fa valu o le awhai o le tatou tupe Australia le wa maua nea fiafi iwa afe fitu se lau iwa afe fitu se lau ia o le awhai o le tupe Samoa wa maua le tatou afe fitu se lau o man whaaliwina nea fiafi maua el tino i tupe sifunu mane fitu afe Oi. Tolu se lau iwa sifunu mane 5 tala malu sifunu mane 2 sene sifunu mane fitu afe tolu se lau iwa sifunu mane 5 tala malu sifunu mane 2 sene mo le tuai whaaftaitele mo i lātou uma lava mai te manari lawa i le sunga i le pailate ia whapea fo i sunga i whawhia ngainga o lo langolango malosi i le ami o tonu sa i lingo le ami o tonu whaaftaitele tō langolango whaamanuia tele le atua ia te o tō e tamau ainga o tō e sea o na o tō langolango sa i lingo le ami o tonu whatutu mue le atua ia na awala i tele ia te o tō ai tarusanga fo i le nganga wha mawalalo ia o le vaiaso lea te ane lea la asau nei la sonsa wha ngata i tātou pepa lulu o ai uma oe o la tau tau aoina pepa lulu me le maot Samoa vi inga o le atua nganga fia e wha o mai o tō pepa lulu a whai fo i wale mwhai ona tongi pepa lulu i le nganga fia pea ma le nganga wha alo wala au mai ai nuu
o te toe anu atu e au mai pepa lulu ni ai awale pole e fai aso le atua ai o le whaangata tato lulu i le vai aso fōu woka le la wafo i lau ngei mea o lulu. Tole fo? Ia le tato fulfitu afe tol se lau iwa suma lima tā la malu suma lua sene. Ia lea ftua manei ana na sene text o ia le pule ia tau ele tato tupe sa mua na lewa lele atu. Ia o le tato tūlanga iai ia o te loa lewa si e au te tato le tato piua se mea le iwa suma le malu afe tā la le tato tupe Samoa ia pe se mea le lima suma le whaafe tā la mon tupu tato tupe Australia ia le mutua te le o le whaatau iai ia le toi atoi ma le tato Seleni ia por tato Seleni fo il tato lustala le anu mua suma le whaafe ia ma le tato mea nofa suma le whaafe paat lava ia le tato Sailinga Seleni ia o tawai se mea o te se lau tol suma le lua afe tā la ia le tato tupe walu nei wha ia i le nganga maulunga i tato lulu ala iai ia toe lua na ia fe tato pa ia le sela wafe ia lua lava ia na pa ia tato pe lulu na winga la tato va ale la sa talwai ia te lua lava o tato la sia lo sela wafe ia a pa pe baua tu se tato se leni lunga ia le nganga fia mla nganga faftai ia le upulea tlenga ia le pulin pa me cha o te loa lava o le maoto sa movi inga o le awhia tato price ia o te loa ia lewa tato whatinoa le te leo isi price ia o se tato tupe mama po ase tupe maua ia te loa lewa sa uni mai ei tato pahenga uma mai Melbourne, Kunselani, papena foi Aukilani, Christchurch, Melbourne, ma Wellington te loa nale la sa o le tato tupe mama ia pe o tulanga tato whai mea fia toi titi lava tato tau nuu le tini au whanonglongo i Seleni o tō fua ia o le whaftai e momori le atua al whamonianga e whamonia le atua ia te tō le nganga na whaile nei lulu ia leo tato whaafonga le taitaisili po le fionga whai a papastui nea fiafi e leini tupe o le HRPP au tato nau e sa ili le amio tonu ia pau ale la wala pau fule stato share e vatu i le toe ina i malmamalu fo o la atou ia tau wale tau wa whalenganga lo tato iei nei ina ua malepe le tato whawai, ia uni tato fefe. O tato iloa ia le temi nei ia le lewa tapenanga al malo lene tere tupelo ia lato, ia o tato ia awal pole. E whatumtumu lava e le tua, ia mea lava a whai e lima whaina e whataua se pepaluru. Awa te popole, paua le mea mana mia o lo langolango, wa oe nei au hau tai au, po au nei au oe tai au, whapena whainga le mea, au o te miu reise mea, na le nganga mea mna o mea, halu whatasi tato nganga yo, ai alatu fo i o lei ai, tato ia leo whatau in tato pepaluru. Ia, e te lohango ia o le ameo tonu me le tuni, yo e, amu ia se e halu son tamau ai na fina wino le ameo tonu le tua. Ano. Ia pertu langa na en whaftai telet fo ia se yuli ali i lango lango, whaftai se walo le na a watu pepa i New Zealand ta lo fai nai whanau e sili ustai nei lato mātua na ngona tamā whapea a le vili to le afoa mai ni o pepa se lima ia sa whai lea tali i mosiono tamā whaktai lawe ati e tōt whanau e se mana i o ni whanau enu Io e malo whaftai tai fo i whamali e loto ia o soifua fo i nei o tō mātua ia e fo le taimi tō te mātua i fo i whapela o le fua i te lulu e te toi sele ina wha me tala tusi ai mo oele ati unita prosel loli ia ma e se whale la le tui tua e tala nga ia i lau tō wha pe a wale e se mea o ngā e te whaia moli nei o sa pe a i le fia whai tau tusi pa ia alu e moe ma e alu e ai oe ke wha sau fua wha la velave le mātou laivi le mana o mien tangata i leanga ma ele elea ni loto le mato live o le mea na le ati unita prosea loli ia o le aave momoli atu oi le whare tuitua e na tala ina lau tō wha loto le anga wha pena ia nele o le ala tato si tato pesenu a so tato pokolama te lo le wha tali mai ia tato hiu ia le pule ia se o se ia mai se pesena e moli atu ai le wha taima le wha malo i le tatou vaalele o lenei afiafi ia faamanuia le atua mo le ava vaalele ia e mese o tou uma
Tohiva minute ona tali o nei tu lai valuisini Australia elelei lava le ali ioi. Elelei ale ali ai le anga ki Apollo la tau. Talu ai le ua mafuta mai tato company mano si al titisea. Fitalainga le fonga mua le vai maunga. Tō wha mutalo. Talainga ia tu na imatia. Lau tō wha fotu o Samoa. Talainga ia va elua. Lau tō wha fiu. Talainga le avamua. Ai ole au tamatau o tato titisea. Wal fa la wilo ina ona nanga ese e ono anga va ama fa manu ye ina ile mamanu le atunu o yo lo alala papa au ya tunu I fafo ia ai mese lava I tonu o Samoa ia manisi au nanga tele ia e fa la wilo mai lava ile talenga ia montano le anga fa ano e fa talo fa tuai le nei tuna o le afiafi ma lo so I fo manu ia montano ma lo fo ile tautua tunu ia ma lo le tawata I tautua ile atua ile ne ia so pa ia o le atua montano ia ma lo le cell phone no ia I lo fio tau sala para to lo ano le ula wa longo fo le tuli le tata o mai fo ina e pa un ponua le amtanga o tato ko kalabe ia ma to tu fata ro fato fa lo le pai masu le pulenga ma tato kompania le pisao ia fata ro fato ko le fio tau pa pa sina tu le fio ia to le po ia lo lu va se lua ia to le pa ko ta po ia pa io si tato tunu ia lo lalam papa au I tono Australia ia via le nei vano ma tu te fatalo patwai pa ia au na le tua lo pa fale le malu so se patu ko taulanga ia te tono ko le o mai na tole ni le tua o le so ia awalo tato vata kuia mal titidese eta ko ia e tato ko longa ile ni te sana ia mo ko le ma tu fatalo patu pa ia si tato tu ia lava I ainga mo la tu tamata foi mo la tu ainga le usonga pule tu mo I tua mala tawa inga le tai ma le va opti pa pe po ta to mo tu sai moto le pale pulo wasu ma le vai panua o mai tu lang sa o le msala mo I tua mala tawa ma la nu sa lua ia pa pe po le mo ta wa tu to ma li fa tui ia o lava le la una tasi ta ma no tele ia o sana ma fa inga si ta tu nu na to la no tu e fatili to sala ia fatalo fatu nete mo le piafi mara fa lalo malo te talai mutalo le fafonga po le mamalu le tunu pe tu nanga masani me se foi lo fa fula I mai foi le nganu masani o fa lalo ia pa pena foi na mafuta to foi tato de nei temi ia vi ile do fa mo le tua malo la vol fetalai mutalo ia tu nanga le mutalo nei temi ia fa marua tu foi wa twaina pala watu tato wa pasi tato temi ia na isfime la itu tato pokalame ia tu tam faila vai e ku ko le kemio va twai alo e ma pa fa pe fa ku le vai le waki ngale ka fi mai ku ia se ia le vai le waki ia la se corse le tau sala wa fasino ma baffa fo yo melenga anu ngi ia wo mai longa ma rosi ia ai tai leva me siri de wo mo ia fia fa fonga fo de tu no I lo si fonga me se fo I me alo fatiti sao lo fa sa fu mai le tato tu no I leva yaso ma leva yaso ia le si masani mutalo wa mai ala la uftalenga fonga mua ai me se fo tato fa le vai maunga fa to le po ia o lo maulunga pela lo pa mala le o le tua na foi la su tonu la o le fo ia lo pa foi te no tato kalame ia alo mani ale tato wa pa le maunga o nei le afiafi to te le lava sa mata winda le asia tu le tato wa fia pakle wa pa to atala le sporeli tu pa lo malo ia mana e foi sa nga ia te le o le malo le tunu ai me se matua ma fanau ia pio tasire va ngala fa ima tum o le ia fiafi ia me ale ma ai ma mai mo ai ia ma poi le nei te no le ai me se fiafi o sa au si lawa ia ma tulanga lo iai o le tulanga o le pale maua ia o le lava e manuia o wale o le vaiaso le nei o le vaiaso le nei o le pa mo le a onga li tu malo vai maunga le kolisio vai maunga ia o le aso tolo se temo le aso na ile ai le valu tai au ia o le atalai
le le tio fonia le aonga o tu titi mai le ho o le pula foi le tio foni le tono le ho o a foi mai mo ai mo malo le tu ia ma ke mai po ia tu sia ia se fo ai ia so to ani ta tu aonga le lava e mo li nga pa tai le so ni mai ia pani manisio sai le nga se le ni al committee ma ia ma le tu malo ia le aua la tele vai va o ko yo li wa te titi on pa mai ale ia o lo le la sa vai o le fu ai le pa lo ta le longa o lo ye fo ta to ka mampa ai lunga le mo le la fo mai o se le ni mai pa ia le fo pa ngai fo le ta to a tupe al titi sa ia le fo i numero titi sa la to ai ia mai ni se fo io company telefon ia o tau pai ale le sto so ani ana ia manu ia lo pa na o le monga ali da la pa no ati ia i longo le Facebook ia i langa le na po na o va ngalo mata wina ta to po le mo ia le o mapu koile wala o ia le tua ile ia ai ele atu se tau po mo lo ngalo o la fia le na mo le tenilei ia o tau matu le mai o lu sa io le tau ke lo mai le fia ki wa wita ma to le bele ta yai ia le au pe o tau ke lo mai ko le mai lo ia no pa dia me o ia pino na tala le na ia lo pa ko yo tei ia ta tu ana ta tu pokala ki mara na pa lo ma lo talai ia tu langa na le fa fonga tu foi ta to ia lo no foi ia ta to ia tau le fala vai maunga ia le fa petalai mai multalo o so longa nei lava me uma se bang lai tatu soifuanga o tamta a me se tatu lo nofo i apia i te whale mai maunga ia le lei multalo te loa whapta te le molo whaaloalo tu langa fo ia lea tatu sao le tatu titi sao masani ia se whai se tala le tatu whalawilo multalo Whaftai tole foa na tu mole a me se whaponga anga su tatu tunu o le vai aso muli le nei o le o tātou entusia le mai o na mani malo ia ni pepa mau fua se lua tiki ia lua ia te malanga mai ai Samonei ia o le ala ia i o fai ungole nei o masina ia te lopo le aso tai au ia po le fala fai o tātou sei ia po le pupuanga mo neva ia ia no fai lo foi la ia po ina manu malo mantua le o le anga va fo le o nisio ai inga mata yala e taun top up mai le tolu suta la Australia mai nai i tato telefoni titi sao pa pena fo ina la fo mai le atutupe e le tolu suta la Australia ia e faiona la fo mai Samonei ia o le tasile vai nga mantua fo Elena Augusto se tema o ki topa ia le la fo mai le vai aso mo se tema ia le leia fa top up mai top up mai tel se le ia on fai fo le se io le la fai se io Augusto ia mai fo se tema ia fai fo le se tema e lua fo i tiki se fai ona manu malo ai ia pe tasila na vai nga le fa nga solo tato promotion terminate ia mata wina le taulanga o to tele atanga to malanga mai o malanga mai ne vai ia me se fo le wanga tu ia i fuanga ma ia vai o mamole tatu te wila ia le tulanga fo le tum mo mai o mamalo le tulu ia pio le tasina vai ngata o le ne vai to malanga pa lo to le fo ma lo lava fa tai lava ia de to tasi le vai aso ia na to fa fonga atu le malu le tunu ia tamo fai wa mene e le mafai na mol man mia pe le tu tisme ton ia de te le lava se credit e faruina ia tele o famu nyanga na me tonu pe ona fitalai multalo e tato se e tato kwele masani multalo Pastai tole fo pe o tasi o vai o le ai tau fai e lo puia di ele malo tato tunu ia o le nai e tato vai na le lo fanga solo temi nei ia o tato credit lava le ama matulanga o lo iai ia e mafai fo ona manu malo ai ni sole tunu o le tato promotion le fo ile fanga solo Samonei o tato ta vale le Ford Ranger ia pure nei
ia e mawhaina e manu ai pe a top up la sutala e tilia ai astu 5 tala ia lona winga o whaaloina o entries e te angawha ai e tātou se ila e lo mo noa tātou a kampania o tau pailava ia tele ia whalau iloa ia o lea e top up aila o telefoni ia ale koe molo wanoa i tele mosta vale te sutala mo ina dei 5 tala ia o lea lai whangasolo te terminate o liti tūlanga o lo iai e mawhai o na o tātou a whaim panto na i lunga o le tātou app ia o le whautuanga masani au download o le app lea tipisao le i lunga o telefoni ia e whai o na whaonga e le suto tā lale na i e tātou panto le na ia a lewa pena o le 5 tala na le 5 tala le matau atu koi ia o le whangasolo i le teimi le nei ia ai si vaenga o lea e mawhai ona whaanga aina le vili atu. E 5 minute. Ia e mawhai ona maua isi minute maufua. Ia o le tatile na vaenga o lea whanga solo temi nei. Ai tofu ale aso mo on whalau noa. E po ia tātou a tōta langi nā e whai ona tala no fuai. Ia maisi tātou plantere nā e whai ona tala no fuai le vai le masi tātoa. Ia olo i teimi o whalau lave ma tūlanga olo iai. E mana i alfa o ngā tātou pando selena. Ia ele lele se whelau se len. Whelau se len. O risi wanga tāua a papele te samo nei. Ia wili le tasilo tolu. Wili tasilo tolu e manino ai. Ia tātou i e whafo. Pai poena so tai mai ne ono walurima. Pitu lua. Ia ma oe wha. Mana ngā wha loto re po. Malo. Whaftai lava mō tūlanga i o whafunga tu fwoi de maru o tātou watu. No, mutalo se pese tala tātou Sky TV? Whaftai tōna fua o le vaiaso le nei ia pia o le tāua le o le Sky TV. O vaiaso tōna i nei ia nai ia teime pisi ai ia awato e whaunga tātou Sky TV li whai. E wa ele le tele male ano noa e o tātou channel si e whatamatai mamalo le tuku. O le vaiaso nei o le vaiaso la kapi. O nei le ananasi e a whaftai o le e o manei le notu tai au. E a wa ia marpiefia ia le tālonga tātou mamsa moa tātou pitu. I le vaele whai o i Amerika. E a pe o le tasira na vaenga o le e tapo ia. O nei ale fia si solo tai au le pitu tai au mātou i nei. E sa waila kora pānu le a tātou Samoa mātitina. Ia ale mā nei vo i ne o le matamata tu tālonga ia riki. Ia e le se fo ia tālonga la kapiuni. Ia pewa. O whaise na mamafa o le. O watau sa wale au tātou au wala piso le au Amerika. Yo me nale ma losi tele le au ia ma nei le ta ale mese ai nei uso ia mai o Pacific yo le fiti eta to se fea mai le sco ia le leifo ti polo lo sio ia ai e fa lo ko ta po ai ngani usida ia ta ma te vea o vai kwa ta ma to e ma ko pa po ngana yala ia te ngai a Larry pai ono to pai a mailo ma tuai tamai tai tese a le tuala sa pati o mala mai to wa pa poi ponga po ia mai to wa ngai mai tai ma nisi o matai e o tu e va ia qual TV la o pe ia wa sili ai a na na ko le iwa o le a koi la ngono voi la le leo i wa mai ia ai ulia ia ne ai ia pa me ai se o le foi tão pai papel nale agua ni stila ia le ia pe o upo le pa agua mala no ia au tato i Australia e to fa Sofia ia yo ma se le na va ai to ole au le Australia o ia a fa yo ngata alo ia o te le lo ala si awe Kaida mutal. Kaida. Ya matua Argentina len pai ingai Australia. Ya le ingai ni sila. Yo. Ta mana i. Ya ale le ya la le ta penanga al mafo pa. I me ka alo ni sila. Ole maro si ole ma kwali le ya. Ya mo de to ko le nga pa tai.
tapu inga tātou tulu i Australia, malanga whāloa tu le po. I malo lava ia te alofa to te le matu maftanga nei dunga ni YouTube. A mai New Zealand yo ia e leua pa mafangfanga fo ia le talenga le fonga mua ia mutalo. Ia ala foi ele ta la una se la vea sa le mutalo. Ia tudang fa pena tato pleki tato wola bresinin tato tatano hai tato te fai ina le fai mai mutalo wa mala ya manu na winga ya o lo la kala ka work up the timing na tato baba ai de tu la ta si me mutalo va tu to te le pe yo le tau fatu langa au le pleki ya lo va ai tu ya finale to te le tamiti fo le sawa ia fa pena fo au atintina ku se le o mai kama ele yo or kemi ke salabu ka paseng ai le alu kama ka alu amuta Ia, ole tulanga le na, wane o talonga ia. E tele anto e la vevea ai tangata le leipo i lea ele o leipo lalangi, mai tulanga. E pe o tāua le tau pai e whaonga. Ai tāua pol pai e ina o au tele nei, wai e pi e mana ia ele laka pi. Ia, e amalo sa opo i la le o tele ki, ma tulanga lo ia. E pi ai mata tulava, ia, wai a wapi wa. Ai vai le ai fia Argentina o le fato malo inisi. Ia pia e malo le polala. Ia se eu te lo foi I do tono le atu ia. Ai pia te mi le malo o tato mamsa mo ia Australia ina. Yo. Na vo le e pia fata wa ina ile. E kula vo le ma eu talo. Ia kasi le me ke le tu mo talo le soka to le po. Yo. Au te kai nei lopo e malo, ia misa au hoi. Ia atau te nei umala au. Ia amanga, ia lo karo. Ia lo inga la pape na pole. Tau pai, ia ai ana le nei fo toni no le polo hoi le amuli muli a minusita. Ia nei lopo to ko ama. E matu sai, ia au ma nei fo ia se manu malo tasi ia. Ia sio matu a tu ne Argentina. Mana ala. Ole ia songa to e fesidi tu vai. Ia le faina, ia te do lava ia le nganga lava na tapu inga tato ni sila te oso fole la. Ia o neo ta se mai lo tato GPS mutalo fa mole. Pastai lo fanga solo pe ia le fapinga o isi tato device. Ia tu nei. Ia o ia for tu langa lo ia I pa mai no tato cameras. Ia pe o le fontuanga ale iai mamalo le tunu. Ia te lo Australia ma New Zealand wa to te lani su fa ngai da e ko ta vale e male o iai wa pai ko ona tu e tonu e te lo cameras. Ia a o fontuanga mo tato samo nei. Ia o le fo wa ai wa mata na tau sa ili ta vale vento so ye. Ana o le fontuanga a lava le se le lifa. Tau sta vale atu nei Samoa. Bo in le faftai. Wa te mile malanga mai ai. Ni foi pa ngai no ta vale na. Bo in le. Fa ile ele isa se ata se fa ma se musalo. Ya tu langa foi le ine te wale fa ngai le ta vale le tu nei. Ya na tu no le ya yo le o device le ta to GPS. Ya fa le no po fe le me wa ngai. Ia por tu ia se camera, por ele te sila mai o e te do mai na ko ai na to lo ai na le aberta vale. Ia por ele mele anga ai. Ia la nga por el camera le mele ia nei to lo po. Ai nei te lo istava. E voi lo tu ai ia fale o ai. Ele po fe ale me anga ia ta o o. Po dinga le o tatu nu. Po dinga le o ai le awala lo anga ai. Ia mana I pole na mo le sila mai ma mo ma bai. Ia me sa nei te ni wa ngana le fa to tala ia va no e palanga mai ai. Ale na tu langa le ia tau se te mai e te le o tu pe fa. Ia me se tu langa po le pu ia mai ai. Ma toi fa manato mai ai na tele au tava. Fa ti tau tava. Ia e fa to na watu le autostusia le fa manato viste ko e foi na vili mai ai tanga to lo ai se va ai o va faisin sa ai me se ala te wa le la vale malo long
Le lopo la vili na to fa manati yen chao sao. To la ve ina mo so ko mo lo. Mo de. Ya wai e mo tu. Ya ai le to mo ya so ko mo lo. Ya pio tu la ngale mane e po ili si fa manatu ali speak out. Ya se tu no wal fa fo ngala tu to le fo. Ya ole pusi e fitu no. Outside the test ya awal na ya pila le mercado ya maranga pa lo todo po le GPS está a kakani mo se longo bo le ko yo mo ya ya mi se ya mafutanga po ya pele olena chala no aneio fia ya yo tu na neio a para la para sei maranga pa lo malo se e sa no me fetare multaro at pa tupe fa mole tai o tato at pa tupe le yai ia e mawhai o na lako mai tato se neni mai pa ia pela o le whanga solo tato tōru suta la lea Australia e lako mai ia e mawhai o na whaangai na e le te le tato a kompania pia le Western Union ia pia te tera le te le whaangai na le ClickX ia e whai po i o na lako mai ai ia po isi tato waenga le na i lunga i pera twailangi ma tato kontupe lo i pa ia o le tāua leo le au mai sa'o a vitonu na tu i te le nei wa matauina le te leo vaenga wa o e te me tau sa ili a ia vaenga lo le lo loa le le nei pe ngalo la wato ia ai a ngalo la wato tupu tumu le ne o te uila ia le wa te le ala faina a le tāua le iai e me whai o na tu iai le koe lai ele pukuanga e nisi o pio le tioponi ma tu langa le iai la iai tato numera o le ato poutuke e la fosa o mea iai ia ua kiti eksele nā pataita inga a la fo mai ana le lima ta la Australia le nā e la fo mai ai na sia ki e koe nei le stupe whaina la fo mai a se lau ta la sa mo ia na le lima sulu ono ta la Australia. Boy de. Ia o le tau o le vaenga le na. E la fo mea nei aru sa o tono telefon. E nei aru telefon a fa peo lena o mia nei e sa o lau atu tupele i nei. Ia ai ma fai fo ina tongi ai pili. E ma fai fo ina e a nga i ma oe. A fa pele te anga i sa vai. E a fai ana tu tono o lau telefoni. Ia e alu lo le va. Alu le va. Ia le watu lo le e alu tatu ofisa na i sa longa. Ia fai tala o mai nana o se le. Moine de. Ai a papia la le tala i nei le. Fai tupile i nei alu watu longa le va. Ai fa ai lau. Ia lau se le. Ia. No, e le ma fai na e ta fia le va se tau sa i. Ia e te tūta e wiko se tuspa ia i tau pa ia. Ai a se sta maria na le nei. Ai pio le mevoilia ia e le nei alo walu fifia ara se le le lo se le wa le lo foi lau telefon e foi antes ta ko ia lau tin ta na ia wa o ana ia le pin ne foi ta lai ma na fa lo to do po ma ro lava fa tai ia ta se mai fa la lo mai ta to no fuanga lo de ta la pora e mai foi ia pa le lito Papai o tato ofisa i Faleolo a pape te tau no mai Faleolo pe amalanga mai e a o le tu tau matau le na il tato ofisa tau le na ia e pole a malu mu e ai mafai o na fata o sau sim card e a po se telefon fo e a ai tu o tuanga le ma tu te tau longo pe ai e tato ko kalami a pape fi fa o ngale o telefoni le te malanga mai ma oi fafo. Ia, ma mea la le tu i eise sim ka poilea. A wa te tala lau telefoni ma network e nai fafo. A e ma kaian patau ko i nei. O tata ofisa la nai Faleolo. E tata ofisa i Waitelu, wai mea, e me se foi ia le maketi. Ia o tata ofisa au tuwale ia o le tata klasa i Savalalo. Ia le nai mo mai au nanga. O i nga foi e mpaiona nga ia e tala i tui lau se le i magtere o isi tātou lala. Ia ai tui le vaina tā ua le nā.
ia malanga whalo alto de po. Malo lava. Ia, leo tā se e tūra vānga tā ua, tā tō lava hotel, manisi mea o pa uru tā whatata noanga mu tālo, whamani mori. Whaftai, o le tātou lava o tāo, ia, a lea e matauina le tumpu me tangata. O le vai eto le nei o le stona, i o le whai ele kope teiko o le, ia, o le langolango a, ia matu koe tātou o tāo le, e langolango a le ofiso tuisi. Le ofiso tuisi tā whala wiloa lea, e mesi ko i neve aso te wila, ia, male e o ngatasi lawa malpa natuina leo tātou ono sutau tanga le kutotasi. O le kope teiko le ia i nei e lua kuta la, ia, mongo puai al tau maftanga ma meainu ia al tara fifi o le poi lai pa fifi ai le o pei kese al punya lava o nei le fiafi le na mo mele tala o le malanga mai champingi ale a poi le la langi le ai le nai Australia se me a tai taia ia le la awai mai tau gastona ia o le mai nga lava ia so le vai aso ia wa to tele tanga te nga i tātou na vota ia le lakapi ia le lope te ua usu wai nisi tae au e inu ese kofi inu wai le mapai ele manu tae au a wal tāna o mua nao le fitu tae au fitu tae au ia e tele tātou TV tono lavo tāu ia tasi le vaena a fia mo po ise me api ai ia le nai le nei tātou potu o lo iai ia e foi inisio na malo de tinu e fia pa ngaina ia tātou potu e whai ei wha poiponga ia o whanau ia o tasi le nā vaenga o le lango i e tātou lavo tāu ia pi o le tātou whaitani malo le nā a o inisio vaenga sa tupu le vaeso le ntona i tu nei ia o tā sponsor tātou piti sao le tātou fitu sapari a sapari i le sa i le la sa malanga i sa va ia nisi o lwanga le makiti e awe ia i le susuani le ngatu se le ni a mese ia ni tiafu ma vai ia apia o taito fitu mo mua lea a e fōrenga mai o tapari i la whaia i kautanga te tasi ia e le pōponi mara ele tūlanga lo ele lotu te lo hoi silfia e nuu ia le fionga tausa ia le lotu lea le nuu ia e whaia i tautanga te tasi ia le lasa wai uma ia le malo ia ma e whauunga le kaisia ma tūlanga lo iei ai pio le whataua le o along whanau o le nuu ia le wula sa matu o wai e ki ia o isi o matu ainga ia o le apo o le tilasi o matu ainga ia o isi o lupe whaarele sa iai ia to ia i sapari o mai linu o sapari ia pio le tati le vāna sa au ai foi o pongi ma la foi ia pio o fitau ia ma le o le vāna foi to le foi na ngai e tsa wa e foi tala no anga o le maliu ia ke ale o fitau ia ma tu ia loto ai lo ai le aso le ia malanga no le ia mana ia o le si vāna ta o sa wa i to le foi mo le la o te wingo ai ia na ko i lano lo ile ko te malona ile aina ia o chola ia fasolo tina mo fale o mai so ia o le matua la mata no mai ia te lo pala ko ia ta fa mai ia mo te la fiasile na nga ia pe o le vanga na sa sponsor le ta tu titi sao ia o le taito fitu na ia sapari o ia le samari toa ia mo le foi nga fa taile o ia le taisia ia me se foi la tole le nga le ato ma ia a o tamo tanga foi sa ta penda no salote ia mal mafta nan stato ia me se ia falo le nga te malo ia me se foi ia ia inicio pe pure sa wai ia alfa ta le fianga la vole me malo le taisia ia o fa meno to ia tasileta ia o mo le para le ia o nisi vai ia tele ale so ale titi sao lo fanga so te mine ia tia ia me to vai as ele foi ia inisio fala uloa ia e to fuale le aso mona manuia ia tala le tua ia tarsi il tato sei ile ia
manu malo se tasi o tātou tunu i Australia. Ia, a maua ia tātou pepa ia e malanga fua mai e le valele. Ia le tātonunga a papia e te malo, ai te le fia malanga mai. Iai le malu se anga ia e me whai ona e a vea ai le pepa le nā e te whai mea lepa e te stangata o lo ainga. Te stangata o lo ainga e malanga fua mai e le valele. Oisot. Ia kete. Ia nā vāanga mana e o le tātou whaalau noa le iai. A e mā lo tātou se i le lope te se i tai au, se i talat tai au. Ai a maua lo noa te malanga mai ai. Ia e whai ana i tango wha mea lofo fo i le sisi o lopo aina. Ini le. Sisi o le au whai ngā ruenga le tua wa e pi o mea nā le la tupu i nei. Ia ma le nganga whaaloalo tole fo. Malo, ia, paftai tere lava, e me se fo ia tu langa ta whata tananga, ia te robo o mo opesidi, nga fia ma le nganga whaftai loto e, le foi ua tele foi meo mato mai tawina, ia i lava swinga o me alofa tato titi sao, ia tu e tasi le vai aso, e de nganga morunga mutalo, e ve leo to le foi, fai mafonga tambori, a tamai ta el mota, ia me se fo ia pa anga le tato po kalama le titi sao, ia malau ftalainga, ia moli atu alfa malo, ma le whaftai tere lava, ia o tūlanga fo i o le aunanga ma mena ia le se duatu ma tu i lo lei lava la aunanga le titi sao ia e lo numera tasi tai tere lava wa tato tano lava vea suuma fau lava ma to whanongo e suisuinga mai o malo si anga o me alofa titi sao le maro le tunu ia tato talia vea so le tasi po ai la manu malo i le tanga masina tu sa foi mana fala wilo ia o tūlanga fo tato maftanga ia e mo le foi le nganga fia le nganga whaftai ia lo fangia le tua ia teime toe tatou faasoa mo le talo e me se foi ia ala fai foi fanunga maru le tau le asofo tai au ia manuia foi tu te masani le ngate le kalesia le nu ia me se foi tulaga lo faapeana e auauna le tatou atunu pe ia le teimi nei anei teimi ia a faamanuia foi le atua le tausi a me se foi le nofo alo ia mautiu te pea na masani ai i te tono le tatou e kalesia i faatoʻia le manu faafetai foi mo tatou tala ma le vaimauga tele fo ia tamam tina matua na o bala awai i o misi o ia Alaska i ro ia i foi lato i mai i fato ia tama ia Samoa mai uma ainga na i fato ia o fia la ia lea o la le mana mana le dai tama mau me fa no mai ro fitalenga mutalo ia o fai atu mi fa fetai lava fa no longo fita mutalo pe le man viena matua ainga Samoa e tu nei te mutalo fa pena na fato family pa ia la slash tato nu. Alo whaftai to le fua, na tu le ua usau noanga i lau fionga, e whaikoi ma tau moli o vase lua li ne fiafi. Ia mana tu foi o le nganga lawa le tasi, o le nganga fiafi ma le nganga whaftai, ia o le ua tau nuisi i o tātou pukalame, a ma moli atu lawa le nganga whaftai tere whai muti o le pulenga ma le tātou kampania titi sao, ia i lau fionga, e me se foi le fionga tau sala, ia o le mātou talo lava i le tua ia whaifo manu mai langi i puina po i pāpuna se ngaula le tau pāma le uta ia me se longonongo puia li e longo malo o se o tātou tunu ma le pasoa ia me mole tfoi le ngā whaafutai pa ia o le uwhai ngā luenga le tua ia o na le tua alo pāpuna pauli e so se whantapai taulanga ia me mole atu le ngā whaafutai tu sai koi malongo mai ia o le foi ka mātou peiloa ia manisi o le paingarenga mai Australia e sunga toina ia viti e me te toi sunga le toina ia lunch i pepa ia e le fo mawatala ia le wala pa ia le tua sunga toina la teipo maripa ia fa mese le tua le pa ia le tua mese le kaisia ia le nga fa taima le nga fie pa mesu le pulenga e me molia tu lava i tō te pata pai te ulanga ia wamna le tua i langa lako mai tātou po talami mole tfule nga whaatai au tinsina i tamāpina mātua ia mawapelo tō mālosi ai meise le pai o siu tātou tinu ia o lo tau malele ma meise ia sailinga manuia e leo pōma la ela tō tautua i le aso ma le aso e lo se lengi e leo lako mai e le koi mātau ina lava e le tumu o le mamalo le atinu e tala lato se lengi tātou atu o i nāe mautinoa ai e le fai lava na ngalo i le tō paia e mai se po ia e leo tō ai ni tāmo ia mātou mo mele le ngā whaatai ia manatu
tātou o le whai ongo le tātou ko kalame le ki ko ile wai o sina ile nei tu ole ia o le vai le pa i o le kulenga ma tātou kapania le titisau ia mātou te momole tu ele ngā whātai ai voi se upu wa le tau tamali pa i o le whapongana ti tātou tunu ia ko atau tai ele atua ki di o wa e te me ia ai ta mātou ko telanga ia no ko pa mangalo le o le pa wa ia ai manu e tele pa iwa mtiu to le vai aso tātou to e ta pa i longa le ai se tenho mua ai manu e tele ia tātou po kalame ia e pa so ko ia so e foi a mutar luas ful malefito minute ua te ai nei le tu la valu sini Australia tātou po kalame na maltiti sal malosi talainga ia mutalo mo li fa aftai tele mo ilatou malava o lo lango ina pel tato titi sal e ala tulu yo pale ni ona ia inga telefoni titi sal Samoa fa aftai lango fa aftai fo ile manatu mai tato po kalame ia al pesele mo le toya lo faanga mo talenga ia multalo mal tausi mal ainga ali ia e mai se opa anga mal mo Samoa vi inga le tua mafuta mai nei tu la le afiafi Wasfulu mane iva minute ona tale o leitu la iva isini Australia
le vi ingo le atua soifua no tō whaafonga mai ai, langina le au whaipese le e whaka asa mai mai New Zealand, mai Aukilani New Zealand, ia ai o le e whaka asa, ia po le e kalesia, whaapotopotonga, Kirsiano, Amerika, Samoa, pe ona o tō sila mamai moa mai ai, te fia lava le pese lea. Pese la lea na uwhai atua i fo i le tala i le sia i le sia solo. Ia, e iai lalo matua na alumtoa i mawalunga na leo, mato loto. O au ie loku assembly leo langa atoa. Ia, alo matua, e manao alo matua ina ia mawalunga na leo i leo tangata unga. E o alfa ili, ia e mangao alo matua e. O le mea nana watu pulpese. Ia ono natali na lea na usu ia na ito le foa. O te tau fimau ilea sa tau roa. Ia e tau fi lesi laina ai pipi lesi laina. O te pipi i mau. Ia o le mea na o le mato kalesia. Pi wha moe le tim, wha moe le wha ili e na te foi le langina vi ingo le atua ia ma pepese umai. Ia mea na wolo matua. Ia wa mawalunga nei le olo matua ala ufa mai ia le usol fai. O te tau a fa melo matua o te pipi ia. Ia le mea na le wako muhi. O la pipi i mai fai a tau fia kulo makua. Wharon kulo ma fa melo na o te tapi. Te leo la oi. Le la fa sa i papa stoi. Eli aqua pa o. Lo vetu na lenga da le pule. Ya malo. Fa tato hiro. Patalo fatu le nga fa lo alo ne tu la fia. E la wa fionga le hero. La utalenga le ala le pule. Ya po la fionga fo yo le fai pule o le. I tu malo o faliata numero 3. Ya malo lava le soifua manuia le nei tu la le fiaf. Ia. Katalo fatu maro se fua o le kaologi e fa le leilo si ufonga i mo. Ia paki mai tatou na hiro. Wa kele fo ia sa wanga wa mama wa tu. Maro se fua. Maro long sari maro ka wa ka nga hu vai aso. Ia mangi hu vai aso a makalia ngi sa pati maro le long sari ngi fiafia. Wa ko umi ko ka nga mar ko inga. Ave umal ko inga ni. Ia ngai. Nga fo ile tal no atoto ina langa kele long si le fie ke lo me tu pu mai. Ko au ia pe o kaimi langa wa le vala fiafi pe ka nga le salanga ko ngai me koi. Ia mese. Ia ka kongo e la kele nga ho kala ni va yaso pe a mai ale le mele ka ya o ni pa uma le mo mai ka ya o. Ma ko mas ko ingo ki mat. Oi kalo fai. Malo. Ia ma o ho ka ya o ka si e lo fole. E ma lo va ftai le mo le no. Whaftai lava. Ia, tātou senga, ia patpati mai tātou hero. Ia, e le tu ua lava le angunu māsani le tātou mauta sa mo vinga le tua. Ia ua tō le mtu palapala. Ia le hero tātou pokalame. E whaaliria wa ainu ue lupa i paki. Ia, mai paki e te miuma. Le lau te whaiatu nei a ainu ua nai pule. Len fa matala nei e fina e papastui nei po le fionga fortete sidi ia mo meu pese e ina le pese na sa ia le pese ai sa vai u por pese fa mai e sa vai le atuai le atuai ia e fa manga no mai lo wa mi ton ia ele a topa o pese o la misi le a mi ton ia na le fa le pese le ai nu le fati o pese tonu na le fe mai papastu ele a ko pao yo ma ro lava ya le ngang fia tan tonu lava boni le saunanga i loftalenga le hero le pule ya ai le pananga maulunga ese taua maru le tunu loftalenga ya de ngata lava ese lava ya tantanyo la au le vau yo de tara de pinda de paulo papena longo mali ese foi ia mato foi fesidi ave ele prima tete sidi ese foi ia mato fesidi fate tani sava se modi mai ia manatu maulunga ia o de vai sa mo se tasi foi o paanga mato senga le fionga ia tui fasina fe tau vau ia o le ata mai sa mo ale tu si mai ma fa felo mai
ia o te loa i o tasi lea teino le vaa le tu mamai na fori vinga i loi nai Samoa sarupu se temi ia tau nuu atu mato Sa makalangoa ma. i La vitala sa ngoa to le fo. Ia le ma lo aftai. Pe mo holta to maftanga ne yaso. Pe yan tal no atu le ta o te o ta to. Maftanga yo sa te tas. Ai ho ni me o. Mi se to ina yan fa ato na so sonia ti ai. Ia mi se fo ia pe na sa no ia se fo ia. Ini sem ta o ko lo fa fo na o tal no ia se mai me o lo tal no ia te sin. Asa matal no male to fine tu fascina. Sa o fa ia te ta no mai lo vala mai le li vala mai ya o pero no sa no bela ngi sa mo. Ia pena sa ko fa fo ia fik. Ia. Na so tai mai lunga o ia nei I fiti na maso saro rei ia e longa e mo se kuier ko viki o I Samoa ia le o te vai atu ia no matatura ananafi ia lo fa pena ia na sau mai le fionga na I Samoa o pai fo ia ma ina tus mai la to ainga ia se temi felo ai matu nai petesa ia ale tasi nei to manu tato pokalame sa me Amerika mo ila le ala o atu le mauto Samoa e ka lui aku fa makalanga e fe me aku roka ia le o te vano ngai le vid mai moli o pe ale o tau malanga moli o feo ia I fo langa ne na fai nei le fitalenga ia moli e ko ke o mai do ngai loka so le ia e lis fo ia tato tata noa I fa mausalisia mea o le kala pe pelo nei tangata le fast o fea fa matalanga e se fitalai a finale ale pulitunanga lea Aftai el memo mo aftai le tu wa. Tu fo ya tu o na uto ta ruot fanua ia le serenga mo dio. Andrew malona inga. Ma na ia ho ile maftanga nei mo mai fo ia. Si fe lo ia inga ma. Na ia la bisinisi ma la fe au masani nei Samoa. O leva le to o mai. Ia na wa na fo wa. Ta tonu ia le tulanga nei ta to nu. Ia ta le a file mu Samoa. Ia pa wal mo tanga tanga sui fuanga male tele fa hospital. Ia o fa ia male le tanga. E se o le wa fo ia to male fia le ho mon mawina. Ia mesela ia. Ale mele sa fa tai wa. Wa tai minei. Ia o le tau su solo ia ni mo le maur ke sile sto o tuma. Ia ia tal si ia o te muso fa se tala si o tai au. Awai o lena o le sfaleli ia o te fatu le mali e sila como le mau ia fakat ia ke ia ta tutu e mai fam singo le ai le ko karia inga como le mau ma fa ia ku nge fa il verso te nge fa me mai como le mau le sa o la ulima ma fai pule le o fai pule ko lu fai pule le ma chava ia ma la ko fai la kusi le ngol amerika ia foi mai o le o ku ngala ko ngal fai la kusi ia o ia nga le ngol mau o jode ia ale ala o yengile la son fu ala kaya ya mele eu an kal video ya la un askoi la un farsa ya kasia eu ka ki papel mtau ako ke ma fanga ma ko kula ngai ya wa le mele le wa pe o fa feita to me se o to ia lo fa tu nga lu ya ta to au mai le chapipi ma fai fa talanga ile tule o fa fele o ko fo mai fai le kulanga le ai mai ala ko mala ko ka kai foi mai kal ye renga ko kala foi ai wa mai fo ka ko kai a ka ngi foi mai talanga o kala pipelo ye ala la mo le sini fa tai wa al melen ka foi mai va le mai ya o mai lo ya mo lok e kole fo o ka si fia mo on ma ka fa ngi fa o fia po mariao me ma ko ma fu kai fe lo ia la ko mo sa mo e se me fa por ngai ia o fi wala si ngai ko ka kai fa foi e va la o me ngelo ia lo pra me lo kai e o me tonu le fa me lo me la le a finale a la pule me tonu ane le ngai mengi o fake pages ia ngale pisa mai e loka ia lo ko e loka la ko kwa sipi ia wa mene ne ma te o foi na matufata tali umalava
po le ase tala mai le na ala mai mo lio no manatu fa mo atu ia finale la ftalenga le pule on o I na mato fa atali uma i le saunoanga la uri ia male TV le fa casa le ia le li fa sa la funna le fa so la uri le nga ke ku o putono le tinana no mato va ia tue o fika kala la uri ala le lue le usko la uri le lue le la uri ala le fika kala la uri nga la uri le fitau ya na hanga le lue le uru finga le ka nga fa ka mu ya le na tau no atu monio le na sa mato moli mawina lava mal fia fa tai de tu ya o le sauna le le fa so wa o ia na le ku afi ya mai fa fer va nga le ya ili o le moto o vinga le na vai tu ya no va tu su il moto vinga yo o te no na po mia e kasi le su ile fa ka di mo nga to le o ke poli to le fo o le le ku pu nei si va nga le la ho la se fa me fa lo mo ku la ka ka ye fa ke lo kai ke nga la ko lo ele ka la se nga ni fa val vale la ko me fai ka lo ka fu al fo i ko na pi fa fe ki tanga ai fa ya e nga ka vale ya la ko ma ka nga ngina ya nga ko ke mo mawina malava ka makalanga la fo kai ska ma kai ka ko ma ko ngai mai ya kai no mal pale mia se o mangi kai i ma ko kiri ngo ngane Ioi, nga ora mo ka por kiki ma ka el malo. Ili ya ngo nga. Ioi, pa o me o le mai fai malo le. Mo le. Le fu pa o ngal mele fai. O le o pi o kilo Facebook ka. Ili nga ko lo le vai Facebook ka ma ka le fai. Yo. La ko ngal ngo me ka ku le ro pu sa mo ma ka o se fu ngal le ro pu wa ri. Anu. Fa fea le seri de ka la kis masin vai. Ola le wa maka fa ifo wa le la var fa longo mai pe o ko kala kula o krisimasi ma le nga oi era ka fa valea longo venga la bode ka le vai ka no ku lo fa le mo ke karia ko la la ma ko fa karia ko la uding yo ke mi o mai yo la uli uma ia le ele ko ise ko sao ala ka ko fai ko ala mele le manga o malo le ta fer ko na ko langa le wa o le ka ko kilo ngi en pa mami nga o me pelo ia fanga ko ise ta to tu ina ka ke mo so ngi ka ngol to ina mal tai mal ma to wa ngai de ko ele ke le fa ia pe ko ia nga ka ko ka ala au fai news pe pelo ia ngi makanga ka ele kwa mo ngi la ko live ma ko o level lu por kalamba ala upi mo nga lu nga isi mo ko peis ka fo ia le ia le kala mo ma oro le pa wala me fai o kala pe pelo mo kala fa ku si ko singa ko nga ka ho ia i me fai ele nga lu nga fai ele au mar po ma maka ia ma fa pe na o ka singa ko ia la tu tanga ma vai ai ingi me fai inga o fia o pe ola mo ia la ko kupe I me vale ia ma me pelo ia lo que fai ia feta lai mai le pole le ai sa ngo mai ko la ia ti manu ia wa fa fonga le fa masino lana launga le launga fa lotu o mea lai su ele mi ton ai se o maku no vanga le si kaping launga ko me yang fai Io, ese le fenga ka ni ku lango ye malmele o ye o ye kia uia. O me foi la le ye ka ia nga solo mai samo. Ai ta tanga ti foi mai mo. Mo. O le o mai kilo. Ese kala ye la o nga ese me mo ngire ku kunyi. Lona lua. Nga lo sawa e ka lo kuli fa lo e fe me ka fa ka. E foi mai malu do le. Ese le mele o le ma ko ngi. Longa kodu. E o passes? Ele aí se sabia ele calangor, ninguém me o passes ele com o passes ele voia. Oh, mo kwa ele fale com o le voia. Aí ni ma ko inga le so mengi, mengi sino mengi ka ngi de. Le o mai fiki. E mai mo e fa mai ka
Oka. Ko komu la ko. Yo. E awo mai la wo le o tau ngo foi. A lo isku penga. Yo. Pa me ka poko foi fiki la ko. Yo. Ali foi fiki mo la ko pe fa po. Yo. Pa mai le ka ya. E sa sa ala le mai silengi. Ya, a sa wa le lali. Al ko roi kula o me sa mo pe fa kula. Ya ole kula fa ina ka le wo igi su ta to no ma kula al ka o pasese. Ma le tau o sui fo. Ya no mai mau fo la ko malu sinye ne. Me ai fa ka mai. Mo ina ya le la wo ai ka ya ole. Ya ko fa un fa sinongi. Ya ele fa pe ko ku ngo ina ka ko ngi me. Na walu tupe. Walu tei. Ya ma fa ru ma inga ho ke lo ma ko. Ya me so ko inga ka ma ka ma ngi. Ngi me fai. Ya le o me nga ku le ma o le ko ngi o mai le so. Yo. Ai le siang sal. Siang sal. Ya nga ko ai fo ngorang fai ngi. Menen kala ngo ko ila wo fo ko la wo. Ai o so mai la uli lung. O ia le. Lo o ia le. O ia le ka fo le afin fai ngi. Ya o sa o sko in. Ia ka ko fa mangalo ia. Se fa le aonga. Yo o le sanuanga finale le fiona te sili. Le au te mai tau. Tai nga tā te le o na tala noa ni tangata vai vai. Pe finale refer de tala whana tu si sile na e whafsanga i male manwhi ai. I lolo whsanga i male tangata. Ai vai vai. O le mei loa e vai vai. I ana forfolanga na whai runga to te o mailo nei ka ngifore tu la fon. Whea ngai makai ngifo ku la fon. Whea ngai male. E kese de me whea ngai koe koe O le ala o level fefer mai. O le se me mo ka kia ia o le vai son ke ngai o le ku la fon ho lenga ko fa no mo swaf. Ma swing on fa vai. Ia le ko ke kilo i man ko ho ia. Kam kalanga la uli no fa e fero lo mai le au le me ako i ku la fon ngai. Ku la fon so ku la fon o le linka penga le o le mau kala fa. Ya, ale ko o la ko kalia ku la fon men fe ko o me o ma pasia. La ko kalia man. Ko ko men pasia el palme karwai. Fa o ku la fon. Ko sa ngira al balon fa o ku la fon. Ya ise ku langa fale pongo ye ku la fon. Ua halu kaimi, halu kupe, ile kam faia fai le mea, e kam fai me milo le mea sa. O kam fai fa mario la ko kanga kai fa. O ila wala kanga kai la ko ki fa vale ai. Ia le la kala ko fai ni. Pe un takro tal no, le si vai aso, le si tai. Le manga yo le mele ye. E kai mingi ka fa ma solo ai. Le wa makan ko fa sa o ma ya mingi. Boy. So slowly and surely. Le fa alia me ala ni tomu meni. E ko langa le yengi. Ne la upi o ku fo upi o sai. Ro ngala ka kala sai. Ola o sai pa mi. Ola o sai la ka. Me me la fa lo ngo ye. O ala la fo ma ka ka. Avel pas le fa sa o le ku la fo ngala fa o ngala ngo ko fa o ngala ngala fu. Ya ku ngela ku upi o sai. Ya mesmo pire na esa huile me la falo. O ma sangue o levo palming. Ma ele me escala, ele palmiela. O le la fo capinga. Né? Ale ma le la fo palmi. Ale pire ko la unha la koye. Ale mangi su la unha ya ma ka upe kala ngoela ko capinga ko ma yima la ko. O ina e la fionga ni fai pule fionga hilo. O ila o mana tua i foi kai minga kofi e foi ma tau e va ia le aonga le aonga sa wa aonga ia ia o me e to tele mato ia watua e loa inunga ia le si mato kapkengi nga wa ave e fa alo na te faia se upu i le aonga mfai aonga ia tua e loa inunga le mato kapkengi nga fa maila na launga fa aftai ia au mai to fa tuanga ia te au fa Italia lava uma pui tatu para fa fe mato Não vinha lá o mandato lá, o ia lava ia pui
Pami, pisi ako isi ka pekengi an mo fai mai. Ya wala vai e pupuia le ao. Yo, lana tara no fia mo tana no ata. Langa wale wana fatali ta mama tina matua ile mele tupu nei. Ele ngata la ya ti matua. Ya ele olas fam talanga langa tai au langa le nunga fam snonga ele la wale unga. Al mele na ile keisle ile talenga ya mulio ya por talenga fo ya seman. Ole la na matua ya nginga lunga le ea. Le sunga la vale ya laut. Ia mare di fasala fina le fakasa. La wana pi isi foi le fainga le show le wori ia. Ole ana wa fa vale le tunu. Ia wa vale to mare tunu. Ole ana wala tunai molio. O va vai tu le tunu. Ele vale le wori ia. Ole le la ut. Longo vinga. Por ka fa se. Ole makwa ka fa. Anga fa pe ele anga la ut. Ele fainga modia. E kau lo langa modia le wori ia ile kau fa se mar kau fa fefe. Kau fa fefe. Ya, na wai na lela lo te akama mo mafofa. O le to afia mai ma to mali mal fitalenga ya mo le o ya fa tai le tu. A wa kangi ai. O le na matata no mo jo. Ia bo ma fai pu le fasinga. Ar mo jo o mu la ko kofen ka krango am fa karofa ma ka fa. A fa e la uri mai. Le au ke va ia la uri. Ya o nga la no fa petrole. A wa nga la uri mai. O le i la uri. O ila e tau no ai ia le me le tusi mai ai fo ia le fionga ia tiu man matua mai fefetu o le autu o le tusi faita o le kalesia metisi ne yaso o le fa ma walunga e fa pongi sa ai le va ai le atua o le me fa tai ai o le me fa ka ia nga kile malanga mai molio Io e nga tele mo tato a me se auto na ma ka ko va ye ngi me ka fa se ngi me fa ina yo tasu ta o no vinga fa ko po kala me nga me ka lo ko ko i e skawi me le fa yo skalia ka va pe ko la nga ye ya le si me o le mo o le si va na ta wa fa ka ye lo kele o yo nga ki man mutua e se lo kele e le ye se ko la nga po le o ya Ang alaya ko lung kan ko wala ka ukala la me tonu man fa maun. Ka kai fo ma ia la fio angai. Ko pai male. Kai nga va idi male. Malanga ko kai lango le. Li fam singongo le fio nga ya kimat. Ma yo nga inga. Muli fa kai ai. Me se lava le tele tu malu fa wa le fa ye ngi ki malu meni. Ro no vinga. Wala mo ko afi fese o tatu tangata to tau tala i lunga le mesao. Me mun. O langa le la ye. Ai o ka ko ma fo foi por kalama ko ruanga. Wala levan ko mo rie ga. Levan ko mo rie. Ye la fa makalanga mala kala ko fa fese mo upu mala rosi ka kala ye. Nga ko kala foi. Ye ka ko. Ya. Ale sa oskoin. E mo le masan, ora mo kon malo. Fa nga la ko malo se fa ni me nga. La ki nga la ko. Ma nga ya le sia ki nga kele le kala le swalili. E kai le paka hole mtanya la lua Friendship Park le va yo sa mo saina le fa ngola la tonu saina e se matango fi. E va ngi le fi kai mo ko ola vole ofi. Mai ka miki ma kua yo ka fao mo fia. Ele que singa ngalo akele o le mo ko foi mai ele ta pipi. Mana ta tu tat. E fa ka ya ile lo fole tu mai a fole aki ngakele. Oi. El bela ka ngo ka fai fai ngai aki ngai. Ya me le ngal ko kilipingi o kilipingi. Ole mele na tu lenga o te muso te fasidi a papastu e pe mana ia lo fasidi tu le hero le fengo fi pi te fai mele na sa no fo ia laudi seu le mangu ka ngat ia pe fa pena o le no va ia tu o America wa launga mai ka maro fa mai ya e fa tai fo i le fionga ia tu de epa
i le tele o ngalvenga le lei, sa ne whaia i la to foi teimi ma le HRPP, ai wana tuna uni o Amerika. Pe wale maua le mele, wale maua le lafile ngoi mene, pao, wale maua le pao le sa bat. Pe la ai wana whautua whai nisi ai, o le hane mea e to te le acknowledge ngai a ngalvenga sa whai le tama, po le finale o le tama fo isa tu ma le foi ma te le tausanga. Le ala fitu a manino ai. Le fitu a wa foi ana le fai sa noanga na. Wale wa foi nga kuri mai si wa matolia nga kuri mai si skeke kuri mai e finga skeke fa mai. Fafo oi fafo. Wa nga vinga na ya o mena no wo foi. Awa ana le fai wa i ngone kuri leo leo ai kuri ka sa mo fafo. Ya pio le tulanga na ta te vai o fia tala noa ai on o ana fofonanga pe pelo ia na fai kwa over pe pelo mar kau fa maria mar kau fa se pa ta se mar po kalame na i forfolanga ia ya leana wa leva na i o ala fe fe do imboli o na fai forfolanga ia ti malu ia le te milava wa ele ta o mai la ngoa na ta mole moto sa mo vi inga le tua ia ta mole swafo ti mar matua ia o le saunoaga timana matua lau te tawhia kakala loa se ulaku ia o le ana sao a timana matua a kakala loa a ratu loa timana matua le ala mea o le latu e whalwhamasino ia timana matua e se la le lui mai o timalu a le wa latu timalu ai kulei mai langa whailau kusi kulei mai whailau kusi ia menga e loa mai e ingo mo le tangata a whaapea e lau tawa a whaapea taitaia ia whaapea le fina le voleanga le uru. Ya, nungo vinga lai lese case. Ai fa peo lai le uru. Lai le dei mafau fau. Ya, ai ono le vai. O lesi mea manua lo te i. O le wa mawale matos full fitu afe tolu se lau iwa suma lima ta la maru suma lua seni. Dare pule. Alo. Ya, lewa umana. Ai o leo wa. O leo wa o vai le utanu mai la imeli. Ia le tato sa tu o te whatsapp am talanga pe o iai. Ia. Muli a 12 te tele. La o fiona fascina mas foi no mal tato maftanga. Ma to sa mo vi inga. Ia le a hoi. Le tupe le wa tanu mai foi tupe le mai vai aso uma. Ia mai ata na mata le. Ona tato lulu ia le lava le o misi vai aso mal tupe la fo mai. Le ala wa tanu mai foi le si vai anga le i tonu rau. Ia le ala fa Fali siti foi tai ao mala foto ia te o tou. Faftai la. Muli at tele fa malu si mai au tai ela i vai anga le fa un mul. Ia le. Ia se tato maftanga le Christchurch. Ia. Ia no mala o malta mai tai so ngal mai tai te fono ia sina Britain. Ia fa mul o le so lua las falele sa nei. La to fono fa toe. E o ila to pepa e tu pe o maua fa ma popo. Ia ma se foi o lo fiele stala. Ia ele sfaile nei e nai Christchurch ai no mela la ia on fa so ta yani fa mol mole o le lato faila tusi ma le tupe o losa persao sama tai losa persao faleao losa persao o le lua tasi lima tasi va o lua tasi lima tasi va ia fa pele fionga le tamaitai a Unipuao matafeo. Ia, ole o lua, fa fitu tasi, fitu o tolu ono. O lua, fa fitu tasi, fitu o tolu ono. Ia ma le te fono le fionga ia, le sunga ia sina Britain. Ia, ole numera, ole o lua. Ono fa ono, o valu lima fa. O lua, ono fa ono, o valu lima fa. Ono melala na ila tau i tato maftanga i Christchurch. Mula mula se so taiane. E ai li whaia tau fontanga las faleile. E wha mapopo e tato pepa lulu. E whaftai tele lava fo i tato na. Ua watu fo i whaftai ali tato tamata i tai. Ia tau to uma. E tato maftanga ta i tasi. Ia. Ia tu sai al tau anga le mai. Mal tamu whainga tato lulu. Ia olo solo anga le lava me uma. Ma to loto tele a peuntal no atu toina. Ma to loto tele lava le alu le tato lulu me le ala le
le to lo ai tatou lulu ia malna foi fa manino le tai tai sa tatou mafutanga le sa hoile stofi a fai e manuia mentat le sa ta noina polisi a fiafi mai sili ai a fai e manu malol pe pa no melan fa tau Australia ia o le atongi ho tupe Australia isa kai da ia io kai da a malo ho pe pa tongi New Zealand e malo ho tupe New Zealand kai da ia pa tongi tupe New Zealand fa mautu mai tu sai o toto urulisiki urutusi ia mtulang mala mai le ang fa ma popom pa mautu mai vai anga ia so le forma inu o le o ta no ina ta tamta o pu mau fina ngalo au tasil komiti o le fiona le tai ma tai ia so san foi ate o to ia tam foi ngol ta to runa ia e me se foi o le pui ngol ta to oni siringi ia ta to runa tai a fa ta o tu pe Australia e manu malo pa ma via fa ta tu pe Australia ma ia te o to o ni se ka to ma tanga ina ia el watu fa tu pe Australia tai da ia a pena foi New Zealand ia tulanga na le o il ta to ruru ma fa lo lava tai lava tai lava le pule langa to te o isi ia ile te fa mai me ta ona me ia awal me ta to ta po ia le fa mo le su tai au ia le a challenge ta to fa mtalanga fa i pa ta no ole o ka vai aku a to le forma no o tele fa sala longa nei sa na le soi fu ana la auto sisi na Australia o ese le neo fai so yo se fa uma to sina mende ona na laua to enu o te do se mato pe pai na la to va muli nei o pepa lava e ana tanga te Samoa e fa tau atu nei tu pe Australia ia le lai a fa fonga mai tatou ia mai lele o fisino fuanga ia no le fa no toi ia le pa a va no mai la o tu so fa laki ia wa laki tu pe Australia vale la tu dove tu pe Australia pe mena silina fa taila pule fa taila to ia le ai o le fa manino atu pe hon sa no ta mata tai mama to committee pa wal me fa manien fa tau tu pe Australia ia na o tu pe New Zealand po fe la va na ia tu ia a fa momonga ia me foi mato nei ia o le fa pena fo man malo la man malo ko tu pe ia a la tu no la ver currency por tu pe len fa ta white ia tu langa na le la ia le si me mandua la ta te dunga le lulu e me pai na fa mato ne le moto sa mo vinga le tu lo fa ma wina la va ma la mai ai no mato tusi o tusi e va tu sa mo ia o le tu langa na ia o no to te nisi o moto sa mo vinga le tu ia wala fo me dato tusi e ja ona tana le ta fi mo fa tai te le lava ia o no mela mai o mana fa mau ia le fa sa la no mato no moto sa mo vinga le tu fo avisa mo me la le na ma fo na fa le wala le ta fi re se le ni ai se me e fa le tonu ia la te le la va te mi ia ale la va e mato se le ni finale ia ala pule e le moea e vaiaso o mana fai le tala to ina ma lo mato tua mai na tanga o se le no moto sa mo le moea vaiaso e alu ai po sa uma ia le foi wala tu de se leni ia mato va ale fa te tari ia mai do foi va muri ia ka kawanga la ko ile ia finale ia wala mai no wa o ke kaptengi va muri ia la o fatu e o le va alo ke adui mga biadus kalo ke ba ia e fa ni se o maftanga ni se maftanga ia kilani ia ma pe hola ngale o sina malosa mala to maftanga Christchurch ia pe hola maftanga na a trisman am la ulu mai la to ila loi e Melbourne o tele o ma tino leshi se ta maftanga pe o maftanga lo fa lo mai malanga mai o la to sui o so quality ma mai la to a to tusi ole ia ole tulanga faftaila ma na ia pe a moni se malanga mai tato fatase tato waso fa to hole la so con sala sulima ia pe forse singa ole se ina lo tato lulu la so sulfi ma nei a mole ia mole sila fie la o fianga hero o atata norte sar suina moto samo vi ingole tua le wa a pia we lava ia finale le fianga fole atata norte sa matata no fa fia ia tautona o ia na le la fai masu ia mato uma lava moto sa movi ingole tua e tu sa fo i mare tulanga
ia o lango matou i to tele lava matou o ko kele lava le au matua ia o le wa mono filfilia ia le sui le tatou pokalame ia le latu petesa i o e sosoani o e finale ia fai ma le ngata foi sele ia au nga foi ia e le o matua tele ia atatanu te sa te loa sa atu atatanu loa au le pule le lava o le ua manino le vaanga lea i le tatou sio le tatou pokalama i nei ia le fionga ia tatanoa maftai lau ia ia o peo vaanga na ofisili atu ai e tu sama tatou lulu wa na ofai atu ai nu le o te tau fia lava le saunoanga le pule le malanga i oi finale ia na atale le pule fe mai ia tolefua ia o te talitonu lava o le moto Samoa le la tongia uma lava ia mo meo prices ia o fia le whaftai lava a mawhai ana kava prices i se tupe watu le moto Samoa vinga le tua ia o malie fule loto tamama tina matua tu samato te le mo se maro ia o lato anganga ia maua se whaasidinga mai o New Zealand Queensland Melbourne ma Christchurch ia maua se na tupe mama awari le whamasnonga le amiotonu ia piu umatoita la anyway sofisili mo meia ia o le tūlanga na ai te loa wa lewa le po i Samoa la le pule le wa e whetalai o tai au le a tele i whamatalanga o te a fui la tele mea le a tupu tai au tatu whatatali mo le e sisi me te mana o te loa le mea e ia aftai to le foa lo kon fasina le wa i le vapefo i tau se luatu ia le tautua le tatou pokalama i le tatou vai whauwhai e misfoi to tele su tatou mautanga esi ai tau al meo ke leinga o fia ta man marol mau to vi o le umala to fa pe ia tu ia na ta ia na we make ia mai le mato plan ia wel tonka family so awa fo lena fai me se tasio tina moto Samoa vi inga le tu medica me tole fo a malola o pepa e vaku umama o ele kwaka eka ma le luas fuafe o te leto e latu Samoa au e malingi o lo mata lo lofa ya tu la epa o le faifu o tala toina a le aso no se ia o le ua fakakali o ke kakalo ia manguia pe pale me Alaska wa maukingoa la ia le nganga maudunga I sa no mai te lo e tole fo I le fa ali le fama onio o le o portusi le tus paia mo te hata to foina am ia to foina ata to vai el tomate cha le o fitu fu valu I tau sanga soifo so e ma wa elo ma lo sile ma wa el ma lo silo na mafo fauro na tino e no na nganga no fatu tua e ma wa e tu langa le I la wa ia tu le posile tu ma lo si termine lo lima tau sanga ta wa le sta la vane e o la savali o la sa no mai e amoro na lo si me faia o so o mai e uso al office ele fa pe marolu ia le ngata al office o me faia no tu malo le tu no on a live table misi ma wa ia melia se ole akili ele on ka como ia ma o file nguma ole e fai foka ko ole o fai na ko meanga e luas futoto sanga e matua ai le fiona te sili I le sunga te fono al fast alo ke fa no mo ni mawa matu senga o le a makan seku e fa ia te li do o kalangan ma ko senga ke le do fina na utili to ba ia mo utili ba ia lava ia ai do futoto sanga ala ke le ba yo ya hol kalanga skoin Roin, o ma ue a kunga molonga ma. A ue so onga la fo o pulanga molonga ma I makanga ma me fai wa ale a fai faleanga ma le malo. Lo ngira faleanga I longa ma. Mo ile le. Me la ngai ma fo fo ia. Ya me so mai fo le vanga I paki. Me manguia. Ngai fai fo fo. A ue na unga ule. Ia, ai ma wele penga. Wa ko fai ki inga ko fo mai upu ya ki. Almela le kalo e aho e un kupu kai au a fa ma ngia le ave sa mangia
e o ko e mo ma wa le wa e ke le fa le ko o ye pa fa le ke le fa ki mo le ma se anga tu la fon ya le ka fa no no ngi ye o tu la fon no e William ya ka ko ka se ye la so ta yao e la ufio fascina mas foi le to fine ai nu o so pa io ta to maftang ya tele foi fa mutaranga isi tal no atuai ya ai to ta sia media no mai to le o le na le fontanga la di uma le no fo inga le nei oto e li uma te mana tu wa le te mine tu la mai ai i le tu langa foi na le fainga le pai petesa ya le fainga le pai petesa le na sa no mai ai ya fina le ya o ia la sa e sunga le ala o tara ia tara na feito no fono ina fa pe tu le ia le fainga foi le pa ma tu na fa pena o te mana tu na se e mai do le na foi per te tu pe por fai tu se me lo sunga ia la au le wa ia fina le ya stoino tapunu o te mana tu na vale le tu no la o di ma fa mai le pare so le sa fa ya na umalola ia ana tu vele pela tu matete silivina le ta pa fina le fa mai lo le ya le mo mau ia tapunu ya tu lai malota punu I o te moni mau te sao ai le ni pepa o nana e te moni mau ya sao no mai dal pun telefo wa ele ke funya tala la no ye wala o le vanga ye parti na me moni ya le aki a mal parti mal ke le o mesai foi mai la to ya wala ko ngalo ke o le fa vai le ku le mai ia le ngo franco kongo pete se ku langa ma ka fi o langa o ia le fa le fa ke le fa fo official conference center o le media room container ke wa ia wa uma fa ka ngo fo o la le ko su nga ne ngo fo la ia o pusa ke wa o pusa isa container pusa isa ia o mea uma mo ko maka ngo fi yo ke mi ngel ki ngai le kan kula mai ngai ya pa nga foni pe on sa ngo pe kai wa nga me le ku fuma le fa mai le ka ko ngo fa ya ki le ba al mo pa ki ma ki al pa e me ka ngo le la wa ve ni ya ngo fa mo ku le ya mai pe antal no tu pe uma ya la fuma ya to wa le moi de e o ma su o ma kusi ma ko e a fio mai foi la foi wa fio mai ma ka ai ya mo le mawinga kulanga le ya ala la hoile a fa pe le ka ko court cases ya te sa ngor ko le kama ka ya pe o le ala le wa ka fa ka nsia ko i ka ko ma ka mo ko ke alo fa mai ka ko fa mi sino nga nei fa ni o ngale ka mo fi moi de ya le ko wa ba o ma o i so o mai mal mal kesi le o le tina ho le nga o fi mai ko fa mi sino ya so ko mai si la usa ngol ko in ele ku mama inga makule kulanga lo ingi ko ngol fo falai o nga o tele o me kulanga me maka nga me o aso kula fo ngwe kula mai ai ole ai ma ko kilo ele nga ale fa me nei fa motu ya ele se kulanga le eu ka ko nga ko manato mota ya mota tu kulanga fa ya Oi, au ngi ku faua mene, sa askoli sa le longa, au ngi ku faua. Mai le mfai. Ai ala nga mako mfai, au ngol ko wanga le mal tau so swani, mai mal tau tal tunu ingol tato mau. Tato mau le ni. Oi. Mele fa ftai ho yale so ya murio o mai ma tanga ai ma. Mon mawina. O sa ala si feeling of. Bo ine ya de le ya fa ftai tele lava te doa ya o te doa tu level po fa ftai tele lava moro te e mali ena ngai mana o lava ia moto sa mo vi ingole tu na tu ina fi fa non tu si fonga ya de fa ftai tele lava ya da ta po ya tu mo la so ta ya fa mami tele lava le tu la lava le unga mai ya de uma fa ya so le li pen fa mai ya tu le epa le uma ya so le li dale unga mai ya tato fia ya ia foi awala tato toe uia tu nanga o malava ia manuia lava
le laungo le unga le aso tai au, ia la matu wai marorota tu pokalame le aso tai au, ia la matu fatatali unga se saunuanga fo i le sunga te tai le aso tai au. Nei teimi e whai le o tole fo ma funga tau mole moto sa movi inga le tua mese te mai tai mota, whaftai tele lava molo teimi, whaftai fo i mole whamamanga o tātou rūru, ia alwa aso lea, ia lea whapenao na lato ni mato wa lele muli muli, ia so o loto no mali mato wa afi, wai tau ana i se wa afi, e se wa afi vina le lato e muli muli atu kama kuwai vina, au tae alwa aso ana, e ngata ni mato wa lele, ia a tonu wa o le lima ina o mato wa lele, lima wa lele na moto sa movi inga le tua, nanga le fen mainu ui, e le wa afi, o te le rapo a fea le wa afi, le rapo le wa afi na mali maku kua ka eka ala le pule. Ia tua tu nea manoa e te whato whama i e le paanga le moto sa movi inga le tua, e me se whitau a inga, e lau whiunga le hero. Ia ma lofa ftai to le foa, ma se foli tau salo le moto le whiunga i ngu, ai alpa ia o tātou maftanga i aso whaipea o tātou polkalama. Ia o tō pa ia mautou sā, mautou whainga. Ia moli e tuale anga whaftai, ia whamaro lot foi o no le, ese o tātou teimi, o teimi neo leo te asu lua i nei a tātou. Ai len whai lava o na, tō wal tātou maftanga ma tanu atu. Le tāu o te lea i mātou, mātou awa noa. Ia me se foi leo o le mātou amana ieina, ma le mātou whaftaia, o le tau anga le lei whaipea ma tau whamalo se au mai. O le mea mon. Ana le ai o tau. Ia tau tonu o te lea e whaivai ma whapena, whaivai atu ai. Waia, tasi e whaiat. Ai, ma tau te malolosi. A ua atili o na ma tau malolosi. Taira. Ia, ina o pea o na tau whamalo se au ma tau lango malosi mai. A wasa ili ngā lea me tonu. O le au tau tangai. Tātou wawa ai. Ia, a wala le tua mea u. Moi. Ai, tātou tālusia le aso atai au, ia malwhai unga. Ia amto e tele hole tātou kamtalanga e manu e tele nei vai aso. Pena whaiva mon tiute, i whaiva matiutu kia ngai ai o tō na e tō whanau ia onga. Na masu hoi lau tāpua i nei tō matou. Matua tausi ma lau matua, ia. A pena o nei le anga leo le tua, tātou vai nei vai aso ia lava singa. Ia e manu e tele pō whaftai, ia soifuia. Soifuia. Wa sfulu male iwa minute ua te ai nei lei tu lai iwa i sini Australia taitono o se po umi fo i nei po ia ai lea whaina ia o me siri lava tātou ewa i lunga o le tātou wa fiafi mo li whaftai tele whiunga le hero ia ono o tātou maftanga toi tasi al tātou kōl ia toi o tātou talafou mai Samoa a o le i tātou wo se pese ia o le ua o mantua ina le whaasalaunga lea si o uso mo latou uma lava o e fai malanga i Samoa ia a fai e mamao i tuale mea i te afio ai ia a e fia maua se fale lata mai taulanga ia o loo a manoa ia le fale e tolu po tumoe e tumu i mea fale uma fa mea fale uma ia i le ea malulu e tu i le taulanga i tonga fofua o tua tonu lava o le falesa ale o le kafiro, ale lotu katoliko, i muri vai, tua tonu lava inga, ia mokako ia mamau kua, whare lo le taulanga, ia mea ngai ka o konga fufua, ia lea la ia le whale lea, tolu po tumoe, ea malulu, ia iai uma ona mea whale, ia e pule ai lava o ia, e maua i se tautau ngofie, feso o tai mai ia, ioi, feso o tai mai ia au i le numera, so tai mai ai nuu i le numera le o fata siono, lima whaafitu, o ta silima, ia mo nisi whamatalanga stele, pe a whaiolo o tau sue se maota e te whaamautu ai i Samoa, whai fo o taunga tātele fo ia tātou whale totongi, so tai mai ia NU e te maua fo i se tau whaamama avenga, tolu po tumoe, ia mona i ainga fo i e to tele, tolu po tumoe, ai tu tonu lava i tu ole, a kafiro ia po le falsa ia katoliko i Murivai ia o le whaasilsilanga na i le ama ma le whaanoalo ia ai mai ka mai stato vi inga o le atua tato woloi tato talafou ia ma tato malolo ai fo i mo nei po
Loas funu mane 5 minute. Ua te ai nei le itu la iwa I sini au se talia. Tonu fo ia ua o fo tai me moe e tamatia onga. Ai. Wai vai atu de. Keni pese mai A Ross. Ross tui le tufunga. Yo le anga dia ngo bea tele. Io e vi inga le atua. Ke mi le fa pe do ngao. Le pe le e alfa pe. Inga le atua na saunia le kalesia e fakasa mai fia fior. I lalo le taita inga ale sunga i fa fia ngainga ya Reverend. To ese. So I loa pe ono to ima fetua ia centenario. Ia a tadwai le ua mafuta. Ia a taimi pese ai la Ross. Yo e taimi fa pe. Yo e la kikilo e ngoka. Vai mena le pao na titi le ia Ross no tama. Ele pe le skoinga kan pese foi nga le halu fatolo akoa. Ele ka le skoinga wa o pese o mara le ngofo nga makasa mai sa mo New Zealand. Nga o ma ke fa me ka koinga. Ya maro mangi pese to le fo. Whaonga mai ngai temi se mi koe whangai ai. Ia lalo waru koe inga whamai mara whai pese. Oa ea temi o whaku. Se ringi temi kona koe. E ringi koe whamani temi kongor kako. Inga wa pāwhare pomor koe inga. A Rosla, anga lai temi pāo. E whatalo whatuia le atatano te sā anu. Ea, talwai le o mafuta mai le atatano te sā Crichton. Mai le pea. Ia mai le pea. Ia whianga te sā. A fiu anga te sā. Ia malo lava le soifua manuia. Ata noa. Malo fo ele ona sāi. Malo le tautu atu nua. Tu neva le po. Lea le aso fo sa moa. Ia ana lava e te tautua mai ata noa. Ia o te fifiro fo i o te whatalo whātu i nei vaenga o te siafi. Ai no u malo le soifua ma le langi mama. Whatalo whātu fo I lau. A fionga tole a foa, ia mo le tātou polkalame foi, ma le so te inga nefia fia, ma le sunga ia mai le tātou inginia. Whamalo atu lava le ngā luai, wo mai foi, nei vaenga tu ngā o le pō. Ia ai o lo o tau mawhai pēr, ia le tātou so te inga, ia wā foi, ia le longo pui le ina lava o le tātou atu no. Ia inai mea foi o lo tutuku atu, ia mai Samoa nei. Ia ai o le whawhitaina I le atua I o tātou o ia mai le nei vaenga o le fiafi ia mo whatalo whatua I lo foi nai mātua ma sa māmati nā mātua o le tātou o tunu I so se stafo le nei lalolangi ia ai mei se foi le loa le whaonga Samoa ia ai mei se foi le tātou au tustusi longo penga tawhailangi ia o le YouTube ia ma le apio folinga ia le lofa o le tua ia o fai ina foi ia le nei foi le aso ananafi le aso sapati le aso ananafi o matou le ulusu fami te o te iso fululu o lona wina le o matou o mai le samapua ia e vafitei lava ia mo le tātou solta inga le nei tula o le fiafi le o fionga to le foa Malo vafitei lava Toa mana whaila o tala ia e nuu, e te le isau lunga a tatanua, o vai atua tea le, o tea te milo tua so fō, o whai atu le hei nuu, le mea le le ia tanua, nango le aro te sa, po le aro, po le aro lava le toa inga teimi, e tu lai mai lava ia fō el sabili, e tu sa fō i tau tua ina o si o tātua tunu, ia, o whi ei le, se me te sau no ai, e manatu ale mauta sa movi inga le tua. Ia e manatu foi, ia o te awa foi, na whamai mea ainu ia te atole fua. Wa ave o mai atanoa malang ko inga le keipi. O whea tuli o whape nā lava, ia pawan me iai, ia o whea iai le whaututanga, e mese le tō whamau, ma tō whamanino lo whionga le atatano te sa, ia umo mea tātou telefon, in tātou whamawhaile langa wa lewa po I Samoa, e whatonu pēra ngā tele lava o nai mātua. I le tui fia whalongo lava sisi tu stala. Ia pēr tu langa nā, e te musu e skip tātou news. Ia umalo lea, ia nā tu whilewa noa te whātou whamena malu le tunu, ma wha umatula in uru tātou pokalame me whau lava. Ia, o le lei a tole foa, ia whateitele a mo le awa noa, ke loa kātou ana I loa I le vaenga le nai tātou telefou
langolangoina ia le tātou telefou le rifo I tūlao le fiafi ia I whaarolonga le company le Native Events and Heritage ma le Town Area Services I Vaitele Masalufi I le sana le complex o le numero le telefonia lua wha valu fitu lua valu fitu wha o le fitu ono valu o valu wha o le emaili hjfaolotoi@gmail.com o le company le Native Events and Harris o le Town Area Services ia o se company ia ale sunga fo ia tuile epa ia malfaltua ia Catherine faolotoi ia le emaili na o hjfaolotoi@gmail.com ia ai manatua o paise whaalavelave o lo te waina I sa monei ia mawhai lava ona whaasota I mai tui le epa ma Catherine ia I numero le telefonia pe o na unatu ia na tautala no ai le le whaatinonga ia lo tau wha moe sa monei o whatalo whaatai e tufo ia Missy Edwards ma lau langolango umalawa le Blue Hearts I merepone au se tālia I le tātou por kalamil nei o le mao tau vi inga ia e ole tātou telefone nei mole nei fiafi o te ena le whamisinonga maolunga le tāo sanga le loia ti wala matua fitu o se tangata whaasala lau Samoa I whaasala launga I penga tawhailangi ai alala I au se tālia sa mai le loia ti malu sa vaenga le tūla fono I Samoa e leo mawhai ai o na whaangaina lea vaenga e whaasalai se tangata ai o lea soni ngā tūla fono na whaia ia tunu I whafo. O tiumana matua na malanga mai le whontanga wha le tausanga a le kale si metotisi ai whaulu ai loa e le whailau tusi o le vanga whai e le whatuatua I le atua Samoa tasi wā o le tangi whaasanga I a tiumalu whai mai o se polkalame a tiumalu na whai e au se tālia I le asolua wha o se te marua whelua tasi na wha le ngai nai le pāle mia ma swimming star a le whai ngā malo le fast ma tā o fia I loa tiumalu e le mawhai o na toi fo iatu I au se tālia se ia mahe a ona ilo ia le mata upu na tatau na toi vala wina le mata upu peta I o moli mau leo la uli ma vao sa malanga e se malanga e whaipule a le vanga whai le fast I Amerika ma New Zealand o le vai aso nei I le aso atao o le awha mai ai moli mau ia le vanga whai le fast ina mafu ai mo yanga fasanga ya mo atu tuman matua na ave foi se fase ale a fionga ile farmacino ya Leota Raymond Schuster e le tu leo ya ile ngata ile le foi lo tusi le fast ya ono le mo wa yo temi e ta watu e ava no atu ai ya ile fai on fatino ina o whātoruina nei le whaamsinonga maulunga se ungari I whai pisinisi mai Amerika Samoa ma puja Myers ma iringa noa so ialo e o se loa ma le whale o lo whai ai le la pisinisi o le maliu mai bar and restaurant I funga lei ma tala uma ese le whale ma o ma ale o Myers ma iringa noa o tusa o lua se fu tausanga o whai ai le la pisinisi e te tongi le la lisi I tangata e ona ina lea whanua o le ainga o le au frost na tūlai mai se whaale tonu I le tongina o le lisi na tūlai mai e lea o se vese se inga na avele mata opu I le whaamasinonga I le aso luas fulu union wa whelua se fulu ma au mai ai le whai unga e o se loa Jeremias ma iringa noa mai le whanua pitai e o mai lava I le aso e le I o se lava ona o lea ua whina o mai le ulunga li le nei mai Amerika Samoa e te tau ona te tongi mai le ainga o le au frost te se leni e la talata I le miliona tala mo le tanwina o le whanua ma le fale sa whai ai ina ua o mai le whai unga le fionga le whamasino te whao I malo tuala Warren na ia tā wai e li lifa sana whai unga I le tūlanga ua utau sa ngā o whao ngā le whale ma le tanwina o le whanua a le itu ina lava
le i te tonu o le lisi ma le isi o lea sa whaia foi se a vi senga po se whapauina o le tau o le lisi i le lua awhita la ma sa whapea sa te tau ai i nā o na tu roa la ngā luenga na whaale leia o le whanua i te tonu o le lisi ma o mai ai loa le whai unga le whamasinonga e tā pena e se loa ma le whale o lo o lātou whao ngā ina. O whaatonu ina nei le ofisa le pule whaatonu o so te inga le matua Gisa Bersao le company televise o le Samoa Digital TV ina ia toe whaola le ala ata o le televise le malo lea o lo mawhai ai o na mai moina e Samoa le ala ata lea e whaasala lau ai tau ulumanga o le whono awa o le parlemene o lea awonanga na tapeina le company o le Samoa Digital Television i se manatu e iei lava i lea company lea ia e whaamuta i lea awonanga ma whaamuta i loa i lea solua tolu o le masino nei. Peita i se tusi mai le pule whaatonu le sasunga ia le matua Gisa Bersao i le pule o le Samoa Digital TV tu ia opo Andrew Aliki na watuai i le aviai e tue whaola le awonanga o le tau fiai o le awonanga o le mawhai ai e tangata lautele o le atunu o na mai mo i taulumanga o le whono na wha matau ina i foi e le pule whaatonu le company whai ai di usita ia le aviai o le atanga i loa e ave loa i le tula whono o le manatu o lo iai le ai o le whaamatu ina atu o le sene o le ungeina e le Samoa Digital Television o le sene na matia i te whengaina na whaia e le sa ua mua ma le pule whaatonu o le ofisa unu toa fonati se whengaina e whaaruai se tupu tele lava atu yang opo Andrew Aliki na te whaatau ina mai ei masini umalawa e whaanga o iai i a le digital TV platform Samoa o na ua whaamei atu whaasalunga TV a le larulangi i le digital mai le analog lea sa wai i tausanga i tele. Tala whaaiu o le whaaiunga o le vai aso lea na te atu nei le asfoleiri na whilo i le sosa ieti e lo i Samoa mo le rātou whonatanga whaale tūsanga o lea whonatanga na wha tala noa i nai loa le sui ngā tofi o le whaala potatonga e pe o na masa niai o le peresene fōu tu lai mai nei o le sunga ia Alex Sua lea sa tau reina mai le tofinga o le peresene ina ufilfidia le sunga ia Sua Helen Lamb Warwood e avea mano i sili o le fionga le free peresene o le fionga ia fai malo matu mua Matthew le Mesio o violina ale nua o le whailo tusi o le teutupe o Tanya langa ia o sui o le community o Anne Matalasi, Precious Chang, Magillian Malielingoi. O whai malo tonu mua, tu mua, ele i lewa o na toe teri watu i society aloia, ina o toe ngā i ese mai le ofisa o le pamisinonga o whanua masuafa Samoa, ma le komisina o whai ngā pālota ale tātou o tunu o nai talana mo le nei vaenga o le fiafi manuia le whafonga anga Samoa ma whainga malolonga o le nei po ia ma le vai aso o lo o mua ia ai whaso i sfoia i le nei kemi. Malo, whaftai tele lau fionga le ata noa te sa ia mo tātou talafou le nei po whamanuia tele le atua i lau fionga maua lo soifua malolo ina ia wale tautua ino le mamalo le atunu i Samoa ai mai se o whaafonga tāpua ai mamao atu i atunu e mamao. Manuia fo i whainga malolonga nei po, tātou whiroa i fo i tātou pokalame le asolua, pe apure alofa le atu e momoli atu i ailo soifua ma so mātou wola, ia ai whaasoifua mai le malo le atunu tātou whātou whai atatanoa. Ia. Whaaftai lewa ai nuu le nei fwoi vaenga o le po, ia whaaftai tele fwoi mole tātou whisota inga, ia i le nei fwoi tūla o le fiafi pea na watu se whaamtalanga,
ia lo fo tu fa lo na au lo fa Tai. ia I lunga o le tātou o tunu ia o fa fonga mai le nei teimi o le po ia fa pena foi I lau sunga anu lau fionga telefona le sunga ia mai ia manuia lava foi ia tulanga o tutoe o le nei tula o le po ia na fa pena na mau o le tātou a noa ia I le tae au foi o le asolua o le vai aso nei mo le fa o wina pe o le tātou por kalame ia mo le nei temi ia fa tai lava mo le nei vaenga o le fiafi ma le tātou matanga a enu ma telefona fa soifuia Soifuia. Ia le malo le atunu o talton foi tato pokalame na mo le yaso mo le whaaftaitele I le tustusi mai lungo apio folinga ia me se foi lungo le tato YouTube whaaftai le whaasua whaaloalo ni foi yaso ia e foi se whamataranga o se ona lalafo I lungo le tato a penga te whailangi ia malu ava I whale fo I le whaafonga mai le mamaro le atunu te umanu matua ia tapua ia tu fo I le aso atai au manuia whaiva matiuti o le aso atai au fo I le fionga tai sili ma le fionga le whaipule ia le ala ia manuia tele I le whaamoemoe mo le aso atai au taroia ia ton manu ia wa fo I le whaawawina o ngā luenga I tautua le maro le atunu ia manuia whai ngā malolonga ni nei po ne maro le atunu maua se moe file mu whaini miti malie ia tātou toi wheilua I fo I le tātou pokalame le asolua ia ai whaasoifua ia Samoa lo watunu pele mai le maot Samoa vi ingo le atua I sini au Setalia.